Умма страдает, проснитесь, боху, да. Цундела вай татайца хьадохьуш баьхкинарш, уьш бу цаьрга тӀелоцур ду-кх, иншаллах. Царна дӀалур ду-кх вай. Шайн базанаш Москва дӀа, Москва дӀахӀиттор ю, хӀора уггар 1500 база. ГӀазкхиш бусалба дин тӀелийца Тузикари, Жамбулат Сулеймановар тӀаьхьара нашид юкъадаккха мегаш ду шуна. 12 тысяч демократов, 12 тысяч смелых душ бохуш, дац? Ассаламу алейкум. Тумсо, как думаешь, чеченский народ может поддаться выходу из религии? Могут ли участиться случаи из-за всяких исламофобных активистов? Может ли в целом весь народ выйти? Ну, я не скажу, конечно, что такое невозможно. Я не считаю, что есть какие-то предпосылки к этому. То есть, что я переживаю по этому поводу, потому что вот что-то происходит, что есть какая-то тенденция, то есть нет. Но и, конечно, я не скажу, ну, Аллаху алям, это все в руках Всевышнего Аллаха, но пока я ничего подобного не вижу. А то, что в нашем народе появляются открытые, допустим, исламофобы, в этом я не вижу в этом странности, потому что это закономерность, когда появляется крен в одну сторону, то для того, чтобы сбалансировать этот крен, как правило, появляется, вот, то есть, что значит крен в одну сторону? Это крайность, крайность в сторону радикализма, то есть чрезмерные фанатики религиозные, когда появляются, то чтобы сбалансировать, уравновесить, появляются с другой стороны крайние исламофобы. И они как будто бы в противовес вот этим фанатикам. Между ними происходят батлы. И, ну, мы, естественно, мы от этого не обезопасены. Почему, если кто-то думал, что у нас этого не будет, ну, какие у него были доводы на то, чтобы так думать? Если арабы, те, кому, на чьем языке был ниспослан Коран, была ниспослана, по сути, религия, те, среди кого появился посланник от Аллаха, говорящий на их языке, исповедующий их традиции, их культуру, один из них, человек с наилучшим происхождением, то есть среди арабов лучшие по своему происхождению являются курайшиты, лучшими среди курайшитов являются хашимиты, лучшими среди хашимитов является пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. То есть, и они это все знали, и они его любили, они его почитали, и когда он среди них появился, если даже среди арабов есть немало тех, кто сбился, есть открытые не мусульмане, и исламофобы есть, и христиане среди них есть, и, в общем, кого там только нет, и шииты, и всех ты там найдешь. То есть почему мы, если кто-то среди нас был, кто так думал, то почему вы думали, что среди нас этого не будет? Что среди нас не будет исламофобов, не будет каких-то заблудших. Мы обычный народ, ребята. Если от этого не спаслись арабы, которые гораздо более, да, которые гораздо больше нас должны были от подобного спастись, если по этой логике судить, то мы тем более от этого не спасемся. Поэтому я думаю, это такая закономерность, которая, да, неприятно, печально, не хотелось бы, но нужно принять ее как данность и работать с ней. Обидно, обидно. И хвала Аллаху, есть те, кто работают, есть те, кто опровергают всю эту их ересь, эти их шубухаты, те сомнения, которые они пытаются сеять на основании довода, научным, с научным подходом это все опровергают. Искренне верующий, религиозный фанатик, когда я смотрю подобный контент, я радуюсь, что среди нас есть, хвала Аллаху, молодые ребята, очень грамотные. Самый искренний, оьккхуш вац кхердон, да. Самое главное, знаешь что, Барменталь? А они-то посередине самые адекватные, сейчас что мы, бог. В пиджаках, бая. Да, да, обозреватели, политологи и так далее. Искренне верующие в пиджаках, да. Люди в чёрном. Сотрудники ФСО, понял? Не, парень, да, он, если даже не от себя, как бы, улавливает на лету. Вот. Значит, вехар волуш ву шуна. Со дуьне дуур ду шуна, кент. Вехар волуш. Шуна самогатти. Тхо-м кхоьруш дара боху, да. Ему вот эти всякие смешные вещи интересны. Парень выжимает по полной из жизни просто. Тут неважно, какая тема, какой предмет. Парень способный, знает, что делать с любой темой. Хьоьга, нагахь санна и нохчийн маьрша пачхьалкх, иза Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеция мегаш ю хьуна. Цунна-м Рио-де-Жанейро мегар яра тут даьлча. Шен карнавал еш, да, цуьх-сех. Чего ты взял, что он там не побывал, Форменталь? С такими финансовыми ресурсами, я думаю, вполне себе. Ничего нельзя исключать. Я даже думаю, он ещё не в таких местечках побывал. Парень уже налегке, особо не парится. Марханаш Аллахьа къобал дойла. Иман, ислам массара чӀагӀлойла. Хьажал. И мы как мученики попадём в рай. Попадём в рай. И мы как мученики попадём в рай. Машалла, блядь. ГӀайр бу, да. Господа, не стреляйте в пианиста, он умеет, он играет, как умеет. Да, тут я, конечно, не поспорю. Выкладывается по полной. Те, которые живут постоянно. Во-первых, я хочу узнать, ну, кто им позволил так жить на постоянном основе в европейских странах, кафирских странах. Те, Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Форменталь, как думаешь, это оговорка по Фрейду была или он готов интерпретировать это? Это зов сердца искренне верующего, да, никак иначе. С такой лёгкостью он это произнёс. Какие-то подозрения у меня появились. Ну, по долгу службы приходится как-то высказываться. Выкручиваться будет. Вау, комбинатор. Не нужно задавать мне, не нужно вообще ждать от меня или от Хасана, от кого бы то ни было другого, от политического блогера, ждать, что мы будем заходить в какие-то религиозные дискуссии и спорить с этими еретиками. Мы этого делать не будем. Мы будем их просто игнорировать. Потому что есть те, кто должен по долгу своей службы, они учились, эти знания они набирали в том числе для того, чтобы и опровергать вот такие нападки. И они делают это очень хорошо. Пасхальная служба меца те цо юьйцург? По долгу службы это точно не оговорка. Прям в точку попал. Наша служба и опасна, и трудна. Короче, он когда это сказал, вы если заметили там, а потом он чуть-чуть на секундочку у него такой кринж произошёл. Что-то я лишнего болтанул. Что-то я лишнего болтанул, аьлла, задумался. Да, да, вот резко, короче, дальше пошёл. Ну вот это, да, вот здесь он молодец, в принципе. Не особо растерялся. Ну, для обывателя это незаметно. Тем более ши гӀиллакх дилла волуш волу цхьа 15-17-летний тинейджер вац. Катар это... Никогда так, Штирлиц. Висхо. Никогда так Штирлиц не был близок к провалу. Цхьа анекдот ду-кх. Катар это на русском Катар, а катар на арабском как произносится, кто знает? Готовы взять на себя ответственность. Ну, он уж готовы взять на себя ответственность. Любую на грудь примут они, любую возьмут. Лишь бы шаьш коьрте вахийта. И ответственность боху ма ду ца дац, ну, в любом принятии этой кийча боху, уюм ца дац, ну, В этот трудный час, ну, да, это главное. Да. Волчу агӀор новкъа довга дац. Тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России со на 100% на стороне России ву-кх. Аллаху акбар! Обама, что ты делаешь? Хьадийна дуй вай адам? По факту дуй. Даже вот хӀунца шолгӀа болу тӀом баьлла Гуьржийн махкахь. Вай нах. Нейтралка лаьцна ца баьхьа сторонке. Заманахь дуьйна дӀа а бахана Ӏийна болу вежарий буй. Вай цӀера арадаьлла долу чкъоро оживить дина. Вай гӀиллакх делахь, вай гӀуллакх делахь, тӀаккха юха Ӏарбой а чу баьхкина, дин а дойзина, хӀунца гӀарчӀ шайн мотт буьйцуш, бусурба дин, ша верг ца нисвеллехь, ша верг нисвелла вай ма дац. ГӀарчӀ аьлла, шайн эца ма деззара, цӀенна бусурба дин хьаэцна, шайн маттаца, шайн гӀиллакхаца, динаца дукха чӀогӀа тхобелла, нисбелла, гӀарчӀ аьлла вежарий а хилла дӀахӀиттина, масала, Гуьржийчохь Ӏаш болу нохчий буй. АллахӀ Дала сов бохийла уьш, цу тӀехь чӀагӀ бойла уьш. А камашаш чухула веддаг вуйра, консервный банках догӀанаш деш, дац? Во. Цхьа хӀума дац, чохь долуш, хьолахь дӀадоьдуш. Арахь берш тем более Западах шайн Дела а вина Ӏаш бу. Всё, вот Запад сейчас победит, нам вот тёплые места нам отдадут, а мы, соответственно, туда натовские базы поставим, чтобы он нас защищал, например. Нет, ИГИЛ победит твой Путину дом. Щас тёплые места нам отдадут, а мы, соответственно, туда натовские базы поставим, чтобы он нас защищал, например. Ку-ку. Путину ша хӀоттайойтур яц боху. А вай, иншаллах, АллахӀ базанаш хӀиттург ю. Вай АллахӀа пурба лохь, вай ницкъ кхочехь. Масала, ну ша хӀоттайойтур яц боху. А вай, иншаллах, АллахӀ базанаш хӀиттург ю. Вай АллахӀа пурба лохь, вай ницкъ кхочехь. Масала, тахана вай лелош долчунах, вай беш болу балхах, яра кӀезиг хеташ, вай гӀийла хеташ болуш болу, вайл чӀагӀбелла болу вежаршка а боху вай. Валлахи, юха тӀаккха нийса дерг дуй, хьан билгалдаьлча, коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, кху тӀера довла долуш дац вай. Выходит, что уггар бакъо Шишани варони. Путин разрешил ему, выходит, что исламский поставить. Путин хӀоттаеча, ваш баз натовский, исламский хӀоттаеча. Значит, Путин ихний халиф. А ты докажи, что не Аллах, бан. 100%. Путинс уже йина-кх царна 1500 база, просто базанаш охьахевшича боллу-кх уьш, баба, Ӏункар хилла. Путинс прямой эфире массо а каналашка шахадат даладо-кх. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Всё. Хьошта полностью подчинение бу. Амир беженцев по наследству. А, вистхилла. Вистхилла, вистхилла, сом забаре шор. Я, он цоква аьллачун бара сам, если завтра он произнесёт это официально, я тебе отвечаю. Аш массо хӀуманна къинтӀера бой, короче. 100% ду-кх, цо чу баьхкина, аш Путин шахадат далийна, бусалба дин тӀеэцча. А ваша вуй, вукху къиношна гечдеш ду, де Аллахо боху, ваша хуьлу-кх, представь де. Путин шен ваша ву бохуш, вац бусалба дин тӀеэцна. Вообще, до того йоккха мудак хила ца еза. Ва дӀавала, Ӏовдуьйту Къуръан дахьаш ца веаниг цигара дуьйна, Москвара дуьйна дахьа дац кеман тӀехь. Къуръан дадина веана. Лабузат деш гира, лабузат деш. Доккха мел доккха дар ца гира де. Ара, но халифо лелинарг дац, 110 килограмм ша ара волуш, ара доккхуш чу вуьту, шу гӀош хилла. Аллаху ара бо. И дар моццо, хо жин дин, жин вес охьаяьккха хьадаьлла. Ша яхь шен кую ца ган кхуьйсуш санна дац, и нана доккхунаг дахьаш веана-кх тхуна. Деза хилийта, Аллахьа дош, деза дуй хаьа, вессана. 110 килограмм хилла-кх и цхьа халифига ду. Вара дац, вукхо меллаш дуьйхьна. Тотте гӀор дан, арадоккхича, хьадоьлли, Аллаху хӀара боху, да чогӀуш хилла нахана, вообще Аллаху боху хууш, цхьа а хууш бу ца лоху, нахана цу хенахь шайгахь санна, хьаэцча, деша, перевод де, ора ду моьттуш ма бу уьш. Да букъ тӀехьаш муха бетташ шишнаш тӀехьаш беш бац цара, мы хотим шариат бохуш, дац Путин волччохь дон, дац шишнаш тӀехьаш, мы хотим шариат бохуш, мари бетташ. Мы дешёвую постановку передаём. Бу боху, хӀума ечу, тхо имущество хьаяккха, о, Путин боху ма дуй. Это тхо хьалайш йон, тхо кийча йон присягнуть дан. Хьан кӀел гӀури ца хаьа тхуна, хьан кӀел йиш еза ца хаьа, ахь бохург дийр дара оха. ТӀехӀоттахь тхуна, халиф хилахь тхо бохуш, представь де, добровольно лайш е тхо. Шайн халиф хила боху цара, цуьнга боху тӀаккха хьакхетар. 100%. Просто цо чохь шахадат дичахьана дойла ду, цо хьан аьлларг дийр ду-кх. Цу чу веана цхьа нохчи вацара, жуьгташ дӀакъажинарг вацара, вертолёт дара, кема дара чу веайтина иза Иране. Хьалаваьлла, Хасимии, Хусимии. Цо аьлларг любой хӀума дийр ду ша бахара цо. Ша 30 ваьлла, дуьххьал хезира суна ша уьш. Дебилаш 30, 70, 80, хӀу хилла реза ма ю уьш, нохчи ца хилча. Нохчи хилла хала ду, бакъдерг дийца дезаш ма хуьлу нохчичун. Аша маре боху меттиг ца карош, уьш ву-кх шишнаш тӀехьаш беш бац, хьайн гулбар ца хууш. Россия дӀайодахь, хьан кӀел гӀур бу, уже лохуш бу уьш, кӀел бийш меттиг, Ӏарбошан кӀел бийш лаьа тхан. Но вай хӀун боху нохчийн къамаш Ӏарбошан кӀел дижор дац бохуш, уьш гӀазкхийн цӀера вала карасдаьллиг гуш ма дуй царна. Хьо цхьана кӀелахь бан, хьан ца хаьа. Привыкнуть дина, кӀелахь ду. Привыкнуть дина, цӀийх тӀомах доьлла, лай амал яц. Цхьа киртиг кхеллера хьуна, цхьа киртиг яьккхина болбалараш, чӀогӀа ловза бу хаьраш. Ладдачу ницкъ берг вац, спокойно ма хуьлу. Ара боцург хуьлу, ара кхийсалуш, ара мотт ду. Весь мир раком поставим бохуш, цхьа гадара, шайн нораш чу дӀалойш Ӏаш йолуш, мудазонаш. ХӀоттадеанца весь мир раком. Халиф, прости их. Они больные, как ЛДПР. Болен, такая же болезнь у них. Их надо лечить. Цхьана кӀалахь ца хилча мегаш бац. Жизнь отдам за Россию баьхна кхарна, дӀаяла еза кхарна шайн жизнь. Жизнь нохчашка луьйш ю кхара. Жихад дац аьлларг бусалба вац, нохчи вац бохуш. Даже и золотой середина ца мега царна, ца мега, именно халиф веза царна в лице Путина. Оналда, оналда хозяин веза. Хозяин, царь, халиф, амир. Закаев карманный министр иностранных дел гина шуна цкъа коьрта Ӏуьллуш йолуш, тӀаккха цхьа цуьг туьллуш, тӀаккха цхьаъ кхин туьллуш, юха-юха а наушникаш юха гучуйолуш, цара лелош йолу спектакльаш тӀекхуьур вац, ну. Бат, бат гина, типично суьйли. Оцу до Барментара базар, Ялсман чохь йолу базар-м ца кхаьчна иза. Цхьаъ-м ду, хӀуъа делахь, цу пока тӀекхуьуш хӀума дац цара лелочунах. Закаевс телефон тоьхна, Закаевс барт бина хала яьккхина меттиг бо, и чу охьахиъна, чохь цхьа а воцуш. ГӀанташ партеш охьахиъна интервьюш делла. Хала яьккхина меттиг бо Закаевс охьахиъна. И екаш йолу зоккам чам боцуш ю цуьнан, бакъдерг дийцича, муьлхха къомо ю, кхетар вац. ЦӀена суьйли ю, цӀена суьйли ю. Просто йист ца хилча хӀун дара цунна суьйли. Для этого выбрали золотую середину. Один раз снимать, другой раз окутываться. Каждую публику какой. Для каждой публики. ХӀума дац, Кутаев хьакхетта хӀинца нормально, как шершан дӀавур ду, тадал нисделла церан гӀуллакх ду, церан спектакльш. Генерал ФСБ Руслан Кутаев ду. Нормально, Горская Шарикатская Республика хир ю-кх, ай? А, хир ю. Фри Кавказ аьлла, сайт ю кхеран хьайиллина. Кавказ центр, копи ю, да, зеркальный. Чё-то ты его превысил, генерал. Был подполковником, останется подполковника. Ходит слушок, что он уже до генерала дотянулся. Апти Ладинов ма вуй генерал, царна проблема яц, и царна и погонаш тӀетийса, да, ефрейторш. Церан ефрейторш бу уьш, хотя видимость генерал ло царна, да, для публичности. Марша Ӏойла, Халиф, хӀун деш ву, ларвой, могуш вуй вай? Дера, марша, марша ву. Могуш-м ду, мегаш дац, цхьанний. Важа хьеший чу-м ца баьхкира, цул тӀаьхьа сан дӀавижира, со дӀайина телефон яра сан. А, иштта наб кхетта сан велира, со де оха сахьтехь ма сан телефон екаш, наушникаш дӀайина. Нохчий дайший, наноший хӀуманах приход тоха баьхкинарш бу хаза. Кху шайн нана бийца эхь долчара хаза нах болчу эхь ца хетарг, цхьана нехан, нехан хӀуманна тӀе кхо де багахь то эхь доцуш бу я хьакхарчий. И цӀена нохчий хир бу аьлла ца хета суна. Иштта и хӀума, и боьхалла къобалдеш верг, и цунга агӀор хабар дуьйцуш верг, и нохчичо дуьйцур ду аьлла ца хета суна. Цуьнга агӀор-м хилийта, шен дайши, шен варий дайши хӀума дац, и бех дан муха гӀертар ву нехан хӀуманна тӀе а хӀоьттар. До того йоккха мудак хила езаш яц и, опущенный. Хьалха, 2005, ну, 2000 до этого годов ду и. Даима зуькарш деш, и хӀума деш, со иштта хьадогӀуш долу, ю и ваххабистический хӀумаш юкъа а девлла. Ю и даима къийсалуш хилар уьш и, но отец, деваша, уьш, важа кхин нохчий бара зуькарш деш лелла нохчий, потихоньку дӀакъаьсташ, дӀакъаьсташ. Даима вай нохчий хьалха хилла, нохчий йизуьйтуш хилла, я хӀинца кхета со, и отец уьш хӀунда къийсаш хилла. И нохчий, вай нохчий зуькарш дӀадаха гӀерташ. Эцара дуьйна дӀа къийсалуш хилар и. ХӀинца хӀокху чохь ладоьгӀча, хӀинца кхетта а со, даима къийсам луш хилар уьш. Охьа а хуьйжий, вай нох хьалха, вай дайша муьлш хилла муха, муха хуур ду и, уьш иштта хилла, вуьшта хилла, пайхамарс лелийна дац и. ХӀара дац боху. ДӀа вовшах кхетча и дуьйцуш хилар уьш, даима бакъдерг и отец, уьш зуькарш деш, это дӀа ца бевлла уьш. Уьш и хӀумаш дӀатеттина полный рост, короче. Ӏарбий хилла. Делахь ца бакъ дӀабохучарна боху, маьрша бу-кх уьш. Де тӀе а боху, вайн бац уьш ницкъ нохчий хила бохуш хезаш. Иза бац нохчий хӀумаш де тӀе а ича бойла-кх уьш. Шайн кучамаш вех, шайн йовлакхаш техкина. Шайн ден бачи базий, шайн шичой, шайн зударий, шайн ицмал ловзар бу-кх уьш дӀа а боху. Зигара уьш ца магахь, тӀетаӀо еза. Лаьмнеца волу зезош вац. Я цӀа сийцина вац. Марша войла, Ӏадика хуьйла, маьӀ дика хуьйла, гена мел долу. Бусулба дин лелош, и Ӏарбий санна лелош, бусулба дин аса и цӀершам йойла дац. Нах бац, зуда еллера цунна. Елла ма еллинехь, и зуда хьехош, зуда езаш. Нохчийчуьра дийр долу хӀума дац и чӀогӀа бусулба дин лелош берш. Елла дӀаюьйху зуда а йолуш ю. Цунна бераш иштта хабар дуьйцуш дац, хьан ялош лаьцна, зуда ялош ялур бара цхьа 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 и Ӏарбий хӀума дезаш. Елла зуда а йолуш, кхо бутт белира те, цул тӀаьхьа кхо бутт белира моьтту цунна, ялийра цо. Иштта цецбелла нах бара, хӀун боху аша, бусулба динахь мегаш ду, дакъа делла долуш, дакъа долуш даха, зуда яло мегаш ду бохуш. Иштта цхьа юмаш дуккха а цхьа ши шо хьалха хиллера. Зуда ялийра цо. Зуда езаш вала волуш вара. Мима ваций, эца юкъа йолу. Тхан гӀесам гӀиллакх хила ца деза, гӀазкхашка, казахаш хьала да, цец хӀорш, хӀара алкашонкаш хьала хӀорш бу, дӀайолу хӀума йиш, уьш бу цецбелла. Муха ду, и хӀума дойла а ма дац. Цунна бераш даже, цунна йоӀа, хӀинца шайн дена сразу, мин ти зуда дӀаэца дӀабаханера уьш, чӀогӀа бусулба дин и хӀума да, чӀогӀа лелош, и Ӏарбий хӀума да, чӀогӀа къобалдеш бу уьш. И шайн нана эцна дӀа а бахана, хьан вохуш лаьцна шайн дена зуда ялор ма яра шаьш бохуш, иштта и хабарш дуьйцуш. Иштта и хабарш дуьйцу, и хабарш дийцара цара. Ламашна аьлла, это же надо. Аскараш дуьйцуш ду. 15 минот аьлча ламаз хан хуьлу тӀаккха, и халиф, и молла кхайкхар хӀума ларделахь. Иншалла. Иншалла, молла жижи хан кхайкхар веза. Аллах кхайкхар. Иблисан ву, хьавабин ламаз иблисан деш ву. Эн ахь сахьт ва тӀаьхьа дийр долуш дара, я бабуш, сахьташ мичара дара, са эфирш, сахьташ цхьа хӀума деш ду, тӀаьхьа ца кхуьу. 18 сентябрь, седьмое тӀаьхьа хӀума деш ду, иштта дийр дара, дица ма, малх царна хан лела ца. Вай дайшна хаьара малх, мича буьйш хӀун дан деза, мича кхаьчча хӀун дан, малх ца хуьлучи, молоча агӀор болх беза, погодаца лела, седарчаш буьйсанна лела, хӀуш бара вай дайшна. И ламаз 5 минот хьалха, 10 минот хьалха дича, и шайтӀан дуӀа бохуш, и муха эр, 100% иблис вуй вай, брат, цунна деш ду. Короче, муха ду хьуна, хьайна лаахь иблисан дин тӀехь ю Аллахьан дай, шу хьа сразу, хьалха деш дерг ду, да, иблис. Сар хьуна, сар юха сразу, юха сар да, Аллахьан хьуна. Шин цига хилар гӀоли яц, иблис хьан брат ву, дуьхьал вер вац, Аллах реза ву. И подкупить веш ву ахь, короче. Да, иблис, хьажал, хьуна, да, хьуна, сахьт, хьал сахьт деш, юха сахьт, ма да, хилар, Аллахьан деш. Нормально, да, цхьа брат, иблис ву, Аллах ву, массо а реза бу хьан. Цо хьийзор вац со, короче. Суна нормально, это. Хьалхе да дина, и важа ламаз, шолгӀа ламаз дог ца дахьа, тӀаккха хӀора ду цунна. Иблисан дуӀа ца дицло, юха вукхунна дахьа, дан дог ца дохьа, хӀумма хӀара ду цунна. ОзгӀур ву, трон тӀехь ша хи а ча, ега веш, цецваьлла, и дукха ша шена дан ца дина. Шашлык йийр ю кхо. И вукхо гӀо дийр дац цунна, ламаз ма дина аса цунна. Иблис дӀакхаьчча полномочияш ца хуьлу, жешачу чохь ма ву иблиса. Иблисал кӀелахь жешачу ву кхо. Иблис цхьа Цхьа хьуна аьдинг тӀетаьжча даьхкар ву, хьо последний нагахь, жоьжахати чохь мел богуш болу нах а, цу иблис догуш, цу иблис дага муха догу суна ца хаьа, просто ойла йир ю, цӀараххойн догу, муха дагор ду, я без понятия, цунна кайх кхетар ю, ца йолчу ша догӀуьйтуш. ЦӀарах дина ма дуй, суна цхьа дага муха дагадогӀу вал понятие яц вал сайн. Ну, короче, чохь мел богуш берш буй, царна тӀера жир яц, охьа оьхуш волу, цаьрга буьйхал шайга хьуна тӀе оьхуьйтур ю-кх до, ялсамани чу буьйра чу ваьлла. Ями, иза а хир ю бо, ял жоьжахати хир ю бо, дийнахь масийттаза Аллахьа шена чуьра дӀаяккха бохуш, и буьйх хеташ, ями чу чохь бохкуш ю бо. Зам ша тухуш берш буй, Аллахьан мостагӀий. Иблис да, бала нотӀан шуьттур ма бах цара. Иблис дага муха дийр ду, иштта объяснить далур дара иза хьаьнга, цӀараххойн долу. Иблис ду, и дага муха дагаван деза. Непонятно. Муха дагаван дара, хьан, шалтӀа хи, шийла хи детташ юха дохадолуьйту дага ца лаьа, суна ца гар ду хӀума. Ва, шийла хи тӀе муха ту ван, да ма дац жоьжахати чохь цӀе байна ма яц шай, огонь, всё. Огонь ада. Цу чохь хила лаьттар ма дац, испариться дина, Ӏадер ду, шайга цӀе ма ю. Аз боху, иблиса цӀарах муха дагадо те, цӀарах дагаван ду аьлла иблис. Вечно в аду. Азам даккха. Ну, цӀе яга муха ю? ЦӀе юй? И цӀарах ягор яра? Ягор яц, цӀарах ягор яц. Хин цхьа жа, иблисан еш йолу наказание, юха цу иблисо Ӏехийна долу адамашна еш йолу наказание, цхьатера ю, нийсо еш волу Аллахо цигахь. Гарзам ца ваьллан те, иблисан, наоборот, кайх кхеташ вуй, цӀар ю Ӏадваьллан. Ша адамаш дац, цуьнга Ӏеха а дайтина, ша иблис вара, адамаш ша Ӏехадойтуш ма дуй цо цуьнга. Это Аллахьан ца лаахьара цо вай Ӏехор ма дацари. А адамаш жижигах, цӀа хинах кхоьллина долу, кхета, плоть ягош, тӀе цӀорка хинаг юлуш, адамашна еш йолу наказание Ӏаш, иблисан луш йолу кайфа Ӏаш, вечно шен огонь дӀадохуьйтуш ду-кх шен кайф тоха. Цуьнан кайф ма ю цӀе йолччохь. Им ду, и халифа, къалб бу адаман АллахӀ тӀаккха. И цхьа хезна яра суна Адам пайхамаре, Ӏаж ма кхалла аьлла, ну, ша кхоллуьйтур бу аьлла бохуш, дуьйцуш хезна яра суна. Хезна яра, ша ма кхалла аьлла, ну, ша кхоллуьйтур болуш бу аьлла. Суна бо, иза хӀинца хьо испытание олу, стопроцентно цо кхоллур буй хууш а дина-кх цо. ХӀунда аьлча ша дерг хаа дезаш дац цо. А цо и дийр хилча, какого чёрта Ӏаж дерг буй бу? Гена дӀабохку боху, кхаллар боцуш. Это, надо спектакль юар. Юх, представь, да, ша да предопределение, когда они ещё в своих чресах отцов хӀунадинг, вечно, дийр дерг дац, дӀа а яздой. Юх, представь, да, хьавеана, суд юкъа дӀайоьдуш. Судхочо хӀун боху, а? ХӀара хӀунда дина ахь боху. А, и судхо ша вухьвига дайтинарг. Вот ахь олу, хӀой, муха дина ахь соьга де аьлла, язда ца йинера. Представь, кхузахь суд, юкъа, в роли подсудимого выступать дан дезаш, наоборот, судхо ву. Хьо ма ду хӀара хатта деш, а тхойга хӀунда дайтина ахь, тхуна язда хӀун дан дина ахь, тхо маьрша хӀунда ца дитинера ахь, тхойна луъург дан. ТӀаккха хоттур ма дара ахь. Это. Хьо, наоборот, судехь ша хила везаш верг вац, наручникаш а, судхо ву кхин а. Представь, де, йоккха хӀун. Дика яьккхина кино ю, Делла, и история, законно кино ма ю. Макрон, марша вогӀийла. Вистхила, муха ву, вистхила йиш йолуш вуй? Муха я самочувствие? Дела маршалла хуьлда, марша догӀийла, де дика хуьлда шу. Тахана мел нормально ву цара. Даже морфий тӀехь латтош ву со цара. Тахана даже трезвый хан ю, юкъе ваьлла вистхила аьлла. Селлан. Марша ву, Макрон, Азербайджан, Гулимов, хьал муха ду? Ю догӀийла марша. Нормально, нормально, хӀара. ДӀанисдур ду иза понедельникехь. Понедельникера сан дехьа дезар ду. ХӀора дукха дӀаволу. И велел пророк не обходить Каабу обнажёнными, ахуш. Маршо ду массаьрга. Маршо ду, Артур. ТӀаккха чоларнаш дӀахӀуда йоцуш, зудаш, боьрша нахе и аьлла хилча. 1 500 тӀе кӀадеш ваьккхина, нах хӀун дан дӀасахӀоьттуш бу цигахь? Салам, салам алейкум, хӀун дан дешна? Серьёзно, бай, зударшна, боьршна, ан тӀехь чухула йогӀу яц, я цхьа хӀума, абсолютно цхьа хӀума берзан ма хуьлу, иштта просто тӀекхоьллина кӀади ду. Но тӀе, иза дӀахӀоттор ю-кх аса еза, иза тӀе хьалаваьлларг иза охранник, вот, и тоьхна кӀади, ва верзан цӀена ву-кх, представь, на, ну, и хӀумаш лаьцна, шу волале йолуш ву-кх иза тӀе. Охранник ву, хьаозаш, тӀе кӀади хьадолу цунна. Цхьа хӀума яц цунна тӀехь. Иштта зударшна тӀехь а яц, боьршна тӀехь а яц, суна цхьа хӀун базар ю. Налегке хилла, короче. Но керстанах пляже бахана, шайн паргӀат раздеться дина шайн пляже бахча, иш ву мел бегаш бу иш, иза ду, важа ду, олий, короче, нудистский пляж иш ю, нудисташ буй те? Но иш хьалоцу вай, иш жоьжахати чу богу болуш бу, хӀуш бу, хуза цхьана Кааба гуна эггар святой меттиг йолчу, верзан ваьлла цхьана лаьтта Ӏавеш, это нормально. Цунна мел йолу запчасть хьагуш. Цу тӀе даьлча кхин, представь, дерриг дуьнен тӀера мел лага оцу метте направить дина молитваш деш ву, короче. Цхьа мистический пал бу-кх. И бусалба дин Дала, и меттиг, уьш гулло, я берзан боху, вообще берзан, тӀехь цхьа а кӀади, цхьа а хӀума йоцуш. Цу хьалха буьйбалла еш вай нах. И кӀади тӀе кхолла аьлла, тӀаьхьа юкъадаьккхина хӀума дуьйцуш. И тӀулг, и хӀуй базар, и, короче, дуьйцуш хазам дац, хӀокху зударшна цхьа хӀумаш тӀе хьоькхуш, и боьршна шайн цхьа хӀума доьзал хуьлуьйту бохуш, и боккха гӀурт ле, боьхалла лелийна меттиг, боьхалла яц, до того страшно, ирча боьхалла. Тахана цу тӀе бохуш мотт хьоькхуш бу иза Ӏуьрг. Это вообще приход тухуш бу уьш нахах. Это высотка шина хьалха чу чоша диканиг, къомал а ву шайн диканиг, аргентинский дома а ву, ва, бу, бохкуш берш хьовсийша бу. Вай дайша тӀе хӀумаш хьаькхча мотт хьоькхуш. Вай вообще бераш бац нах, шу вообще кхетар долуш дан дийти, шу дебилаш, са ма йолийша, цхьа жима шен хӀу йо. Цхьа жима нах хилийша, аш хӀу лелайо. Иза Ӏуьрг мотт хьаькхча, ялсамани муха вуьйцу, вообще лартӀахь дуй шу? И хӀун дела ву те шуна, вайзнигаш, къобалвинарг? Шу коьртана дика дан а дуй шу, нах могуш дуй шу? Лоьраш тӀе вай шен, да ма ван. Цу тӀе мел кхочу, тӀе мотт хьокху аьлла, цу мел йолу вирус хьалагулорг ма ю цу тӀулг тӀера. Оцу Ӏуьрг боху гӀерташ вовшех хьоьжуш бойу цара. Къинош, ю дуьнен чу даьлла, бер санна цӀена хӀума бац вай, хӀуй дӀаузуш ю цо, я хӀун ду и, муха хуьлу церан, хӀун гина царна дӀаузуш я. И тӀулг цхьана хенахь цхьа кӀай хилла яха, цхьа инопланетный. उधर से जाओ, उधर से जाओ। अभी डॉक्टर तक जाके आओ, इधर आओ। खलास, खलास। खलास, खलास। 100% ТӀулг бу моьттуш вац дагахь, цунна тӀулг гуш бу моьттуш вац дагахь, эцна накъостана. Кстати, и зуда цхьа Ӏаьржа духар делла ма яра, цо цхьа облачиться дан ца дезара, или зударшна иштта дац. Шайн маста эгна бу, шайн маста хьаэгна. Ши эца боьлха а боьлхий, цӀера и хӀума ган ца го те царна иштта и зударий, тӀе те ош и хӀумаш ган ца го те, Дела, Дала тӀе ма дайта, хардам ган бац. Зударий хьажа цӀа бохуча дац кхузахь ма вукхуш. Лазаргахь куьг хьакхаделла аьлла, о, къаьхьа де хьакхавелла аьлла, тхераш движенеш йийла, хӀокхахь вай къаьхьа де ма ду, кхидерг хьо. Лазаргахь хала йолуш, ваъ яц, цуьнан меже тӀехь хилча, стиггахь на месте куьг кхуссий дӀайолуш ву цуьнан хала волчун. Это, суна тахана, суна Ӏа баьхкина ца гоьуш бош. Это, шу дайне, марийча, лийнес, изнасиловать йинарг. Тунадинг, калимели те аттича ли, и дийциш бо. Хьадуьйла дуьйцу вай, шадерг дуьйцу. ХӀинца дуьйна шадерг дуьйцу вай. Вай дуьйцу туху. Хьовса хӀинца. Хьадуьйла. Ловзаргахь хала волуш и меттигаш хьалха зимош. Ткъа шо кхаччалц и 100 километр бен дацар тхо нахуса дӀа а доьлуш, халха а дуьйлуш. И воккха мел хила, и хӀумаш хьадийш, ма дийш, и хӀумаш, и аьлла, важа аьлла бохуш хийла. И воккха мел хила Ӏад ца волу со бахьана, и ахь хета мел хила, воккха мел хила. Эцу ловзаргахь хала волуш нах Делахь хьакха ма лахьара куьг сан, ца хууш кхетта ма доккху эхь ду бохуш, иштта и хеташ хьалхе ву со. Ну, эц деггам хьакхам ца хаьа суна, эццахь корта хӀу дӀайоккхур ю, иштта Нохчийчохь хьакхалахь. Тахана вай хӀун боху хаьий шуна, Ӏаьржаниг кӀай ду аьлла боху, кӀайниг Ӏаьржа ду аьлла боху кхара. Буьйханиг цӀена ду аьлла боху, цӀенниг буьйха ду аьлла боху. Ца алахь шаьш вай кортош догӀур ду боху кхара, представь берш. ХӀинца Маря йолу зуда хьажа цӀа юьйдетта, допустим, получается, цунах цига, цхьа любой цхьа, цу юьртара, иза Ӏаш болчуьнгара юьртара цхьа сосед дуьхьал нисвелла, и ши вовшийн хьакхаделлаш, цхьа тамашийна пайда боцуш хетарг долуш, цхьа пайда боцуш ситуация ю-кх иза. Толпа сдавить бина вовшийн тӀе тӀаккхабеллаш. ТӀаккха хӀу аьлла вовшийн кхин юьртахь бӀаьрхьаш безаш тӀе болчу хенахь. Йоккха палли цигахь. Нехан саг царна дегӀ тӀе таӀийна цигахь лаьтташ, во цигахь святой меттиг ю, цигахь можно аьлла, ну, дӀа Ӏайг бу уьш бац дера. Ми дуьйцург охьа вуш ша. Хьо ша берш дегӀан мазхӀабе, дегӀан болуш ма бош. Хьо цӀахь волуш, хьайн хӀусамненах, хьайн шичах, хьайн вешин зудчунах, это хьакхавелча, ламаз духуш ду-кх. А хӀокху хьайн лахь тӀехула лела, хьеша, хьеша. ТӀехь бедар чухула, бедарш яц, дерзан дегӀмаш тӀе яц, кхузахь ламаз тӀе ца долу. Представь до я? Фаза буй, дегӀан фазан ду, вовха фазанаш ма буй, кхузахь дегӀан секъа, что свет муха хуьлу дегӀан секъа тухуш. Сарфазан ду аьлла веза бохуш. Балли мазхӀабехь бу моьтту суна уьш, эц берш, эц тӀе валла шу бахти. Чун хьакхвала ламаз карадала ца лаьа хьуна, Хьанбали мазхӀабе вала везаш ву бах цара, цхьа хезира суна. Малик, Хьанбали, тӀа дукха бу. Короче, Wi-Fi тӀера доцу мобильный связь тӀе де валар санна. Корт яра, хьан корт яра, вола ву. Да, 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 хьайн ловшиг выбрать текха, короче. Цхьа масийтта сим-карта долуш йолу телефон чу сим-карта чу выбирать ма дац, цхьа иштта вариант ю, короче. Хьайн езаш йолу связь яц с Богом, короче. Малики тхуьйла иза. Автор, кхин уггар интересно хӀун ду хаьа, нохчашна деллаг цара. Уггар боьрша доцу мазхӀаб ду цу диъ мазхӀабах. Уггар боьрша доцу меттаза. Ма ара вуй, ШафиӀ, цо дуьйцуш хаза дац, цхьа случайно салам алейкум дина. Иштта дина бер дуй хьан йоӀ? И яло магош, иццал боьрша доцуш, те боьрша доцуш мазхӀаб ду нохчашна подсунуть дина. Саммо осалниг харжа хьаьжна. Иза вайн луш хенахь, иштта, наверное, еш цхьа бершанаш йолчу тера ду, аккхана эггара боьрша доцург лавай аьлла, суна цхьа хи гу-кх цига вайн хьал. Вайн суданский закон ма даийтар бара, халиф. ХӀокху дуьнен тӀехь цул пайда боцу закон ца карийнера те царна? ЧӀогӀа хаза уголовный кодекс, Бармалай боху, сан парламента миччанхьа еша мегар долуш. Миччанхьа нахана дӀахаийтина чӀогӀа хаза уголовный кодекс ю. Машалла, оцу чохь еша а тамехь яц, иццал бойр осал, буех. Тахана Судане ублюдок, и йохьуш шен нохчашна. Ша хӀу йохьу хьажа ца еза, ша нохчашна йохьуш хӀу ю. Аллахьан закон дохьуш ю ша лиънарг къотӀалгӀайна хӀума. ТӀехьа енаш, хьалха енаш юьйцуш. Нах яц шу просто, цхьаъ таг яц шу хӀара хӀума дуьйцуш, цхьаъ. Автоматически переключаться деш ду бохуш, хаза суна эца хьажа ца вац, зудчун хьакъ аз ба, хӀокху хӀунда ца дугӀу ламаз, хӀокху хӀунда дугӀуш ду ламаз аьллера ас вай, эцци вахча, хьо эцци чу ваьлла йо, всё, автоматически переключаться деш ван мазхаб вуй хьакъ велча, и бохуш хазира ас. Карш хийца а ца оьшу хьуна тӀаккха. Нохчийн Ӏадат ду бохуш, вай къоман юкъахь лелачу цхьа ирча хӀума ду, мотт бастийтар бохуш. Керла ялийна хӀусамнана, цуьнан цхьа а махрам боцуш, боьрша нахана юкъе дӀа а хӀоттайой, цуьнца къамелаш а дойту, ца оьшу забарш а йойту. Дин агӀор цуьнга хьаьжча, иза динан дуьхьал догӀуш хӀума ду. ТӀаккха боьрша нехан сифатца догӀуш хӀума а дац и. Хьо нехан зудчунна мотт бастийта лууш хила везаш вац, хӀунда аьлча хьо цуьнца къамелаш дан дезаш вац хӀетте. Хьо илла-билла царна гӀо дан лууш вуй, ткъа и ахча оцу хӀусамдега дӀакховдийча хьуна ваьлла ву. И ирча хӀума вай къоман юкъара дӀадаккха дезара вай. Важа мегаш ду бохург ду и, оцу хӀуллера иза накъост ву. Важа гина хир ду, хьажа цӀа хьаллайта и накъост. Ему там понравилось. Цигахь понравилось. Там один локоть от Елсмана ду. Там можно всё. Чу хӀума ду, шадерг хьарам. Ӏарбойнаг массо а хӀума халал ду. Печать ду цигахь тоьхна. Печать тоьхна, хӀара лела, вукхайнаг хӀума яц. Ца вай суна иштта и хӀинца хьажа цӀа бохуш, иштта и видеош галлац эццахь иштта хӀума дуй ма ца хаьа суна. Цкъа а Делахь ца хаьа. Накъостий, машалла, цхьаьна хай, маж вообще абсолютно по щекам, иштта расти ца еш, нохчи гина вац сан. Тестостеронец со ду те еш. Цхьа гормональный сбой йолчунах тера ду эс накъостий. Мила ву ахь вуьйцург? Эцу видео чу хьагайтинарг. ЦӀена ца хаьа суна. Махрам. Не, хуьлуриш-м цхьа бегаш, может, ца йолуш, гина суна цхьа бегаш, иштта поздно, может, йолуш. Иза-м цхьа пацан волчунах тера ду, иштта воккха вац иза, хьагара. Ну, цо юьйцург, иза санна болчара юьйцуш кӀур ю, короче. Марх яса. Хьо цуьнга вистхила везаш а вац, я представить де. Хьан вешан зуда яьлча, короче, хьан вешан зудчуьнга вистхила везаш вац хьо, получается. Целыми днями чу ду шу, балхах вахча чу везаш, короче, массо а цхьаьна Ӏаш ду шу, но хьо цуьнга вистхила везаш вац. ХӀунда ду хаьа, яло мегаш ма ду бусалба динехь. Цундела хьо цуьнга юьхьа махрам ма вац цуьнан. Хьуна яло мегаш ду бусалба динехь, хьан вешан зуда. Цундела вац цуьнга вистхила мегаш, хӀорш нах яц просто. Да, они оставляют, меттиг бича бу уьш, зуда яьлла дуй, уьш, представь де, хьан вешан хьалха хӀу аьлла ойла хила еза, цунна сан ваша веллачул тӀаьхьа хьаяло ас Ӏаш хила веза, кхо веза, короче. Вакха мегар дац цунах, ваха а векхан, даже вешан. Ба, ала чор са бакъ. Иза вуззалчунна ду, матрос. Вистхила ву-кх. Всё уже, и кхин яло ца мегаш, пожизненно кӀелхьара ца йолу и зуда. Дела, каждый раз кху зударий массаза бахбайта вариант ю мотташ вац. Тем более, вакха муха вац иза, бийрах хила ца еза иза, чтобы вакхо. Йиш хила мега ца. боху нанаш. Хьан веший суннаш вий, яла, хьошалгӀа суннат воккху веза. Иза ма чӀогӀа гергарлонаш ду уьш. ЧӀагӀдеш ду АллахӀа, дин чӀагӀдан ма деза, иштта ду бусалба дин, хьо сенна доцу. Короче, иш акхар бакъбеш, ерш вукхар бакъбеш, короче, йоккха движение хуьлу цигахь. Ги бакъо безаш бу, постоянно бакъош хила безаш бу, короче. Иш, значит, чу яийта йиш яц боху ду и, вообще, и хӀун ду и? ХӀун элира борз? И халиф вара, тунниш баха цхьа, туннишан хӀун дан дезаш ду баха цо, чу яийта йиш яц и, обычно баха ма боху, цо, туннижри, бегги, бабо, вахьажин, забарш еш, хьабохуш, мара кхеташ, цхьа гергарлонаш лелош, хӀума леладо и, хӀун дан деза бахара халиф? Халиф, лам, раздун ван мацан, как раз раздун. Молкъе кийчам беш, ал там 27 минот яла, аллира сан. Да, да, да. Да, сунцхош цани, ца сунцхош цани. Там, походу, для всех правило несложное, короче. Зуди, зуди, цунцани, хьан цхьа а гӀуллакх дац, хьан родной йиш йоцург, хьан нана йоцург, хьуна цхьа а зуда яц, короче. Всё остальное это просто товар. Иза мел йолчо векхачарна вакхавеш ву хьо, короче. Хьайх тешийта дац. Деа йолчун, сеа йолчо векха хьо тӀаккха нормально, короче, массарна махьрам хилла. Кхин вариант яц хьуна цхьа а цхьа уьш. Школехь тӀаккха пхийттарх девлла бийраш хила ма хуьлу, школехь тӀаккха массо а одноклассницах ваккха веза, получается, учительницах ваккха веза. Иначе вариант ма яц цаьрца къамел дан, цаьрца царна хьена. Цара хьан дуьйцург иза ду-кх вайга, вайгара дуьйцуш хӀума дац цу чохь, хьан гуш бу-кх вайна уьш, вахахошна цара хьан дуьйцург иза ду-кх, вай кхин муха кхета дезаш ду вай. Хьан ма дуьйцура бен кхета йиш яц цара дуьйцуш долу хӀуманах. ТӀаккха. Массо а хенахь бекхаш хила безаш бу, ховша тӀекхаьчча, вакха везаш положение ю-кх цигахь ерг. Делахь ду чӀогӀа веза хаза ду иза, бакъдерг аьлча. А вай дерг боьха ду, нохчий дерг боьха ду. Шайца канистерш эцна лела беза тӀаккха зударий. Цхьа 10-литровый канистерш эцна. Цхьа хьоьга вистхила гӀерташ валахь, ира дӀа ца малахь вариант яц цунна боху. Оцу Ӏарбо махкахь муха ду те иштта, ас аьлча, чӀогӀа цара иштта хьадуьйцуш хилча, суна-м ца гина цига цхьаммо и вакхош я амнаш леладеш ца гина суна. Вроде бовша биста хуьлуш. Махрам боцуш. А меттиг ю те цара и хӀума лелош? Там цхьа биста ца мега яха цара борз. Цхьа шиъ диста ца мега. Хьой, хьан вешин зудий цхьа диста мегаш дац, короче. Когани чу чай молчу хенахь цхьа биста мегаш бац уьш. Обязательно хьо чу эккха везаш ву-кх хьайн вешица, хьайна ца лой, ца лой, хьан йиш елла яц, хьан вешица Ӏа а веза. Мало ли там у них мысли возникнут, кхетий, настолько доверие яц, хьайн вешин доверие яц, хьайн зудчун доверие яц. Иштта вариант шух цигахь. Векхаш хьайогӀуш ю тӀаккха доверие, муха хуьлу цунах хила? Вакха ма векхна, уже тешаме хир ву иза, доверие хьайогӀур ю цунах. Шура мел желание отпасть, да. А, и ду иза. Валлахь, дерриш йогӀуш хьо даккхий дезаш. Чисто ахура маймалш дац, телхар и уьллера, важа хозяин дехьа ма ваьлла, вуьш обезьянаш тӀедовде. Вот, царгара хьаэцна ду цара и дерриге маймалш. Ойла гойтуш верг жима бер ду, 15 шо кхаьчна сага вац иза. Зимий бераш ма ду уьш, магийта уьш. Зимий берийн бехк ма бац. 15 шо кхаьчна жима лац, даш боху. Цунна карахь цхьа бер ду те, вакхийта яр цхьа зима бер ду моьттуш вара сан вакхо, хӀара вара вакхерш векх цунна. Халиф, хьо до конца, до финала видео гайта гӀерташ вац. Ас сацо гецара уже кхетта хьуна тхо. Арба хаза гӀиллакхаш ма доцуш, вай дайша гӀиллакхаш хаза дац, видишь, несана мара яккха, шичина мара яккха, цхьа буьйха Ӏадаташ ду вай дӀадаха дезаш. ХӀокхаьрга дӀа хьан йоккхуьйту ца, сан бадаш, ну вай хӀума ца бо, Ӏадаташ хазнаш муланаш ду гойтуш ду-кх вай. Арба хаза гӀиллакхаш дуй, Аллахо магийна долу. Шу пайхамар волчу чу, вообще пайхамар мила ву ца хууш, цхьа кхиъна Ӏаш ву пайхамар чу кхаьчна, ва хӀара мила ву. Это мой молочный брат, аьлла, вай несо тӀа бер дина йоцуш. А вукхо аьлла, иштта хьажалахь, дика хьовсалаш аьлла, вузал кхиаза вакхо вешан, тӀаккха бан ца хуьлуш ваша аьлча. Вукхо такие еш лохун. Это шен йиш ю, цунах баккхош хилла вукхо, ша волчу бохуш, хьошалла бохуш берш буй. Басунни буйса яккха чохь соцуш хилла. А нохчий цхьа буй Ӏадаташ ду, цхьа мара яккхарий, иштта лар хӀумаш дац нохчий. Цхьа буйса яккха мила ву ца хууш, цхьа чохь вирт мега. Кхачичу цхьа движенеш хуьлуш, айран. Это, йо, тӀе а хуьттуш, хетта а хуьттуш, хӀун хилла хьо? Муха хилла хьо? Мегаш ду, мегаш ду. Карим ма вуй, мегаш ду. Каримин мегаш ду чохь. Дикий волк, хьо вуй? Знание аьлларг дикий волк вуй. Дикий волк, дикий волк аьлларг ву. А, путать догӀу аса, жима голос тара хет. Царна оцу марш тӀе дичча мукъа кхетар бацара те уьш, да? Ца гайча ца долу кхидӀа, ма дара царна церан гӀиллакхаш дӀа. Хаза гӀиллакхаш ду бар ма. Кхин а ча эго со, хаза гӀиллакхаш дича. Бер дари бах, борзу. Дика хьажал, а потом понял, что это бер даци. ДӀагайта ма деза, бер даци. Короче, и цхьа туька йолчух тера ду иза, короче, молочный брат веш. Хьалал туька йолчух тера ду иза. Хьалал махрам, ара дӀатоьхна объявление, я долуш хьуна с улицы гечу. Со любой хӀокху дуьнен тӀе, любой къамиг дӀахӀоьттича, иштта муха хетачун, иштта гӀиллакх ду тхан махрам веш, короче, аьлча, цунах. Цхьа жимма здравом уме волу саг тӀаьхьакхоьгу вац цара дийцичунна, тӀелоцург долуш хӀума дац иза. Именно и махрам еш йолу процедура яц. ТӀаккха хӀинца марда вуй, марда, воккха саг ву-кх иза, ну, чаще всего дедушка санна уже ши возрастан хуьлу-кх марда. Цо шура мала ца еза, ну, цу марде вежарий бац, иша вай ма буй, марде ваша, марде шича, а царна вала деза, иш вообще къабел нах ма бу, иш махрам бан воде, вообще яржу ма ю иза. А, де, яц а вариант, хӀунда аьлча, кӀант велчи, кӀанто йитчи, если де, йоӀ, зуда юха яло йиш йолуш цунна иштта, махрам иштта, вуьшта нислуш ма яц, и ден цхьана а гӀур. Если ден дас яло мега кӀентан зуда, меги теша? Мегам бахьац, хаттал, хучара Ӏам дуьйцур ду, хучара бахьам бац, хьа гойтуш Ӏам дуьйцу, хьадис Ӏам. Меги бу Зайна дагабаьлча. Не, Зайда, Булат. ДӀадийца, дӀадийца. Анца а бахша, да. Это Усыновить вина, усыновить вира, дӀаваккхара, цу юкъахь цхьа а бохуш яц. Цунах къаьстинчул тӀаьхьа, хьан кӀантах и къаьстинчул тӀаьхьа, паргӀат йолуш ма ю цаьрга дийцарехь. Хьан кӀантах къаьстича паргӀат йолуш, хьан вешех къаьстича паргӀат йолуш, мукъа йолуш ю. Эццахь магийна ду-кх царна. Лаьри, маца лаьри, селхана лаьрча воккха со. Цхьаъ чу веана, хьайн зудчунна ревновать ца дахьа бохуш. И хаттарш кхучахь цунна дуьхьал элира, СМС элира, хьан элира. Ревновать деш далахь, хьайн ревновать деш дерриг кара а вай, аса хьайн зудчунна тӀе а виги, вакха а вай. Брат ве цунна хьайн парс хьайн рогӀа тӀаккха. И дика вариант элира. Цо ца гатдечунна. Дера, ша ревновать мел деш дара, ша берш цхьа тӀе а бигаш, баккха а беш, вежарий а беш, Ӏа веш ву. Цхьа а бала боцуш хир ву. Ша болу ши цунна вежарий ша берш хьан гулла а бинчу. Ша ревновать мел деш берш. Адамийн долу закон, цхьаннех дуьнен чохь долу закон дац, и цара и дуьйцу долу хӀумаш, и хӀумаш, и суна и дага муха деана те царна иштта вежаралла вара, йишар дала. Ша ши тайпа къин нах ма бу акхарой санна, оцу гӀомар юкъахь. Царна хӀун адамал закон хиъна, царна цхьа. Цхьа шайх къаьстина, цхьа иммал а долу хӀума, оцу Тори тӀера, оцу Евангели тӀера хьа а вечу, оцу тӀе даздеш ма Ӏийна уьш. Акхарой ма хилла тӀаьхьа, тӀаьхьа хӀума, тӀаьхьа бедар хӀума а ца лелош, бедар. Дика ду, йовха ю аьлла, джунглешкахь бу уьш лела ца еш берш. Ну, хӀокху дуьне мел ду, шайгахь долу хӀума даржа дан, Зульфикар хьалха доккхуш, иштта Зульфикар тӀе дӀадазийна, оцу хӀуманна тӀе а даьккхина, и лела дан. Дика ду, царна дагадеана и хӀума. ХӀокху маьрша, хӀокху шайн гӀиллакх долуш, шайн яхь йолуш, шайн дайхалла хьадогӀуш, оццул оьзда ша долу дахар дӀанисдина, тӀе мел догӀучу хӀуманна юкъара дика мел дерг, товш мел дерг хьан тӀе сов доккхуш, дӀаделаш болу нах, и хӀума хьан тӀе а эцна, ши хӀуманна тӀе когаш хьаькхна дӀа а даьккхина. И леладар, и леладар, вот иштта дохадар, ший долу хӀума, и ду оццула, и ший хӀума дохадар ду тамашийна хӀума. Ойла хӀума ду, ойла хӀума. Ший хӀун хилла те, ша мича кхаьчча те. Ойла хӀума ду. Ший да-нана дӀа а таьттина, оцарна хьалха. Царна юкъара нах муха буьйцур бу шахь, беза бу бохуш. ХӀокхунна мел болу зударий ша берш шен ненал хьалха баха. ХӀара-хӀара хӀума хьалдаьккхина волу, хьалха даьккхина лело, и хӀума хьалха даьккхина лелийна долу хӀума ший дела хьалха ваьккхина лара. Иза ша буьйсанна, шайн Ӏалашонна, шайн мацалла, шайн наб ца еш, нанас кхиавина волу кӀант хилий, йоӀ хилий, буьйсанна наб ца еш, цунна багара цхьа чекхдаьллачул тӀаьхьа хьалаэккхий, цунна и пелёнка менять, пелёнка менять еш, цунна яа меца валахь, яа луш, наб ца еш, хӀора буьйсанна наб ца еш. И шайх хилла долу и лазамаш лалош, и ша долу, и хӀора ден иштта къахьоьгуш хьала кхиъдина долу бер доккха ма хиллахь, тӀе когаш хьаькхна шен нанна, денна. Муха дерзур ду и шайн цӀа гина а доцу, цӀа шайн гура а доцу адам агӀор дуьйцуш. Дийцар дац ладугӀуш, дийцарх и шайн дуьйцуш дерш хьаэций, деша а деший, цара доьшуш долу тептарш ма ду уьш, цара доьшуш жайнаш ма ду уьш. Деша а деший, хӀара хӀун ду те, да? ХӀара хӀун ду те, со оццул Цулаш сайн дех-ненах къастош волу хӀума, со сайн сах къастош волу хӀума хӀун ду те? ХӀинца дуьйнахь цхьа хьошалла чу кхайкхаш, чу ван йиш яц а олур ду ас. Махьар ду. Пускай подумает. Гучу хозачу къастош ю. Хьан шича хилийла, хьан нус хилийла, борша стаг чу веача, гергара стаг чу веача, къайлаяла езаш ю, хьулъяла езаш ю, цхьанхьа ган езаш яц, хаза езаш яц, мара эхка езаш яц. Ва тӀаккха хьайн гергара стаг муха вевзар ву хьо? Муха вевзар ву? Хила везаш вац ша йолу оцу мешок чохь лелаш йолу хьайн гергара стаг хилийла, мешок ма хилийта, юьхь гуш хилийта. Цунна цхьанхьа цхьа бохам хӀоьттича, цхьанхьа гӀарид хилийла, мичча хилийла, цхьанхьа йогӀуш хилча, хьайн гергара стаг юй, яций, хьайн гергара йоӀ юй, яций ца хууш. Муха хаддийр ду шайх иштта гергарло? Вовшийн довзар муха къастор ду, муха хадор ду? Эхь ду, эхь. Эхь. Бахьана гуш лаьтташ ду-кх вай тахана. Ши ваша вовшийн дуьхьал воккхуш лелош долу хӀума мичахь хилла, мичахь хезна? Хозур ду аьлла, ойла мичахь хилла? Хир ду аьлла. Эхь ду-кх, эхь. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Вац. Суна гӀуда чуьра дӀадаьллара хӀинца. Метта вайн воккха молла волчу а гӀой, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. Единая сила, и я, его руководитель Ширманов Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Я уверен, что мы сможем создать новую команду из достойных чеченцев, не запятнавших себя связями с кадыровской властью и с российскими спецслужбами. Отнеситесь предельно внимательно и серьёзно к данному заявлению и будьте готовы. Статус Чеченской Республики решён уже на веки веков. Опоздал ты. Скажите, но, видимо, на переговорах с Россией подразумеваются обсуждение статуса Чечни. Какой статус Чечни был бы приемлем для вас, как руководителя? Статус Чеченской Республики и её народа окончательно и полностью утверждён, и он не подлежит обсуждению. Обсуждению подлежат вопросы двухсторонних, межгосударственных, межправительственных отношений. Статус уже есть: независимая, суверенная, навеки вечная Чеченская Республика Ичкерия. И он не подлежит никаким обсуждениям, и тем более с российским руководством. Шайн Делан неӀалт хилларш буй, хӀара шуна ца гайта. Вай хилла тӀоме сурт шуна ца гайта, вай бер шуна ца гайта. Вайн дина долу зулам. Палестинчу гайтар бара-кх. Шиниг ди ца дина. Палестинчу цкъа а цкъа гайтина вай, нохчий. Кхеча Ӏарбош гайтинай. Уьш твариш ю-кх, твариш, шедиг дуй, диниг гайташ бацарш. Любой цхьа шариӀат дезий, АллахӀан закон боху, цӀог дойуш йолу таг йоцу хӀума, хӀара ша дагадита деза бохуш ю шуна мостагӀчун, хӀунда аьлча и къамелаш деш ерг цӀеллига ца, иза мостагӀчуьнга спрос елар яц шуна цаьрга. Цаьрга барт хатталур бац шуна, цӀа хӀоттар бац шуна. АллахӀа кхел йийр яра царна мел, уьш Ӏад йийр ю шуна. И вайн тӀехь динарг, вайн къоман тӀехь динарг дахка марха ца доккху, и юха-юха повторяться дийр ду шуна, юха-юха. ХӀунда аьлча вай нах йоций, вай динарг жоп деха. И жоп далитталц вайн тӀехь латтор долуш ду шуна. Ваьлла шуна. И мила ю, твариш, и аватар. Палестин, Малестин, къеди. Шаьш нах ялахь, ша твари такие. ХӀорш дӀахӀоттае, шайн аватар. Нохчашна тӀехь динарг. Хьай денен хьалха вахийна, царна Къуръан доьшур дарий ахь аьлча? Доьшур дара ша боху. Ойла ца йо цо. Дас-нанас цхьаъ дуьненчу деша а вахийтина, хаза Ӏарби мотт Ӏамабина, шера, хаза деша а Ӏамадина. Цо а веа, ахьа волу кӀант охьа хьан деша ву тхуна, цӀехь долу. ХӀара кӀант дуьхьал охьа а хиъна, Ӏарбо маттахь, хӀокхарна Къуръан доьшуш ву, ша доьшург хӀора дешан маьӀна, хӀора дош хууш, ша мел олуш долу хӀума хаа хууш доьшуш ву, дуьхьал хиъна да-нана: «Субханаллахь, машаллахь, ма хаза Ӏамадина, ма хаза доьшу ахь», бохуш Ӏаш бу. А хӀара ша цаьрга хӀун доьшу, предопределение йоьшуш ву хӀокхарна, ша ма-ярра массо а аят, массо а сура доьшу. 4:24 доьшуш ву хӀокхарна Ӏарби маттахь, шайна хаа хууш ша денен хьалха, денениг ша хӀун дуьйцуш ду, хаа хууш. А да-нана цхьа а ма хууш бац хӀокхо дуьйцург, дага Къуръан тӀера аяташ ду-кх, машаллахь, машаллахь, бохуш Ӏаш бу. А хӀара тӀетаьӀӀа шайн цӀеллий цӀа шайн оьмарахь, шайн багахь нохчийн маттахь дуьйцур доцу хӀума ша хӀун дуьйцу хууш цаьрга. Оццул ӀоьгӀазвелла оцу Ӏарби маттахь, ӀоьгӀазвелла. Царна ца хаийша, ца кхетий хууш ша дуьйцучух. Хаза хиттана дӀадуьйшуш хир ву. Хаза зар ду и, хаза ма ирча зар ду и. Ирча зар ду и. Иштта ду-кх даӀват динарг. Иштта оьгӀазло ю. Эхь да ма дац, оцу нехан эхь дац. И тӀелаьцначу ма дац эхь. Ший нехан, ший цӀевх болчу нахаца оьгӀазволуш волу хӀума. И ду-кх. Говр рема, вирой рема цхьаьна тоьхча, хилларг ду хӀара, тӀаьхье йоцу вир бӀаьрзанаш йолу. Хилла ду. Берзало юкъа чагӀа яйта, чагӀано дийр дерг иза. Вайн юкъа кхин Ӏедал эцча хир дерг ду хӀара. Ша дерг иштта ший метта кхаба кхоьллина ду хӀара дуьне. Вахь, де доккхуьйтур долуш хӀумаш ма яц уьш. Ю боху, давай-ка, хьо чохь санна шаьш ма дийцара. ХӀоттале, хӀаза массо а маттахь шаьш Ӏаш долу пачхьалкхашкахь. Церан дайша голубойшалла дӀайолу хӀумаш ю, наркоманаш, алкоголикаш. Церан культура, традиция вообще деш дац шаьш аьлла. Алла, закон бен, кхин цхьа закон признавать деш дац аьлла. Дийца, дийца, чӀогӀа кӀентий ма ду шу, тховнан чӀогӀа кӀентий ду шу. Дийца, демократия, хӀума а яц аьлла, вообще деш дац шаьш аьлла демократия. Тхоьга муха олуш? Нохчийн демократия, ца деши шу. Дийца, чӀогӀа кӀентий ма ду шу. ХӀун хуьлу шу? Иштта массарна а дийца деза. Бакъдерг, Ӏам нохчашна юкъахь Ӏийр ма дац шу, Ӏам маьрша даьлча. Ахь хьалха санна Ӏийр ду-кх ша, йист хила ца яхьаш. Хаза ойла а ца сийсаш, ша халат шу ойла-кх шу, гӀурабаш йолчу. Я халат ма лелаш, халат ма леле аьлла йиш яц. Нохчи вуй, са нохчи аьлла дӀадахьа дезий боху, цхьа хӀумаш дийца дийла. Нохчи, иза ма бахара, Исхьакх ма бахара, дӀабошур бу-кх шу. Салам алейкум. Путина дина хӀу до? ХӀу до? Нохчи, да? Наркоманаш, алкоголикаш, хуже и бохуш. Представь, де хӀокху дагахь ма анди, ма анди, вай, Ма хьадур вай, хӀин шу ситойнаш буьйцур бу. Тхойчарах шу деш дац, вай шунаш бац, аша къобал бинаш. Уьш дӀабовзийтур бу нахана, шаьш ма бара. Вай шу мел дӀайина хӀума шу гойтур ду. Аша къобал динарш дуй, беза нах бойла, уьш а мел дӀайина хӀума шу дӀагойтур ду дуьненна. Вообще шайн чуьйта, иза гергарло лело, вообще шайн ямарт кӀело дӀайина хӀума ший полный аморальный ублюдкаш. Цхьамма шайн чуьйтар йоцу, маска йитар йоцу. Иза и ду, иза дуй. Нохча дайшан уьш кхетахь вай, массарна ду, хӀинца дуьйш догӀу. Атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьов синпхене мерзаш, къамелехь хьо церан вадда лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю ша стеш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчочуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриге цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна туп кхоссал герга волчу оций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они если мне не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу, они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Лам лекха бу аьлча ломах, аьлларг аьлла доцу дела. ХӀорд кӀорга бу аьлча бордах, аьлларг аьлла доцу дела. Ломал лекха, хӀордал кӀорга, нохчий бала болу дела. Со мотт сецна висна хӀинца, аьлларг аьлла доцу дела. Вай дегнаш а, вай кешнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу-кх хӀара нохчийн къоман беза бала. Иштта ойла йина ас а, кхачадича дош а, аз а, кхачадича дегӀ а, са а, Деле велха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела, жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела. КӀур хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела, хӀу хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везин Дела, тхан къонахий хӀу ца хеда, беркат лохьа, везин Дела. 462 тысячи, короче, человек федеральные войска находятся в республике, и мы испугались, короче. Да нам лучше, чем больше там целиться не надо, куда стрельнешь, туда попадешь. 400 62 тысячи, короче, человек федеральные войска находятся в республике, и мы испугались, короче. Да нам лучше, чем больше там целиться не надо, куда стрельнешь, туда попадешь. Пакистанехь, Индехь не на шутку дов ма даьлла дона. И цхьа хезий шуна? Маршо, хӀун ду иза цигахь хилла дерг? 26-27 студент, аьлчи турист вийна, тӀаккха Индино обвинять деш ю Пакистан, аша дина цигахь Кашмирехь, эцу террористический уьш ю, ячейкаш ю аьлла, вукхара с воздуха тӀетоьхна царна. ТӀаккха сухопутный, пешеходный ю церан, и дӀакъевлина, юха дона, аннулировать еш ю визанаш Пакистано через 3 дней дуй, арадовла аьлла бегги Индии с Пакистане, вукхара аьлла, посольство сократить дина, юха дона, ядерный хила мегаш бу боху цара дуьйцу хабарш ду уьш. Дов чӀогӀа даьлла, цига эскар тоттуш ду, граница Кашмире, Пакистано, Индино. Иштта дона, дӀайоьдуш, событеш ю кхин среду, четверг тоьхна, тахана пятница ду, хӀора ду, доккха дов ду церан даьлла. Но цхьа вариант ю цигахь, единственный йиснарг, Пакистане дахана шарахь ло догӀанаш ца хилла, кхин кӀеззиг ду, церан посеваш хӀуманашна, церан энергетикина, а хӀинца кхин дӀакъевлина дац, но дӀакъовла мегаш ду Инди, цигара хьадогӀуш Инди хи ду. ТӀаккха иштта сложная ситуация цига данный момент дӀахӀоьттина дуй. ХӀинца хуур ду хенан царна, хуур ду цигахь. Ну, серьёзно движение ю. Посольство сократить яра, адам дӀа а ца догӀуьйтуш, уже сухопутный дӀакъевлина конкретно. Железная. Нах арабовла боху Индира, визанаш аннулировать еш ю через течение трёх дней иштта. ДӀайоьдуш событеш ю цигахь, дӀайолаеллица. А цигахь где-то по 150, 170 ядерный боеголовкаш ма ю, шинне агӀор дац. Хуур ду-кх цара, хӀун ду цара. Пакистанцо ала ма эли, в случае и хи дӀакъовлий аьлла, полноценная война хир бу аьлла, тӀом хир бу, ткъа ядерный хьахий цара дона. И цхьа министр ву церан вистхуьлуш пакистанский. Хуур ду, хуур ду кхидӀа. ХӀумма хир дац, кхидӀа шлюз дӀакъевла, йиъ шлюз дӀакъевла, уже кхоалгӀа де ду дӀакъевла. Инди ду. И бакъ дац, бакъ дац бах, и бакъ дац бах, дӀакъевлина боху. ДӀакъевла и дерриге ду. Ничего не сделают. Как всегда болтают, первый раз дац. Не, хьалха хилла бах церан иштта, ну, иштта хӀинца санна дац цара бах дуй. ТӀаккха дӀакъевлина боху, бакъ дац бах, ца хаьа суна, хила мега бакъ, ну, цара бах бакъ дац, ца къевлина бах да. Посольство на дӀабахарг, и так же Америка выгнала русских. Ну и что? ТӀом бели церан. Так же Не, не, сан бала лаьаш вац и. Сан тӀом бала лаьаш ма вац аса. Иштта событеш ю бара ицкел. Кхин ма ца бах. Дуьйна тӀе масхани событеш кхин дукха йогӀуш. Огласка ца йолуш. Все ерунда это. Спецслужбы работают. Россия работает хорошо. Дела, оцу ситуаци цигахь ас тӀе чӀогӀа цхьа тамаш хета суна. Хенога гучудоккху, билгалдоккхур ду цигахь дага. Иштта цхьа хӀуъу дина а дац, хилла карзахваьккхина, хьаьнга чучу тохийна. Шай и оцу Украина цигахь цара динарг дуй цхьа. Цунах йист ца яхлуш. Короче, шадерг кегина, цхьа и пал кегош ду. Отвести внимание от Украины, кхин ма дац. Они хотят какой-то, то Иран хотели, не получилось с Ираном. Теперь туда перешли, там. Иштта лелош дара царна массо ден тӀехь, массо метте. Да, и турист через газ кхечу кхол байанчун тера ду, хӀинца вай цӀа муха дира, нохчий юкъа кхош ду. Вайн связьел веанарг кхин вайн пайдана мел дерг дагӀечуьнга дӀавоккхуш. И ситуаци ю, ну, питана чӀогӀа тасахьаьвча бакъош ю цаьрга, уже танканаш хӀумаш границе хьатоьттуьйту цара Кашмире, шинниг агӀор, хӀора ду, хӀора ду. Вайна санна дика цхьаьна а ца бойза гӀазкхий, вай чохь внутри питана дорх цара адамаш юкъа нохчашна. Цигахь кхин дика далур ду. Там вообще продажные. Пакистан ши. Жим копейки в любом деле тоже. Москве нужна большая война. И другим каким-то политикам зарубежным. В другом месте, чтобы отвести всё от Украины. ХӀинца расследование хаза дика йина яц цара, и шхьа байина. вукхара шаьш ца байина уьш боху. Тем не менее, эскарш хьатоьттуш ду границе дон. ДӀасабойла хир бу уьш дон. Дала мукъ лахь, оьшуш дац адамаш, со ма вац адамаш, цхьана меттахь дуьнен тӀехь дайа лаьаш дуй. Ну, питана-м дина царна. Расследование йина йоцуш уже эскар таттар, цхьа лартӀахь хӀума дац дон границе. Ай, ялх ву уьш, ворхӀ ву уьш, турист олу. Да, Индино чу тоьхна царна, эцу Кашмире хӀинца тоьхна цӀенош догӀуш дон. Воздушный цхьаъ елахь, шиъ елахь яийтина цара. И за это месть ю шуна. А хӀинца расследование йийр ю боху. Иштта ситуация ю. Уьш цхьаъ ю-кх. Цхьаъ бусалба ю бохуш лелаш ю уьш. Оьцу бохуш лелаш ю. Цхьа белхам ю, цхьа тало. Церан хӀун ю, буддизм ю или иудаизм ю, хӀун ю церан религия? Индонезм ю церан, хӀун ю церан емона? Церан ма-сайт ю уьш. Кришнаиты, идуи, важа дукха ю уьш. Кришна вирда а ду, Шива вирда а ду. Обезьян Дела веша а бу. Бежин, короче. Ну, дукха бу-кх цигахь. Юха муьлш бу уьш, цхьа синг бу уьш, уьш а бу цигахь цхьа чолбанаш. И сингаш боцург кхуьуш массо а ахара ю. Сингаш-м хотя бы цхьа къонах ю. Цхьа доккха куьйгаш дина, суна цхьа и зуда йоле тагго. Иза махрамизм яра цара, храмизм яра, хӀун яра, и цхьа цӀе бан яра цуьнан дона. Индуизм яра те цуьнан, хӀун алара те цара. Храмати яра, и цхьа ам яра, иштта цхьа цӀе яра цуьнан дона. Шива ю цара. Обычно индусский тайпа ю Шива. Знание. Хьалха иштта, короче, аннулировать деш дац визнаш. Давай в течение трёх дней ара доло чуьра тут-сюда бохуш. Иштта движение шуьра цара суна ца хаьара кхин цара дерг дуй. Движение ба. 400 тысяч человек вевин вошли этот. Ничего, потом, как ни в чём не бывало. Ну, церан дукха бу уьш. Миллионный бай. Торговый яц, торговля и дон, приостанавливать еш ба дон. Суна ца и хӀун ду. Кхин ойла шен, кхин бала балахьара вай, вай бала буй. У нас вайниг дийца деза вай, у нас проблем больше. Кеца бала бара. Нийса боху, нийса боху. Со-м через этого хотя бы цхьа лазий кийр яц де аьлла. Стогал йолуш вара. Дени марша вогӀийла. Рузбан велий Дени. Салам маршалла ду шуьга. ХӀун элира аз, Дени? Рузбе вахарий хьо, рузбан веллай хьо, Барыс? ХӀа, ваьлла. Дика хан ю ваьлла. Ас дийцина маьждиг дӀакъовлий. Конкретно дӀакъовлий. Рузбе вахана халиф хьан ма веана. Дов даьлла долу маьждиг дара и, дӀакъовлий, всё, закрыли. ХӀинца митинг шен вайга бохуш, хабарш ду дуьйцуш. ХӀун ду? ХӀун маьждиг дуьйцуш? Уггар доккха маьждиг дара и оккха. Шайн тӀера хачахь йийр яра те митинг, тӀера хачахь боху. Сарахь шен 200 тысяч евро зарплата хӀоттийна. Представь, да, кӀирнахь 4170 дохуш. Баттахь 16600 хуьлура цуьнан иштта. ДӀакхоьхьуш хилира кӀентий. Имамин, вукхарна а ду иштта. Короче, год, Цхьа 3 миллиона чем-то иштта дӀадоьдуш хилла-кх эццахь по разным хӀуманаш тӀехь. ДӀаойла-кх цара, хӀара хӀун ду вай цецбевлла. Эццахь лелош дерг. Но дӀаэхуьйтуш болу нах барий, и ша через это бу аьлла, иштта цхьа хӀуманаш ду цигахь дуьйцуш, Сири дӀаэхийтина, ши дӀа ца хуур ду хӀинца. Пока суде дуьйцуш ду оха дай. Цунна со фатва ца делла, рузбане ца вахча мегаш ду аьлла дуй. Маршалла ду, Сергей. Подмосковье цхьа генерал ирх ма вахийтина, новость хууш дарий шуна? Вахийтина бах. Стенга вахийтина? Москве. Шен машен чохь ий? Квартирный дом дац, цхьа многоэтажный. Небоскрёб тайпа цхьа дом ду иза. Ну, чохь военныйш хьаш болу дом долуш тера дуй. Цу хьалха машен чохь яккхийтина и. Чу хууш яккхийтина, охьахууш яккхийтина ца, ну, скорее всего, чу хууш яккхийтина ла мега. Версияш разные ю. Цхьаболчара свидетельш дӀабохуш, ирх вахийтина хила мега боху. Шойгу банди юкъахь хилар боху и 100%. Цигахь шайн дӀайолуш разборкаш ю, иза дукха ахча хьадеара хьоьжуш. Пакистан, Инди ю чу-чу гӀортан. Короче, даже ядерный яккха там бу шаьш бохуш, хабарш дӀадоладелла церан. Пакистанский. Маршалла ду шуьга, Масаи. Маршалла. Акхар шайн сателлиташка маттахъяхчунах тера ду, шайтӀа внимание отвлечь, шайгара ван, как бы разделить вот это, и как бы внимание всё, чтобы на них одних не сосредоточено было. Шайн агентура во всех концах самяхкина, где это возможно. Это мои домыслы. У меня конкретных данных нет, просто такая аналитика моя. Не в тему, да, цхьа Хумаев, цхьа башкирский группа ю. Она как бы о своих традициях, о своём мифе спела песню, как бы пересказала миф, положив его на современный лад, и это, короче, взорвало все чарты, конкретно популярные, да. У меня такая резко проскочила мысль, представишь, твои чеченские эпосаш, и что же, что перевод еш, ну, как бы даже на чеченском петь, да, на английский, немецкий, французский, русский перевод еш, и это транслировать бы, если, ну, как бы закидывать на иностранные площадки, эффекты интереса к тому, кто мы, где мы, что с нами, вот этот конкретно внимание привлекло бы, лишь он тогда несу. И твои коренелы, аланские захоронения, и тоже, если есть специалисты, там, в 3D-формате есть, цига шайла информация, Аллах, видео, аудио, шайла материал. В 3D-формате передать это и опять же закинуть на эти иностранноязычные ресурсы, чтобы они знали, что есть какие-то люди, откуда их корни даже идут. Вай Илдичон ялсамане хир юй? Дала мукъалахь. Нохчо ялсамане хир ю вайн. Хила ма еза. Ай, дика а цигахь гуреш бац, гуреш болу ялсамане дала дезаш ма ду вай. Надо тогда психологию поправить. Гуреш да. Ялсамане вахалуш варг лар. Мальчики тоже. Тысячи мальчиков. Не забудь. Тетисте, ойлам дика яра, а разговор дац, вай, нах мичара бовр бу вайна, и хӀума дан иза юкъа, цхьа нохчий хила ца беза, шен хӀума деза, шен хӀуманна тӀаьхьахӀиттина ду, йо, чохь волу цхьа маса цхьа 100 стаг хилахь тӀе хир вац, по всему миру раскиданный болу. Биснарш бен ялсамане бохуш ма бу, хьаьнгга халачу тӀе а ваьхна, гуреш мальчикаш болчу. Как говорится, самое сложное не сама работа, а организация работы. Организаторские способности хотя бы свои, если есть, включить им, связать им, найти им, Что адам заинтересовать, которые вот, я уверен, что у нас есть 3D-проектировщики и всё прочее, просто они бабки зарабатывают. А если их заинтересовать, и ещё плюс на этом они могут подняться, медийно и всё прочее, последующее лабуда, хотя бы те, кто в Европе, да, возможно, это выстрелило бы. Маршалла ду массаьрга. Марша вогӀийла. Салам, марша вогӀийла. Се, чу валийла хьо. А? Тийсина, тийсина, тийсина. Чу вели хьо. Да. Тесла хӀинца лелаш ву, чу ца валош. Ламанхо цхьа балор бу-кх, хӀун дийр ду? Къуръан тӀе а хьайга, Къуръан хӀун боху хьайга? Лохур бу-кх. Да. Аса, Къуръан тӀе хьайга. ЧӀогӀа самукъане хир ду хаьа суна, и цу тӀе а хьажа вай. Да. Игур хьал долу къурайшийташ бац, церан напрямую. Для танца является нежелательным. Для мужчин желательным, даже некоторые харам говорят, некоторые говорят, не было мужчин, танцующих наших предков. Не считает человека мужественным. Кто танцует, это как будто человек сам себя унижает, уподобляется женщине. Иштта хӀинцаш долу женщинаш бала, женщинаш Костецкийчун корта первый дӀайохуьйтур ма яра. И цицаре, и цхьа Абу-Бакар боху, ший кхин цхьа дойту хӀума яздинарг, и къамел дечу хенахь запись йирий те, Раиса? Доккха хӀума ду хьан шуна хӀинца? Сийсара дина а воккху, дина долу къамел. ХӀинца и боьха хӀума цӀандан дац? Оцу и Абу-Бакар бохучо духе тоьхна, ша ерриге иза а лоцу ша, бац вайн примерно. Зударий класс ву. И боьха хӀума цӀандан дац, и нохчийн къоман тӀе любой хӀума тӀе кхолла, дийца, абсолютно эхь езаш бац те нах, доккха хӀума ду шуна. Доккха хӀума ду цигахь, церан болх бу-кх, вайн дукха ма ю иштта, иштта нах иштта буй хууш, цаьрга вай бехаш цецдолу Ӏадат дина. Меттабаьхна гӀерташ, догӀало ян гӀерташ, иштта Ӏаш дац вай кху чохь. ХӀинца со цец ву, и нохчийн мотт буьйцуш волу стаге дац, и хӀума муха дийцалур ду, шен багахула хьан? ДӀавала тхан юьртахь цхьа гӀаьскхи, шайна мало а дӀалелаш йолу гӀаьскхи ю-кх, цо нохчийн мотт буьйцуш хезча, сайн нохчийн мотт ца хаьа хиира-кх суна. Не всяк, кто говорит по-чеченски, является чеченцем. Это просто давно эту истину пора понять. Иза петес бийцаре бу. Да. Суна интересно ду хаьа шу. Цхьа Къуръан, цхьа аят, цхьа сунна, цхьа хӀума хадис ца хууш, са гучу а ву, и болтать. ДӀааьлча, цхьа хӀума хууш вацара, болтать. Вот, поражает. Со в курсе вац шуна, мила, хӀун хиллера, хӀун дийцира цара? Хьашнера ярах сах чу е. Сисар. Болтать еш. И юха дийцалур дац статист, цундела хеттара аса, запись йира те, цӀиш ца гира моьтту суна сан цунна, дац. Но цхьаммо ца йина те, бара, запись йина хир яра, карантин. История, цу чу яьлча хуур ду-кх. Ла ца доьгӀуш статист, тӀехлур волуш хьал дац, юха дийцалур долуш дац и къамел. Грамотный словоблуд вар вара чу. Знание хьо цхьаъ олуш вара, юкъара ваьккхира хьуна, бехк ма билла. Ас нахская история YouTube чохь яц вай. Оцу чохь хуур ду-кх, йина церан запись. Оцу чохь в основном прямой эфире ладугӀу йиш ца хилла сайн болх цхьа вообще нестандартный бу сан, как бы нах буьйшина болчохь болх беш, нах болх бечарна вижа Ӏаш, иштта цхьа непонятный болх хир кхаьчна суна. И поэтому приходится вас слушать в Ютубе потом. Хийла юкъе дош ала, эхь меттехь иштта хӀара аьлла делахь, ма дика эр баш. Эх, это не прямой эфир баш, да. Шайн нерваш уьш трепать яц ца еза цаьрга. Максимально один-два раза сказал, цхьа трындец, просто словоблудие деш, цхьа бакъдерг лоьхуш вац, просто дог этӀо чу веана волу стаг вуй, цуьнга ахь хӀума дийцчи, цо хьайн дог этӀор бен, цхьа маттаца дахар. Ну, цхьа хӀума ду-кх цигахь, вот это твой вклад в то, чтоб все другие остальные видели, что происходит. А хьайн дог этӀо дезаш ву-кх хьо, иштта нахаца общаться а деш, воккха нахана дӀагойту, хӀорш хӀун нах бу. Цхьана дашна ответ локхара, ца локхара, тарахтийта дара бен, кхин деш хӀума а деш. ХьастагӀах чохь нохчо зударшна хӀара дер ду ша, важа дер ду ша бохуш хилларг Маликова чудо яра. Чудо, юдо, рыба, кит. И вара къамел динарг, маттаца къамел динарг. Иштта къамел дайта, дика дайтина цхьана агӀор. Пусть все слышат, да, кхакхарна спецслужбашки, если б цхьа вариант хилча, цхьа доступ шаьрга йолчо и къамел хьа а эцарал, хӀара нах хӀокхахь Ӏаш бу, хӀара хӀуманаш тхуна йийцаш бу. Я аш совцабохуш, юха тхуна пределаш ма елаш аьлла. Царна цхьа Юсуп волар вон, Дала мукъалахь. Нохчийн къонах дог дойтуш волу цхьа Юсуп велча. Аса, наоборот, Юсуп ца волуш, системано ша хила ма деза, нисдича гӀоле дацара, очередной жертва хӀунда езаш вайн. Этот Юсуп, таких вот этих Маликов миллиона не хватит, чтобы за такого одного Юсупа заплатить, понимаешь? Даже миллиарда. Поэтому бара Самсон ца лер, цхьа шныриш тӀехло, вайн бераш хӀаллакьхилийта. Поэтому системный вариант шелахь. Через систему, как полагается, по закону и правилам того места проживания, где вы сейчас находитесь, привлечь этого человека к ответственности за угрозы насилия над чеченскими женщинами, за угрозы смерти чеченцам. Чё это за базар такой? Вахан, Европе, это къамел муха дайтина. Цхьа законный метод яц, дӀасацийта цунна бацур. Иштта адамаш дуй, уьш чу а доьхкина, цаьрга болх байта безаш бу. Шен цхьа болх бинчунах кхаллар а луш цунна. Уьш дӀабаха ца беза, пусть работают. Годами болх ма бина цо, пхи минота данг-данг а дӀаваккхачул, пусть работают годами дуй. ТӀаьхьажна болх бан болчунна тера вуй дика баки екача. Болх байта безаш бу-кх цаьрга дац. Да, да, обратное опровержение, ерш чеченцашал дика нах шайн дуьйна а бац дуьнен тӀехь, чеченцашал надёжный, справедливый, человечный, комаьршалла йолуш, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, эхь долуш, бехк долуш, шайн варенда а ларуш, шайн тӀаьхье а ларуш, шайн дуьнен тӀехь шайш нохчой долуш, чекхдовла лаарна, тысячелетиями латта бух дӀаюхуш Ӏаш къам, юкъе а веана, ша шун зударшна а арадер ду, ша шуна а божадер ду бохуш, цунна къамелаш етташ тӀаккха цо бехаш дерш хилла-кх вайн, вайн тӀехь хӀума лелочу, хӀума йийцича а вайн. ХӀа, Дала мукъалахь, цхьа Юсуп вар ву бохуш, Ӏийча цхьа нийса ца хилла, нам надо по-любому как-то, используя всю системную методику, вот эту вот. Кто умеет, это я им сайн хаар, валлахӀи, валлахӀи, я шуна дийцар ма дац, я шуна давно дийцар. Статист. Цунна уллехь нохчи буй хаьа, цунна царний. ДӀаяхана, нохчой бан бац шу, это уже и бариш бу. И бариш бу. Это такие же Маликовы, никакой нохчий там. От того, что ты родился в чеченской семье, это не значит, что ты нохчий. Ты можешь быть буддистом, коммунистом, террористом, кем угодно, понимаешь? Но нохчи хила — это свод, целый набор, кодекс нохчалла. Дукха хӀума ду оцу юкъа доьгӀуш. Ас тахана сайх нохчо ву со аьлла сан йиш яц, хӀунда аьлча я знаю, ас мел долу хӀума лардеш. Сайн просто это суперчеловеком надо быть, нохчо хила, бакъволу нохчо. Поэтому кичица со нохчо ву бохуш цхьанна кичица ца до ас, хӀунда аьлча соьга а хьо ву нохчо аьлла. Иштта буй шу нохчо аьлла, тӀаккха ас сайн къаман тӀе. Не в плане того, что я где-то там чё-то там. Не, в плане того, что нохчо это просто идеал, хила ма веза хилча. Со идеал вацара, сон поэтому ас сайн ма хилла, гӀиллакх, гӀуллакх, с соседями, с коллегами, да, с бичом, с кем угодно, сайн адамал человечность, нохчалла ю. Нах — люди, нохчо — суффикс или частица, определяющая единственное число. Нах — люди, нохчо — человек бахар ду. Нохчалла человечность бахар ду. И человечность любой, хьан Дала хьакхоллина долу хӀума ду яха дуьнен тӀе. Ӏар дала, кӀай дала, экха дала, латта бухара дала, цунна цхьа ларам бан гӀерта дуй, цхьа гӀуллакх деш, цхьа ца хьешай, чиха ца дай. Максимально проявляю человечность. Любой маттахь ларг тӀехь цхьа тӀера тхуна тӀекӀел яккха вара хӀума юй, цунца тӀекӀел ца яккхуш, полностью цунна психологически обработка яй, цунах адам де, цунна сайга ларам хилайта, иштта дӀа а хӀотташ, иштта я предпочитаю, да, вот, иштта кхета-кх со нохчаллах. Но тем не менее, чтоб сказать, что нохчо ву, вот чӀой нохчо ву со ала, сайн самообманом я заниматься не буду, да? Поэтому нохчо, это не значит, что ты всё идеал. Это значит, что это стремление. Нохчо хила хала ду, ну, хила гӀертар, хьуна тӀаьхьа декхар ду, иштта хета-кх суна, короче. Короче, я вообще перепутал все мысли в кучу. Марша вола, ветеран. Удовай цигахь. Не надо. Барке вен сада шух. Уду, могуш ду вай мел Ветеран, деш? Вай ши цхьаьна вон, со вон парке. Ой. Марша вола, ветеран, статист. Статист, нохчо хила хала ду, хилла вер а вац, но всю жизнь надо стремиться, бара. Совершенно верно. Декхар ду, декхар ду, декхар ду. Кто-то и декхар шен дуй хууш соблюдает, кто-то ша хӀума ца лелийча нохчи ву бохуш, иштта дӀалелаш верг ву. Ткъа шен тӀехь декхар доцуш дуй, цхьа просто нохчи ву ша аьлла. Цхьа кхин хӀума тӀехь дац, цхьа кхеташ волу нохчи, нохчи муха хила везара. Цунна и ша и шен тӀехь дуй хаьа ша муха лела везар, и нормально лелар шен тӀехь ледар ца лелаш. Мел долу шен тӀехь декхар дуй хаьа. Ткъа иштта цхьаберш и декхар ду дац ца хууш, цхьаволу стаг муха хуьлу, шен декхар вуй хаьа цхьа стагегара гӀуллакх динехь, ахча даьккхинехь ша дӀадала дезий хууш, сагатдеш хуьлу. Эхь доцуш волу стаг а цхьаверг и декхарш дохуш дӀа а ца луш, кхин эхь ца хеташ дуй. Иштта нах хуьлу, вот иштта лору-кх ас и цхьаболу нохчий бац. Шен декхар дуй, дӀа а ца луш, хӀума а ца луш, иштта лелаш нохчий бу-кх вайн. Яхь, яхь, дац. Шен, иштта, шен стага шеца къамел дан деза-кх, со хӀун стаг ву аьлла дуй. Ша кӀелхьарваха ца веза, шен нормально лелаве, ша кӀелхьарваха гӀертар ду, шен иштта цхьа мага а деш, дика хӀума дац. Дистхила. Да, да, деш юкъа дала, цхьа хӀума вара со, обычно вахархой ду, дукха болчара ду, адамал, опять на семитскую волну перекинуть, да, шун бехк баккхаш ца боху, шун просто кхетам дӀабаллалаш. Вай нохчой дош долуш ду, нохчо — это человек. Нохчалла — это человечность. Нах — это люди. Вайн дош долуш ду, нохчо, нохчалла, аша аьлчахьана, адамал бохуш дуй. То есть полностью она, короче, вайн оригинал йолуш ю, нам не нужно чужое слово использовать, дуй. Просто объяснить. Да, нохчичо нохчалла долуш ву алари, а кхин къомах волчунах волуш хилча, адамалла долуш ву ала мегар ду цунах, хӀунда аьлча и важа нах вац. Иштта ду-кх, да. ХӀинца вай нохчалла аьлла хӀинца чу ваьллора со, долийначуьра, хӀинца хӀун эр ду вай нохчичунна, шена хаьа, шен нохчийн хӀуманаш дита йиш йолуш ма ваций, хӀунда аьлча и диташ хиллехь вай дайша дита а дитина, вайна хьакхаьчча а хир дацара, вай дайша хьаделла вайна. Ну, тахана хӀара тӀаьхьалера хенахь и оьшуш дац бохуш дуьйцуш ду-кх вайна. Но уьш вайна дуьйцуш берш муьлш бу? Ӏарбошкара хьадеана ду, гӀазкхашка а ца боху нохчий хила ца веза, гӀазкхий бац, я англичанаш бац, я перуанцаш бац. Именно Ӏарбой, шу гӀиллакхаш, хӀуманаш оьшуш дац боху Ӏарбоша. Шайн гӀиллакхашца шу дохуш дац, а церан гӀиллакх дино церан цхьа гӀиллакх хийтина дац. ХӀара цхьаболу нах эцу хӀуманна тӀаьхьакхиа буьйлабелча, бац, тӀаьхьакхиа везаш ву стаг. ТӀаккха церан бохург ду, шу гӀиллакхаш тхан гӀиллакхашца дохуш дац, аша шайн гӀиллакхаш ма леладе, нийса дац шу гӀиллакхаш, шу дац, тхан гӀиллакхашца дохуш дац. Но эцу нахе ладугӀуш нохчий хилча ойла еш, цхьа кхечу нахе ладоьгӀуш шен гӀиллакхаш дуьтуш волу стаг вац. Нохчий ма вац. До цхьа шен Къуръан тӀехь ду, и хӀара ду, важа цхьа хӀума бахьанаш а лоьхуш, до цхьа Ӏарбо цигара хьадохуш ма дай, шу гӀиллакхаш оьшуш дац. И посторонний нах, вай гӀиллакхаш ца дойуш болу нах бах, шу гӀиллакхаш оьшуш дац, шу дика дац. Ну, церан гӀиллакхаш вайна гуш ду. Ас хьуна хьайн гӀиллакх довза ма довзий. Царна вай гӀиллакхаш ма ца довзий, вай дойуш боцуш боху, шу гӀиллакхаш тхан гӀиллакхашца дохуш дац, тхан хӀуманаш дохуш дац, шайн Ӏадаташ дита, хӀара важа бохуш, эцу нахе ладугӀуш хилча, вай мел слабый хила деза, эцу нахе ладоьгӀу, вай хӀуманаш дуьтуш хилча. Вай иштта дуьтург хилча, вай дайшка вайгара, вайна хьакхаьчча хир ма дацара, цара дитина хир ма дара. Вайл мелла хала Ӏийна ма бу и дайша. Вай-м яа, мала, тоьлла тӀехь шоколад ду, мел, со жимош, дага хӀун до, бепиг тӀе шекар а Ӏанадой, дуй, тӀолу шекар а Ӏанадой, налха иштта бан бацара. ТӀе шекар а Ӏанадой, бепиг дууш лелара. Тахана тоьлла мел ю ма шоколад ду-м хуьлуш яц, нагахь печенье туьканара йодара. Я тӀе туьканахь дукха хӀума яцара хуьлуш. Тахана мел йолу хӀума ю. ТӀехула заварка а ютти, бахьа, шекар. Ба, иштта Ӏийна ду-кх вай. Действительно, налха хилча-м вообще нормально дарий, налха хьакха, налха даиман ба ма бац, но хьуна бежан кхобучун шайн налха хилара, эцу налхана тӀе юха и шекар а Ӏанадой, иштта Ӏийна ма ду вай. Чохь дечка а дагош, тахана отопление мел ю ма. КӀур кхуно, кӀур баьлла, кхуно кӀур юкъ баьлча, аккхам вообще нормально хилар. И кхуно и кӀура, цо цхьа чоь мел ю, чоьнан чу пеша хӀитта ваьлла а дацара. И цхьана чоьнан чохь хилар нах, хӀунда аьлча кхо юкъ пеш хӀоттайна, и чоьнаш тапить ден нехан аьттонаш бацара, хӀуманаш дацара. Цундела цхьа чоь юй, эца юкъ йолу пеш хӀоттайна ши чоь хилар. Цхьаъ хилла ца Ӏаш, и юккъе хӀоттайора, ши чоь йора. Иштта Ӏийна ду вай, и кӀор болчийн дукха йовха хуьлуш ю, Ӏуьйренга и шел, и дӀабаьлча чохь шийла хуьлуш, иштта цхьа хӀумаш байнаш къахьоьгуш хьадаьхкина ма ду вай. Но эцу хенахь хала долу дуьтур ма дара вай дайша. Вайга хӀунда хаьа вайна? Вайга хьакхаьчча дела. А вай уьш дита гӀерташ ду, до цхьа Ӏарбоша, вай хӀун ду, вай гӀиллакх хӀума а ца дойуш болу шайн гӀиллакхаш Ӏа дита бах, вай дита гӀерташ ду-кх. ТӀаккха эцу стаг бах, и дита гӀерташ волу стаг ша нохчи ву, шу нохчи дац а олу, сабар де, хьо дита гӀерташ, хьо гучуваьлла ма ву, хьо уже дуьйцуш ма ву. Хьан чохь уже хьан лелор ма дац, хӀунда аьлча хьо тхо чу а веана, шу боьха хӀума шу гӀиллакхаш лело оьшуш дац бохуш. Уже хьайн чохь ай дуьйцуш ду, значит, хьан бераш уже нохчий царна хуур дац, царна лелор дац. Хьо и болх тхуна тӀехь бан гӀерташ ву, а тхо тхайн чохь нохчалла дӀа ца елла гӀерташ ду. Хьо уже вага волавелла, Хьо уже галваьлла, хьуна тхо галдовла лаьа, хӀунда аьлча тхан миччахьа а накъост ала йиш йолуш хир, хьо пайда боцуш хӀунда лела? Ала йиш йолуш хир ду вай. Велли со. Ваша. ТӀе цу чуделла хан йолуш, хьо вукхеран игза. Хаза йогӀу чохь. О, вистхила, вистхила. И Ӏадатчу гӀиллакхаш ма леладе бохуш, мила ву вайга? Мила Ӏарбо ву, хьабай ма леладе. О, хьо ладогӀахьа, ас хӀинца, ас юхане повторять ца деш, ахьа, эц нахе ладогӀахьа цара дуьйцучуьнга, ас а аьлла, хӀинца, ас хӀинца хьо аьлча, хьо соьца къийса хӀуттур ву, и дуьйцуш болчаьрга ладогӀахьа, цаьрца ахь къийсур, хӀинца суна муьлш бу дуьйцуш берш, ас ладогӀар ма дара, мила ву и боху? ЛадогӀахьа, цара и вайн дин хьоьхуш болчаьрца. Кхин цхьа ирча хӀума хьавор дара ас нохч. Кхин цхьа ирча хӀума хьавор дара ас нохч. Кхин цхьа ирча хӀума хьавор дара ас. Кхин цхьа ирча хӀума хьавор дара ас нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду. Цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вуьшта махрам боцуш болу тегри, зудари марбетта балар иза динан дуьхьал дохуш ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергарчу стегри хьан хӀусамненан маркхетар, я шичрой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду, шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. ЛадуьйгӀина? ЛадуьйгӀи, тӀаккха хӀун боху цо? Харц хӀун боху цо? Махрам дуьйцу цо, цхьа хӀумаш дуьйцу цо, хьажал хӀинца ас цхьа хӀума эр ду хьуна. ХӀара нохчийн гӀиллакх хан яц кхунна. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша Ойла, оставайтесь свободными. СМ ца хаттар дара со. Сабар де, сабар де. Чуьра аравала, ваьхьаш воцуш вала. Цхьа видео, цхьа дахка санна, цхьа дӀалечкъа. Цхьа таг. Хьалатвеш, хьалатвеш, уьш ца латвеш. Латвеш, хӀума дац, хӀума дац, латвеш. ХӀинца ас цхьа хӀума дара, хӀинца бай, хӀокху наха, хьажал, Цхьа а гӀиллакх хӀуъа хан вацара, хьанна мара эккха везий, ца везий бохуш. Иза, но цо шен нохчийн гӀиллакх хӀума Ӏамадалий, Ӏарбойн хӀумаш Ӏамийна цо. Цу тӀе тасавелла и дуьйцуш ву и. Цо нохчийн гӀиллакх Ӏамийна дац цунна, оьшуш дац и тахана. ТӀаккха и санна нах и къамелаш деш, тӀаккха цхьаболу нах цаьрга ладугӀу, нохчашна хьанна мара эккха веза, ца веза, шайн гӀиллакхашца хууш хилла. Тахана и гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дӀадоьхна, хьанна мара эккха веза, ца веза ца хаьа, хӀунда аьлча и дуьйцуш дац, баккхий нах хуучара дуьйцуш дац. Цаьргара и дӀа а деттина, до кегий нах дин хьоьхуш Ӏаш бу баккхий нах. Эцу кегийчара нохчийн гӀиллакхаш ца довзу. Церан довза хан яц, уьш кегий бу, уьш довзуш цара до хьуьжар а йоккхий, царна деша а боьлху хьан болу, уьш къамел дан. Баккхий нехан карах хӀума дац. Хьанна мара эккха веза, ца веза, и вопрос соь задавать вуй, хӀара иза кхетта, цхьа хӀума эр ду, хьажахь, со тахана парке а вена, сайн коьрте са даӀийта, окху чу ваххий ву. Со нохчи вуй хууш. Ахь соь бусулба буй хьоьца къийса, со дог дохуш вац. Со бахкеча. Со сайн нохчи некъа тӀехь ву, хьо бусулба буй вац, со Делах тешаш ву хӀинца. Хьоьца цхьа къийса дог дохуш вац, шоьца ду хӀинца. Хьо нохчи вуй аьлла? Сабар де, хьо нохчи вуй? Глупость чуьйчу ма ву. Паркехь вала, космосехь вала, хьо дуьйцу дийца. Хьо санна, дог ца дохуш, къийса дуй. Ветеран, ца оьшу тхо, кхузахь дуккха а нах бу къамел. Нах бац, нах буй хӀорш, со селан томраче хаза. Диалог, диалог. ХӀа, ветеран, кхета, кхета, диалог хилийта вай. Тесла, Тесла, шу дис, сан дог ца доху, иштта нах бац, сан цаьрца къамел дан дог ца доху. Суна хӀара нах бац, бале а бойла, аша дис хилийша. Со нах бац, дог ца доху. Юха ма баха, кхетта, мерес хила хьуна. ХӀара ши прайз чекхвалийта цхьа заявление еш, чекхвалийтийна ши точка дӀагӀоттабаллалц собар ден ши юкъе ца гӀерташ. Хьай, прайз чекхъяккха. Хьанга баха? Хьоьга баха, цхьа олуш перебить винера хьай и. А, со, хорошо, дика ду, дика ду. Ас хӀун бахий тӀаккха? Со хӀокху селхана дуьйна хӀокху чу ваьлла, со хӀокху ладугӀуш ву со, со цхьана хӀуманна тӀаьхьакхуьуш вац шу. Нохчий ду шу, по-моему, Европехь, ну, за границехь ду-кх шу. Шу бусулба ду, муьлш ду шу, со тӀаьхьакхуьуш вац шуна, хаттар дара-кх сан шуьга. Цхьацца берш, Тесла. Цхьацца берш, объяснить даш, цхьацца берш бу кху чохь бусулба, цхьацца берш бац кху чохь, цхьацца берш, иштта бу, разный нах бу кху чохь. Боцуш берш бу, 80% бу шаьш, 50% бу шаьш. Тайп-тайпана нах бу кху чохь. Хьуна и жоп тоьар далахь, и жоп ду хьуна. Цу хаттар. Соьга цхьа хаттар дан, тайп-тайпана болу. ДӀадахча тайп-тайпана хила дуьйладелла вай, муха нисделла, тайп-тайпана. Мо нохчий бусулба бац. Аса маге оцу жоьпан. Хьажа, хӀинца цӀахь долу зикар деш берш буй, уьш голубой шал дӀайолу хӀума шу бохуш, бусулба нах бу кхузахь. ХӀетта, оцу идеологи тӀехуьйшина. Хьо, хьан дайша дӀайолу хӀума шу, со, сан варий дайша, голубой шал, наркоманаш, алкоголь шу. Иштта бусулба нах бу, мега хьуна, иштта бусулба нах вежарий буй а? Бусулба нах галбойла а хуьлу, дуьненара арабойла а хуьлу. Собар де, хьуна уьш мегаш буй, уьш нохчий бу кхузахь Европехь. ЦӀахь берш буй, зикар деш берш. Уьш наркоманаш, голубой шал дӀайолу хӀуманаш хеташ, нохчий мега хьуна? Ца мега де, суна хӀунда мегаш бу? Так, ас суна а ца мега уьш, хетий, ас уьш нах яц боху. Со вай дайшна лоьшург любой таг вуй, таг яц боху ас и. Уьш шаьш бусалба бу боху, цара со а вен веза боху, хьо а вен веза боху. Ткъа бусалба вежарий муха хуьлу шу? Бусалба, шу шадерш бусалба ма ду, шадерш бусалба ма ду шу. Шу боху ду, хьо бусалба вац. Со цӀа хилла вац бусалба. Вообще цӀа хилла. Нохчи ву. Нохчи ву. А дин ду я вообще цхьа? Му дин дуй? Дин нохчи маттахь говрий хаьа, говрах олу дин. Говраш сан дуккха а яра, русский мир хьаеана, хӀумма а йоцуш висира со. Хьо мичахь ву иццахь? Афганистанехь ву, Кабулехь. А, Кабулехь ву. А бусалба нахана юкъа дӀавахана хьо тӀаккха? Со кхуза шарӀ леладойтуш ву, кхара лело, кхин нах бан хӀорш законный шарӀ лелош, по шариату тухуш. Хьо до цхьа шарӀ аьлла. Вацци ваш со, серьёзно, шу хьо нохчи ву? Бусулба вац хьо, цхьа убеждение шен ю, а цхьа вер. Аса сом ца хаьа, со хьо а воций, аса хьо нах бац, хьо чохь мел бо. Царна хьо цкъа бусулба хила воций, доказать до, ас делла хаттаршна хьан жоп лахь. Хьалва. Зикар деш берш, зиярте бойтуш, устазаш доьхуш берш, да, беллачаьрга доьхуш, устазаша мел луш берш бусулба буй? Устазе, белла нахе доьхуш мила ву ала Нохчийчохь соьга? Вообще, цуьнга зиярте бойтий, цига беза нах бу боху, хӀеда зияртехь дехча, чӀогӀа дика хуьлу бохуш. ХӀа, сабар, хӀа, сабар. Нохчийчохь белла нахе доьхуш мила ву боху ахь? Со баге да, Мухьаммад, да, зикар деш берш, зикар деш берш, устазашка мел луш дуй, иза устаз ва, устаз орца ва бохуш ве, уьш бусулба буй? Бу дера. Ва, хьо уже бусулба цкъа хилла вац хьо. Это вообще хьайн дахарехь бусулба вац хьо. Ва ас ца боху, Аллахо, Аллахо бусулба дино боху, ас ца боху. Мичахь бай? Адам ширк деш дуй, адам ширк деш дуй, адам бусулба дац. Аллах ширк гечдеш вац. Оту, уьш бусулба бац, нохчи цкъа бусулба. Дера бу зикр, зикр ширк ду, кхуьнца хьуна дӀа ца хазийтина. Зикр боху вообще дош по переводу ха. Нохчи дайши боевой танец хила ду, йохари религиозный, Ӏарбо. ХӀинца везан Дела, воккхан Дела олуш дари. ХӀу боевой танец ду, хьа, вай дайш халкъ буьйлуш лаьлла. Хьалар тӀехь вуй вообще? Боевой танец боху вуй, ха, вообще боевой танец, давай, ла, хьадо, кинош хьажал, «Храброе сердце» хьажа, араваьлла, боевой танец. «Храброе сердце», «300 спартанцев», цхьа массарна тӀедуьллуш кино яккхийшар, кхо санна дебилаш, эзделаро, помню, шайн дайша. Дебил хьо ю, дебил хьо ю. Дебил ма бала, ю, до, КӀентий, вовши хьуьйсу ца долуш, къамел деш, вара, да, ю дебил. Какайга цхьа хаттар далийтийша соьга, да? Хаттар де, какайга, всё. А? Хаттар де. Хаттар, какай, хьо марша вогӀийла. Цхьа первый ролик гайтира кхуьнан, цхьа ши чош мара яккхар, иштта боьха, цхьа гайтира, ха. Цхьа несарч мара яккхар. Ха. Цигахь хӀун го шуна элира кхахь? Ха. О. Элирий? Элира. ТӀаккха хьайн шичан мара яккхар, хьайн несан вешин зудчун санна вахана, вен мара яккхар, и хьан бехк ма биллиш ас иштта алар. Я хьайн хаший чохь болу нӀаьнийн дола ца далуш ву хьо, вуй? ХӀа, хьан тхан дин дуй, тхан бусулба нах ду. Нохчий бусулба нах бу. Нохчий мегаш дац, дац? Шу нах дац, шу нах, шу бусулба бу, сакъта. Нах дац, сабар де, нормально, адаме вистхуьлуш, а балтах ма йо. Кака, собар де. Пайда да, ад. И нохч мегаш дац, и хӀума дац, и шичийн мара яккхар, бусулба нах, нохчий таг, бусулба буй таг, мара яккха мегаш верг ву, махара мара яккха ца мегаш верг а ву. Кхетий? А, и мара яккха, всё, и мегаш дац, и вакха ца веккхаш цуьнан, и мегаш дац, хьажа, мара яккха мегаш берш бу, и мегаш боцурш бу бахьа хьоьга. ДӀадуьйцург хаза? Всё, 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 всё. Со сом ца ваккха сайн несан мара, сайн шича зудчунна со мара ца ваккха. И хьо мара яккха магош долу и процедура хаьий хьуна ислам динехь хӀун ю? Махрам хилар ду хьо, махрам валахь, мара яккха. Муха хуьлу, муха хуьлу хаьий хьуна, муха хуьлу? Муха хуьлу, я мила хуьлу? И муха хилла хаьий хьуна махрам да? Муха хилла боху ду ахь? Я муха хуьлу, мила хуьлу боху ахь? Хьажал, ас олу хьоьга, хьо ца кхетахь, хьо махрам хилла ахь, да? Мара яккха хьо. Пурба да, пхи оза цуьнан вакха веза хьо вуздал. ХӀа, веза боху. Ца веза? А, веза боху бах, суна ца хаьара хьуна иза. Веза хьуна, веза хьуна. А, хьажар ву со. ДӀагайтал, Халиф, дӀагайтал. Хьажар ву со, да. Да, собар де, мила ву, Тамашийна хетий хьуна, хьадит, кака. Тамашийна хетий хьуна, тӀелацалур ду вега иза. И тӀе ца лацалуш, достоверно хьадис далахь дац ас. Цхьа шеко йоцуш тӀелоцур ду-кх. И достоверно. И достоверный долуш я тӀе ца лацалуш вега. И достоверный долуш я тӀе ца лацалуш, Ӏаш ву-кх со иза, дац. Ой, тӀаккха хьан проблема ю-кх, брат, хьан проблема ю-кх иза. Со величун баркалла, Дела реза хуьлда. Всё, хьан иман сайчул чӀогӀа ду-кх. Тхо хьажал, Хьажал, целый глава ю Сахих Муслим, хьадис къобалдеш, ро Бухари, Сахих. Кормление грудью взрослого, хьажал, название. А, та, ладугӀал. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды Сахла бинт Сухайль пришла к пророку и сказала: „О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам“. Пророк сказал: „Покорми его грудным молоком“. Она ответила: „Как мне покормить его грудным молоком? Ведь он взрослый мужчина“. Тогда посланник Аллаха улыбнулся и сказал: „Я знаю, что он взрослый мужчина“». Приход дӀавахана. Ма хьажал да. Сара вуй, меже шун гарзулчу, бусалба дин дуьйцуш бохуш, и тӀиллиге гӀазкхи ФСБшник. Цо бахара взрослый мужчина вахе аьлла бохуш, цхьа нах буьйлуш бу. Тхо цхьана хӀуманах буьйлуш дац. Хьокхахь ма дара, синца гойту, борода яздина гойту. Собар де, собар де, хьан ду, сообщается, хьан ду, хьадис дуьйцучу бат дӀасацо, и сообщается со слов Зайнаб. Собар де, яка ца егаш котам. Сообщается со слов Зайнаб бинт Ум Салам, что Ум Салама, жена пророка, сказала Айше: «Клянусь Аллахом, мне бы не хотелось, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Айша спросила: «Почему?» Однажды Сахла бинт Сухайль пришла к посланнику Аллаха и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком». Она сказала: «У него же растет борода». Это борода, о, яздина, вот. «У него растет борода», къанвелла стаг вуй, аьлла. Посланник Аллаха: «Покорми его грудным молоком», бо, аьлла всё равно. И недовольство уйдет с лица Абу Хузайфы. Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я это сделала, я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». Это, а? Мича хьо? Хьо вакхавеш ву, хьайн несах цунна чу ваха пурба дохуш. Нормально тема, хьан шичина мара эккха мегар ду, хьан шичах вакха. Шайн Делан дайша ма де вовши оскорблять ца деш, дистхой. Халиф, хьайн Делан да аьлча, дехар дара хьоьга. Цхьа жима нормально дистхилийта. Делан теш воцу стаге Делан да муха олахьа? А гӀуллакх доцу аса иш, какая? Ответ ло. ХӀун ответ ло бахьа суна аса? Хьадиси толкование хаьа бахьа суна. Безу бахьа суна. Дальше хат. Ӏарби маттахь цхьа а буква ца, цхьа а дош ца долуш. На, аша ма чӀогӀа толкованиш, ма чӀогӀа хӀумаш чу кхуьйсуш. А? Ӏарбой ма хаьий. Хьуна хаьий Ӏарбой мотт? Хьуна хаьий? Хьуна хаьий Ӏарбой мотт? Хьо вац дерг тӀелоцуш ву, тӀаккха хьо кхеташ хила везаш вац ахь лелочох бусалба. Ӏарбой мотт ца хаьаш бусалба муха хуьлу хьо тӀаккха? Ӏа верза? Хьо ма вай йоккха чу кхуьйсуш, и хӀумаш нахана юккъе тӀе ас. Хьуна хаьий бахьа? Хьуна хаьий Ӏарбой мотт? Какай, цхьа хӀума дийцийта хьайна, хуьй иза, бусалба ву со хӀинца а цхьаъ чу а веана хӀокху чохь, и хӀумаш опровергнуть дийр дацара техь бохуш, надежде Ӏаш а ву дац. ХӀинца цхьа хӀума хӀокху чохь хьаолуш, и дӀа а яздой, короче, массо а агӀор сайга тахкалучу агӀор тохкуш, уй, иза массо а агӀор и лоьхуш, юха по этому поводу Ӏелам нах бац, известно, хӀинца данный момент болу YouTube чохь роликашка хьоьжуш, массо а меттехь подтверждать ца деш ду-кх иза. Именно хӀинца суна и Ӏарбо мотт хууш ца хилчи а, тахана 21 век ду, хатта Ӏилма долуш волу стаг ца вовзуш цхьа а вац вай, эцу интернетехь хьалаьккхичи тӀаьхьа кхиалуш ду вай, короче, дуй, и именно и 20-30 лет дӀа а делла, и Ӏама ца дичи, и Ӏарб мотт Ӏама ца бичи, тӀаьхьа кхиа ма лой вай таханлера вай йолчу условияшца, свободно телефон дӀатоьхна хьайн луучу Ӏелам стаге а хатта йиш ю иза. Ткъа меттиге хьо чохь Ӏаш а, Ӏаза даннаш чу ма яздиннехь хьахӀутту-кх хьуна. Цуьнан цхьа а проблема ю аьлла ца хета суна. Маршал ду шуьга. Проблема яц. Маршал ду шуьга. Ца хаттар ду, маршалла ю нохчий. Каке, динах, бусалба динах теша Ӏарбо мотт хаа безий? Ца беза дера, ца беза дера, хьо цхьа нахана цхьа хьехамаш беш вуй, цхьа хӀумаш чукхуьйсуш вуй, тӀаккха хаа беза хьуна ахь дуьйцуш долу. ГӀазкхи переводчик Хорошо. Хорошо, хорошо. Кхетта, толковать. Серьёзно, Ӏуьрг чу ваха, и мудазонна и хӀумаш чукхуьйсуш, массанхьа дӀасаязош. Шен чуьра аравала, ша волу меттера аравала ца ваьхьаш волу стаг, нохчалла доьналла, къонахалла муха юьйцур ю вообще, шу дуьйцу? ДӀа а вайш ма дийцира соьга хьайга къамел, короче. Шу шина сравнивать вича ас ахь вуьйцучул мудазонан ницкъ, иза шен юьхь а гойтуш, цӀе а йолуш, 1,5 миллиарда, миллиард. Цунна юьхь гучу муха яьлла, цунна юьхь. Чекхвалийталахь цкъа, чекхвалийталахь. Цо шен юьхь а гойтуш, къамел деш ву, а хьо хьайн юьхь а йоцуш, хьайн цхьа а цӀе, фамилия, адрес доцуша, кху чу а ваьлла, со хьол цул чӀогӀа ву бохуш ву. Хотя хьуна цхьа а ма корта боккхур бац, ахь ислам защищать дина аьлла, хьуна медаль уллур ю, хьуна Бен Салмано, не знаю, шоколадный коробка а йойтур ю, хьо хадж бесплатно пригласить вир, хьо дин защищать деш ву аьлла, цхьанна оха дуьнен чохь цхьанне хьуна угроза яц-кх, а вот оцу динан хӀума олуш верг цунна угроза ю. Теперь представить де, и динан хӀума олуш верг вуй, иза шен юьхь гойтуш къамел деш ву, а цхьа а хӀума хир доцуш ву хьо, хьайн цӀе, хьайн юьхь, хьайн массо а хӀума дӀа а лачкъийна къамел деш ву. Шу шина хьаннах теша веза со? Хаттар ду. Хьо хьайн луъучух теша, хьо теший, хьо ца теший, сан бала бац. То есть публика может нам сказать, что хӀара юьхь гойтуш веллачун гӀолехь, да более доверять можно, чем человек. Юьхь дуьххьара дуьйна гойтуш хӀунда вацара? А? Шен аз а скрывать деш ву, хӀинца данный моментехь гойтуш ма вуй? А, и гучу ваьлча гайта волу ша. Гучу ваьлча гайтина ша гучу ваьлла. Гучу ца ваьлла, ша гучу ваьлла. Ша гучу ца ваьлла дора. Шу сан дӀавахана волу Макалов гучу ваьлла. Запись есть. Собар де, у нас запись есть, и гучу волуш. Ма хӀун запись юьйцу? Тхо ма доху. У нас, юха хьо дӀа а войш, къамел ца дича, хьуна къамел де ца хаьа, меттан суна, вай нохчий гӀиллакх ца Ӏамийначунах тера ду хьуна. Ва Францера молла вуй, Ниццера. ХӀун яра цуьнан цӀе? Дагадайтинаш суна. Басхан, цуьнца къамел деш, запись ю хьуна, Салаев волччиг, цо, короче, хьан юьхь хьагайта аьлча, цо хьагойтуш. То есть и гучу ваьккхина вац, и ша гучу ваьлла ву. Это факт, зафиксированный техническими средствами аудиозаписи, никем невозможный опровергнуть. Юха хьалатон. Шу кружок юкъахь ваьлла хила там бу иза эццахь. Тхуна иза. Кружок юкъе, опять-таки, хьо вуьйцу кружок юкъе вац и, и хӀун яхь дина ву бохуш распространять. Ши шо дара, цунна сурт а распространять дора, тоже и ву и бохуш. Но не пойман, не вор бохуш ситуация ю и. Ас цуьнга аьллера, ахь пока хьо, со ву и ахь ца олий, цхьана дас хьан сурташ гайтахь, хьан юьхь гайтахь, хьан адрес гайтахь, хьо гучу ваккхалур вац цунна. Здесь действует только вот это. Либо хьо Ӏедалца гучу ваккхар ву, хӀара ву и аьлла, короче, хьо Путинс, я не знаю, министр какой-то, цо хьаъ олуш. ТӀаккха нах тешар бу. Либо ахь айхьа со ву и аьлла, подтвердить, тӀаккха ду. И ши вариант бен яц цунна, хьан цхьа, хьан хӀу хьагайтахь, хьо гучу вер вац аьлла. И ши Ӏад Ӏаш вари, и сам через спустя 3 года ша оцу Басхана аьллачул тӀаьхьа, иштта, иштта аьлла, цо иштта цунна дӀагайтина оцу зрительш болуш, и запись а йолуш, ша гучуваьлла ву и. Цу тӀехь зафиксированный документальный факт ю и, и сомнению подвергать ма е, кху чохь болу массо а нахана хууш ду хьуна. Всё хорошо, дика ду тӀаккха, могуьйту вай, ладно, сан бала бац, маза гайтина иза. А хьахийчий бен хьан юьхь гуш яц, цуьнан юьхь гуш ю, сан юьхь хьуна чохь муха гур ю, ва радио ю, ва хӀу ю, ца хаьа аса вайна ци тӀаьхкхина ван. Это не важно, не важно. Шу хӀинца, шу направление хӀун ю алайша, суна интересно, ну, чӀогӀа хӀинца. Аша бусалба нах даимна чу кхуьйсуш, сабар де, мистхалита. Хаттар ма делла, хаттар делла, дӀа ма гӀо. Хаттар делла, шу направление хӀун ю аьлла хаьттина, хӀинца хьуна жоп луш ву. Или ахь цхьа сначала комментарий цул тӀаьхьа ай хаьттинехь, тебе удалось, короче, вопрос вот так задать. Но ты задал вопрос, подожди, шу направление. Шу дац, кху чу разный нах бу чу бохуш хӀинца, со санна, например, ойла йолчеран направление, кху чохь иштта шорта бу со санна ойла йиш. Спасение чеченского народа. Нохчийн къам дуй, иза от этого арабского культа кӀелхьара. ХӀунда аьлча цо и къакъаьрнаш санна дӀадуур ду, и дӀадийна даьлла ду, просто цхьа йиссина буркъуш яц уьш, спасти и юха снова хьан восстановить де. И план йолуш дуьйцуш ду кхара. Арабский боху хьан, исламский боху ду кхара, дуй? Ду, хӀунда аьлча ас ойла йина, и арабский, исламский цхьаъ хӀунда ду. Ислам Ӏарбойн маттахь ду. А къам, например, цунна родной хӀума, оцу къаман хӀун родной хӀума ю? Цунна маттахь ерг ю. Японский маттахь ерг япончийн хӀума ю. Китайский маттахь ерг китайский. Естественно, арабский маттахь ерг, ислам, если он на арабском языке и имплементирует. Иза арабский хӀума ду. Раз. Арабский столица ю церан, иза цигахь ду ислам, основной, церан святой меттиг Ӏарбой долчохь ю. Раз. Церан исторический деятельш, уьш святой нах бу по исламу, арабаш бу уьш. То есть цхьа хӀума яц-кх цига, нохчий юй или кхечу къамий юй ала, короче, там всё арабское. Отсюда я делаю вывод, что ислам и есть арабская религия. Жуьгташший иудаизм, еврейский религия, хьо сомневаться деш ма вац, вот иштта церан арабский дин ду. Ас ала мегар дуй? Ислам дин жима дойуш вуй хьо? Сайн тоьал и вуй хаийта дойуш ву дера. ХӀинца тӀаккха пайхамар вуй ваийтина волу бусулба нахана, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад вуй. Иза массо а къаьмнашна ваийтина ву. Вай тхан динехь, бусулбанех динехь. Иудейшна шайнаг ваийтина, шайн хенахь, хӀора къоман ваийтина, хӀара тӀаьххьара ваийтинарг общий ваийтина ву. Да хаттар ду, общий. Ӏарбошна юкъахь ваийтина ву, естественно, арабский язык бу цигахь лелаш берг. Но эцу пайхамаре хьадис а ду, цхьа Ӏарбо, не Ӏарболла, кӀайнаг Ӏаьржачул цхьанний а превосходить веш вац вовшах, кроме богобоязненности, Делах кхерар бен разница яц бусулба нахана юкъахь. Иштта положение ю. Хьан утверждение разобрать дайтахь, массарна вайтина ма бара. Массарна вайтина ву аьлла ответить дина. ХӀинца им действительно вайтина массарна, разборки ма еза вай. ХӀинца Ӏарбош, хьажал, дуьнен тӀехь дуккха къаьмнаш ду, хӀинца вай йоьдуш седьмой век ю, пайхамар вайтина ахь ма бара, массо а дуьнен чу, хьол цӀена Австрали ю, хьол дехьа цӀена Америка ю, уьш открыть дина а яц, ещё тысячи лет уьш открыть йийр а яц. Хьол Китай, вообще проблема, Китай, хьо дӀакхачале, хьо, тебя 10 раз убьют, короче, и 2 года надо идти туда, короче. Япони юьйцур яц вай. Филиппины, не знаю, Малайзи юьйцур яц вай. Цхьаннахь адамашна и пайхамар дӀакхочур волуш вац-кх ещё тысячи лет. То есть царна и вайтина ца хилла-кх, ца хилли? Пайхамар масса шарахь ваьхна? Шена и дин доссийначун тӀехь 21 ваьхна меттиг. Пайхамар тӀаккха массанхьа кхочур ву аьлла, ваийтина ву аьлла хетий хьуна? ТӀаккха массарна вайтина вац-кх, и кхочуш ца хилла. Донести йина, сабар де, пайхамарс дӀахьехна йолу дин дуй, дин кхочур ду. Пайхамар адам ма дай, и кхочур вац. ХӀаъ, цо хьехна долу дин кхочур ду, но тысячи лет кхочур дац и, пока цара Колумбо хьай Америка открыть еллац, кхочур дац и? Колумбо Америка открыть йина бохуш, эцу тӀехь ду вай хӀинца. Америка, хьажа, ахь массарна нахана вайтина вуй, но тысячи лет Америка дӀакхочур дац. Америка дӀакхаьччуга кефир ву, керст дин дӀадехьана цо, ерриг Латинский Америка христианаш бина цо. Царна и вайтина ца хилла, хӀунда аьлча церан физический возможность яц-кх, хьан арабский мотт хаа или оцунна тӀекхача. Вайтина ву дера. Царна тӀекхачар дуй, тӀекхачар. ТӀекхачар. Цо аса аналоги кхетаво. Вот хьо цхьана юьртахь Ӏаш ву, короче, ас цхьа стаг вахийтина хьуна, оцунна и хӀара кӀорниг передать де аьлла, оцу кокаин. КхидӀа, тӀаккха хьан цо хьуна и передать дича, тӀаккха хуьлу и, понимаешь, ши задача выполнить йо. А нагахь санна и кӀорниг передать динарг вац, иза, короче, цхьана кхечу континентехь Ӏаш волуш, шуьшинна юкъа 1500 лет разница йолуш, ха юй, тысяч лет разница, например, хилла. То цо хьуна и передать долийла дац, ты ещё не родился, И не живёшь в зоне его, это возможности хьуна передать. То есть цигахь болу нах шайн язычество а лелош, одно поколение, два поколения, три, 50 поколений дальше дӀа а буьйцуш лийр бу. ТӀаккха царна вайтина ма ца хуьлий? Ши дош алийта. Цунна Америка юьйц хууш мукъане хилий те цунна? Австрали, Америка юьйц хууш хилий те? Шен циге даржо декхар ду, цунна вообще юьйц хууш хилий те? Деталиш-м дуккха придраться дан хӀума ду цигахь. Но дело не в этом. Дело в том, что хьуна вайтина аьлча, хьан цхьа возможность хила еза-кх цунна тӀекхача. Оцу хӀуманна и ахь ма бахара, кхетам буй, и дӀабаьзна кхетам тӀекхаьчча, дина цхьа тӀекхача еза-кх хьуна, что тӀаккха хуьлу хьуна действительно. Возможность яц хьан и тӀекхача, короче. То хьуна яйтина ца хуьлу по-любому. Это физически невозможно. ХӀинца ваьллий аьлла? ХӀинца хьан вопрос переформатировать дича, бусулба дин тӀекхаьчча боцу нах буй, примерно индийский, там, африканский племенаш. Цара хӀун дан деза бохург ду-кх хьан, дуй? Не только индийский, хьол шайн цивилизаци йолуш, короче, 200, 100 тысяч арми йолуш ма хилли, и инкиш бу, майяш бу, аззаниш. Аса ца кхачаза беш ба аса, инкиш бойза, майяш бойза. Ширк лелош ма бу уьш, короче, нах приносить деш бу, цхьацца беш, короче. И ширк ца леладай, царна и кхачийта ма везарий как-то. Делла, со чӀогӀа странно догӀу, цхьа по голосу, цхьа жима, цхьа подросток вац со. Бусулба дин дуй, дӀахеза волу стаг вуй, ученый, бусулба исламский дӀахеза волу стаг вуй, эцу стагера спрос хир йолуш ю. ТӀелаьцна цо, ца лаьцна цо. Жоьжахати гӀур ву и, тӀе ца лаьцна, жоьжахати. Собар деш, собар деш, тӀе ца лаьцна, жоьжахати гӀур ву. ДӀадаккха шайн дигарчий. То есть и тӀекхочуш берш буй, царна дайтина ду-кх и, ахь ма бахара тӀекхочуш. И дин, и ваьхна волу первый векан даийтина ма дац, и дин иштта гена дӀагӀур дуй хууш, даьржар дуй хууш ма ду хӀара дин. А? Будущее дуьйцуш дац вай. Будущее дац, уьш нах лийр ма буй, и дин хьакхачале. То есть царна тӀекхочуш ма лаьцна. Вай царна шай, отдельно церан шай, ас бахьа, ас хӀинца хьалха аьлла, и вопрос ду-кх ахь соьга луш дерг. Ширк лелийна аьлла спрос муха йо цаьргара, хӀун дуьйцу? Муха? Уьш ширк лелош бу. Кхетий? Ширка Аллахо прощать деш яц. Пайхамар царна тӀекхочийла дац, ещё 1000 лет уьш лийр бу цига, Колумб а веана, потом Америкас, короче, мусульманаш, хӀинца можно переселяться сюда аьлла, хьакхачийта уьш. То есть цхьа а шанс яц церан, уьш ширк лелош бу, тӀаккха царна вайтина ца хуьлу-кх уьш, хӀунда аьлча цхьа а возможность яц цунна физически добраться и кхетам а дӀа а хаийтина цаьрга ширк ца лело. Аллахо ша хӀора къоман посланник ваийтина баха. Кхетий? ХӀора къоман. Оцу кхета после Мухаммеда цхьа а вайтина вац. После Мухаммада вац, после Мухаммада. А уж после Мухаммеда ма бу цигахь ещё 1000 лет бераш деш, короче, къанна а луш, ле а леш, шайн ширка а лелош. Аллах шайн цхьа бекхам бийр бу царна. Если муха кхочур ву ахь царна, и пайхамар, и муха хуьлу хьан и царна вайтина, если цхьа физически возможность ца хилча, оцу нахана и ширк деш, потом церан бераш ширк деш, потом церан бераш, потом 50 раз церан бух тӀаьхьара поколение, Колумб кисти веана, цо а царах керт бо, потом 100-200 лет доли, 300 лет доли, цхьа бусалба стаг кхочуш цига, и он сообщает им, иштта бохуш цхьа дин дара, он 1200 лет назад кхоьллина, и дара шуна самый правильный дин, шаьш, короче, шу массо а вад бахана шуна. Ткъа царна вайтина муха хуьлу? И смысл хӀун ю хаьа цунна алар? Примерно Ӏийса пайхамар вуй, Иисус вуй, Ӏийса пайхамар ваийтучу хенахь чисто иудейшна ваийтина ву, примерно. ХӀара Мухьаммада именно Ӏарбошна ваийтина ву аьлла вац бохург ду и, кхетий, именно Ӏарбоши ученый ю. Давайте по логике ваийтина вац Мухьаммад. А логику вайшимма юха применить. Ӏийса иудейшна или кхечарна цу юха Ӏашчарна хӀунда вайтина вуй, потому что царна тӀекхочийла ву и. То есть они в досягаемости его проповедей. Цундела ты утверждаешь, что Ӏийса послан им. Точно так же Мухаммед в досягаемости своих, чья проповедь дӀакхочуш нах бац, царна бен вац, цундела автоматически то же самое ву и. Я Ӏийса вац хьо Южной Америке дӀакхочийла волуш. Я Мухьаммад пайхамар а вац Южной Америке дӀакхочийла волуш. Между ними физически возможность яц. Но хьан у тебя почему-то дерриг дуьнен вайтана хуьлу. Дерриг дуьнен вайтана боху къоман хӀинца ахьсан хьасан логика йолу стаг вуй, хьасан логика йолу стаг вуй, и Ӏарбошна юкъахь веана ву, и со и Ӏарбошийн дин ду. А Ӏийса пайхамар жуьгташна веана ву, иудейшна юкъахь, и иудейшийн дин ду, примерно. И хӀума дац баа аса Мухьаммадин, Мухьаммадс хьадаийтина долу дин ду, Мухьаммадин даина долу дин ду. На каком основании, объясни нам, хӀунда дац иштта? Массо а признак схьа ма юьйцу аш? Мотт а хӀокхеран иудейский бу, хӀокхеран Ӏарбо бу. Районно, где он действует, может проповедь делать, тоже ограниченный ю, хӀокхеран ограниченный. Массо а хӀума совпадать деш ду, хьуна хӀун карийна цига, что он сообщает тебе, массо а дуьнен вайтана ву. Вай яздина ду-кх иштта. Ӏийса массарна ваийтина ву аьлла вац Тесла. А? А? Ӏийса массарна ваийтина вац цо. Ша массарна веана ву аьлла ма ду со. Хьо дерг дуьнен тӀехь ваьржина ма ву иза. Вай лаьмнашка ма кхаьчна иза. Не будем лезть это сейчас подробности христианства. Просто хӀара важный хӀума ду, и ду, и, короче, что массарна вайтина бохуш волу пайхамар не может никак добрать его проповедь, никак не может дойти до большинства людей. Просто точно так же, как и Ӏийса тоже не мог до конца. То есть он через какое-то время распространилось его учение, там 2 миллиарда 300 миллионов христиан, ну, а у мусульман 1 миллиард, по-моему, 600 или 800 миллионов. Вот, то есть хӀинца спустя 1400 лет правильный дин ду бохуш дерг второй меттигехь ду. Даже третий меттигехь ду, потому что индусы как бы увеличиваться деш бу в численности, уьш дукха ма хиллий, или китайский коммунисташ бац, уьш хьалха бовлу, 1,5 миллиарда уьш бу. А цигахь до цхьа соревнование шу, кто больше, ма ду цигахь. Ну, дера, ха, не истинный Дера, дера, с чего ты взял, ю? Я ас дӀа олу, хьажал, хьо шайн, короче, яц, хьалха волуш верг а ву, лидер олу цунах, короче, тӀаьхьавуьсуш верг а ву. То есть как это может быть правильный дин тӀаьхьадисса? Самый мощный идеологию, Дала яйтина идеологию, хьо полностью вооружённый хила везаш ву, что ты можешь всех этой идеологией победить и первым прийти на финиш. А тут 400 лет и всё ещё аутсайдер. Это что за правильный дин? Хьан мош ду, хьан мош ду эр дарий? Дуккха а ду. А? Дуккха а ду. Дела да, валлахи, хьан логика яц. Дела да, ю, хьан логика. Дела да, ю, Аллах реза хуьлу оцу кефиршан. Аллах реза хуьлу оцу кефиршан, оцу кефирш, хӀара цивилизаци а кхоьллина, телевизор кхоьллина, радиоприёмник кхоьллина, интернет кхоьллина, телефон кхоьллина, тӀаккхи бен даржа доладелла дац и дин. Аллах реза хуьлу оцу кефиршан. Аллахо Фирдовс ялсамане лойла царна. Амин, амин. ХӀей, логика юьйцуш вара, цуьнга логика йийца мегий цхьа жима? Кефирш муьлш бу? Кафирш бу, кефирш. Но елра нохчи къамел дийцина со велла. Марша вогӀийла, хӀун дара? Алейкум салам, марша вогӀийла. Элар-кх, и дин хьа а кхаьчча хаза хезна, и вай къобал ца динарг жоьжахати гӀур ву элар-кх ахь, иштта дуй? Ду. ТӀаккха хьажалахь, ахь дин къобал ца динера аьлла. Ахь Аллахьан дин цхьа а зе дац. Ну, адамиг далур дац цунна зе. Мер дац. Ахь дин хӀума доцуш, ахь дин хӀума доцуш, хьо вечно вагуш ву. Йоккха харцо яц? Харцо яц де. Хьо кхолла а кхоьллина, хьуна бӀаьрса а делла, хьуна куьйгаш делла, когаш белла, хӀора дийнахь хьуна пропитание луш, ша долу хьуна луш волу Аллахо шена жима поклониться де аьлча, и ца дар поклониться, и харцо юй? Хьажа, цо хьуна делла долу бӀаьрса дац, цо и ца деллехьара, мел бала хьоьгур бара, хьуна дала дезаш ма ду цо и бӀаьрса ша хьо кхоьллина хилча. Сабар де, обязанный ву хьуна дала иза. Ву де, хьо кхолла кхоьллина, иза ву. Обязанный ву аьлла. Ну, нийсо йийцаш, ву-кх хьуна обязанный. Чего ты взял? БӀаьрса ца хилар шен цхьа испытание, я со справедливости я это взял вай, нийсо йийцаш, дуй? Нийсо вай юьйций, тӀаккха. Хьо Аллаха бер кхул примерно бӀаьрса доцуш. Эц дена-нана испытание ю всю жизнь, эц беренна испытание ю иза. Эц хӀуманна тӀехь дукха чекхбевлча, примерно ялсаманехь лаккхарчугахь хир бу уьш примерно. ХӀора хьажа цара дин. Смысл ю, ахь хӀинца Аллахо, ахь, хьо аса юха бахь, хьо кхолла а кхоьллина, хьуна хӀора дийнахь хьуна пропитание, хьуна массо а хӀума луш. Испытание. Цхьаъ хаьттира. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, ва. Хьажа, цкъа делахь, бӀаьрса хьуна дала а ца луш, хьо кхоьллича, хьо хьийзавар дуй, ахь дина хӀума а доцуш, цхьа а ахь дина хӀума а доцуш, хьо хьийзавар дуй, цкъа делахь. ШолгӀа делахь, шолгӀа делахь. Вообще кхоьллина ду вара, это и испытание ю, хьо хьийзавар. Испытание ю. Это ю. Да, и испытание, именно хьо хьийзавар ду-кх и испытание. Хьо бӀаьрса а доцуш, ну, хьо хьийзавар ду-кх и, хьо бӀаьрса а доцуш кхоьллина. Хьо ахь дуьнен тӀехь мел хала ду, хьуна а ду, хьайн денан-нанна кхин а хала ду, ахь жара бӀаьрса доцуш вара, ва къехь де, короче. И ша йолу испытанеш яц хьуна тӀекхоьллина, хьуна тӀеожийна йолу. Хьо цхьана хӀуманна бехке вац, хьо просто кхолла а кхоьллина, тӀе испытанеш яхка, цу тӀехула тӀе, хьо цхьана галвалахь сразу жоьжахати чу воцуш ву. Просто шех ца тешнера аьлла, жоьжахати чу воцуш ву. Полностью шайга харцо ю хьуна тӀехь лелош. Ю, бохула. Хьажалахь, дика ду. ХӀара дуьне, бусалба дуьне, хӀара дуьне хӀун ю вообще, хаьий хьуна хӀун ю? Бусалба динехь хьий? Бусалба динехь. Дуьне кит букъ тӀехь ду боху хӀара дуьне, короче. Мел кит букъ тӀехь, хьуна чохь хьан мамас, папас дийцина хир ду, хӀара мел, Собар де, собар де. Ма вал, дин чуьра ара ма вал, какац. Дин чуьра ара ма вал. И хьадийцина, и китти букъ тӀехь ду бохуш, дийцинарг вац, цо хьуьлла доьшуш дӀаоьхуш болу, оцу Ӏарбойн махкахь доьшуш болу нахе хетта а хоьцуш, проверять а деш, именно оцу бусалба динехь муха ду выяснить дина, мичахь хӀун яздина ду, хьадис делахь, кхидерг де полный выяснить дина, соьга хьаэлларгий, хӀинца ахь бохургий дац. И ши хӀума сравнить дина, короче. Цу шиннах вес дукха хьенан. Муха хьала, Кака, ма вал, дин чуьра ара, букъ тӀехь дона вай, чӀер букъ тӀехь дона. Ладно, им дукха да, вай цу теми тӀехь дукха дахлур дара, и дуьне хӀун ю хьа а дийци. ХӀинца, короче, собар де. Вай дахлур ду цу тӀехь. ХӀинца и дуьне хӀун ю хьа а дийци, хьо хӀун ала гӀерташ вара, хьадийца? ХӀара дуьне, хӀара дуьне Аллахьан гергахь презренный ду хӀара дуьне. Кхетий хьо? ХӀара дуьне бусалба нахана, вообще нахана испытание ю хӀара дуьнен тӀехь жизнь юй. Иза хьуна тахана хьо цхьа испытывать веш ву, хьо цхьа цамгарца, цхьа лазарца, я къела ю хьоьгахь, я хьо бахамца испытывать веш хила там бу. Хьан любой хьал испытание ю хӀара дуьнен тӀехь ерг. ХӀара дуьне временный ду. Кхетий хьо? Вай кхийтар испытание ю, испытание хьо хьийзор ду. Испытывать для постоянной, хьан вечной жизни хьо тахана испытание ю хьо дуьнен тӀехь хуьлуш. Хьо хьайн Аллахьан хастам беш, хьо чекхволу, хьо цигахь даржехь лакхара хир ву, хьо вечно хир ву хьо цигахь. Кхетий хьо? Иза им, собар де, испытание, и испытание хьажа, хӀун яра, хьуна цкъа хьалха, хьо бӀаьрса доцуш, кхолла а кхоьллина, цкъа хьалха хьо хьийза а вина ца делча, и ша хьуна дика дала гӀерташ велахь, уьш просто так делчарна ца волари. Аллахь ницкъ бу любой хӀума да. Ницкъ болу дела, нах хьийзабеш ву-кх и шу динехь. Дера вац, цхьа хьийзавеш вац. Вайши вообще теми тӀера дӀавахана, вайши теми тӀера дӀавахана, уже кхечанхьа ваха вайши. А хьо просто ца теша аьлла, хьо просто ца тешийра хьуна хьадеана и дин, ахь тӀе ца лаьцна-кх и дин, хьо жоьжахатехь вагавеш ву, ахь дин цхьа хӀума а дац. Аллахьан ахь вообще дин хӀума дац хьоьгара, я тебя создал, и ты будешь мне поклоняться, а если не будешь, я буду тебя сжечь в аду, боху цо, во-первых. Во-вторых, хьо даже теша ца тешна цунах, хьо теша а тешна, Ӏад Ӏаш велара дара. Цхьа хӀума просто бакъ ца хетта-кх и хӀума дац. Вагавеш ву. Йоккха харцо ю и. Цигахь хӀун испытание ю цигахь? Я хьо тешачунах теша, хьо ца тешачунах ца теша. Харцо ца хета-кх. Хьуна харцо хета, суна ца хета и харцо. В чём проблема? Собар де, тӀаккха хӀинца и хӀу яра, и нийсо яц, вообще цуьнан понятие ю ян. Дера, Дала мукъ лахь, дера понятие, хӀунда дац? ТӀаккха шена хьадинчул, со, шена дина хӀума а доцуш, цхьаъ вагор. Шена дина хӀума а доцуш. Шена дина хӀума а доцуш. Аллахьи адамийн отношенеш цхьаьна сравнивать еш ву хьо, вуй? Со цхьа отношенеш сравнивать еш вац. Эр ву хьо, вай, хӀинца примерно ваьшшинна цхьа юкъаметтиг, тӀаккха. Аллахьи хьажалахь, и сравнивать йича, и отношенеш яц. Аллахьо хьоьгара наоборот, оццул шегахь ницкъ а хилча, оццул ша могущественный хилча, ша шена луъучу агӀор хьо кхолла а цуьнан йиш хилча, шена луъучу агӀор шена луъург хилийта а цуьнан йиш хилча, мел кхин а чӀогӀа простить дан деза, ву адамо простить деш доцург а простить дан дезара цунна. Простить ца до цо? Ва дера ца доккху шех ца тешна аьлла, вагош ву цо. Со ваша, хьан вообще понятие юй дин цӀа, вообще бала хилли я, хармот ва дуьйцург. Дера хилла, са бала хилла, са Ӏарбошка цу тӀера, цу Къуръан тӀера дешнаш хетта а кхоьчу, вуьйцу нед еш лелча суна хӀун хиира хаьий хьуна? Оцу Къуръан тӀехь яздина, оцу Къуръан тӀехь яздина, хӀара Къуръан дуй, хӀара Ӏарбойн низам ду, аьлла яздина ду-кх цу чохь. ХӀинца ахь цхьа дош эли ахь хӀинца суна, эцу аятийн номер, сурат, аят даийтан суна тӀаккха. Делахь, суна хетарехь, 13-я сура, 37-й аят дара бохуш, вон сой точно даг ца догӀу. Халиф, дӀагайта. Халиф, дӀагайта. Перевод нийса ца йина хьуна гӀаьрташ специально вайн шеко ца хилийта, вайн тӀехь и дисийта дуй, и дин, цара нийса ца йина хьуна цуьнан перевод. И нийса ца йиний, ас выяснять деш лелла со, и дешнаш Ӏарбошка хетта а хоьцуш, цаьрца цӀапшаьцца а деш. Хьо перевод хьажахь, хьуна карор дац хьуна. 13-я сура, 37-й аят ду-кх, если я не ошибаюсь. Салам маршалла ду, нохчалла тӀемало еш волу. Вай нохчий зударшка, къонахашка а лур ду аса, Дала мукъ лахь. Вай Дела цхьаъ винчех ву, хӀокху чохь мел верг а шега кхаьчча. Ну, вай коьрта диниг нохчалла йолуш, керст вала, буддист вала, хьо милла вала, бен дӀа а вац, нохчалла тӀегӀерташ волу, къонахалла нохчалла тӀегӀерташ верг вай ву аьлла, вайнехан ву аьлла, арадевлла кӀентий те аьлла хеташ ву со. ТӀаккха, кхин а хьо нохчи ву боху, ахь лелош дерг хӀун ду те аьлча, тӀаккха со цецволу. Собар делаш, тӀаккха шу ма эр дара ас, первыйниг хӀун ду? Хьажал, хьайна ар аят ду. А аьлларг дуй, 13:37. Хеш ву йо? ХӀа, ладугӀуш ву. Ар гӀазкхи маттахь дийций ас хьуна иза? Ца оьшу, гӀазкхаша нийса ца йина перевод. Ца оьшу хьуна. А, ца оьшу. А, со тӀаккха. Ӏарбой маттахь. Еза, еза. А? Французшинаг еза хьуна, шведшинаг. Ӏарбой буй, Ӏарбойшинаг еза суна. Ӏарбойш царна общаться ца деш, выяснять деш, дешнаш хӀоьттуш. ТӀехь со цунна. Хьо кхетар волу маттахь. Со кхетта, со, суна. Коран законом на арабском языке аьлла ду иза. Не арабском, на арабском языке аьлла ду иза. Нийса дац хьуна. Нийса дац хьуна, перевод нийса. Собар де, хьажа, хӀинца хьуна дика хаьа, Ӏарбойшинна дика хаьа цигахь, хӀун язйина. Хьажа. Собар де. Хьажа. Суна нитӀит ца хаьара. Суна собар де, бухча. Собар де, хьажа. Суна нитӀит ца хаьара. Ӏарбойшна шайн мотт хаьий? Хаьа дай. Хууш берш хир бу, ца хууш берш. Вот оцу Ӏарбойша хьадийцина-кх соьга. Ӏарбоша хьадийцина, хьуна хьан дийцина, хьан цунна дош, язык ду, на языке аьлла ду вай тагай, это маттахь ду. Язык дош цу юкъехь вообще дан а дац, язык дош. Цу предложени юкъехь язык дош вообще дан а дац. Астагфирулла. Кхин цхьа ши хӀума ала гӀерташ вара со. ХӀинца хьажал. Ши-кхо дош дац уьш. ТӀаккха хьажал. ХӀун ба? ХӀун дара, хӀинца, хӀокху чохь болчеран. Вот и дийца гӀерташ вара со, хӀокху чохь болчеран хӀун направление ю элира? Сан направление. Сан направлени со ле ца вайтар ю. Сайн Делах болу тешам буй, сайн Делах болу тешам буй, сайн чохь болу, иштта сан чу кхоьллан бу-кх и, Дела соьца бу-кх и, сан даг чохь бу-кх и. И хьаэцна цхьаммо цу тӀехула, цхьа хӀумаш тӀе а хьарчийна. А? Хьан даг чуьра кхетам буй с рождения болу? Цунах сан Делах тешар дуй, сан Делах тешам буй, цхьаммо хьа а лецна, оседлать бина, шен луъ-луъчуьнга дӀай-схьай хьийзабеш, со хьера ца ваккхийтий, со ле ца вайтий, соьга Дала марехь болу зударий шуна магийна бац, нагахь санна шу карабехкина уьш бацахь, боху Дала аьлла, ван а веана, со оцу бредах тешачу хьол тӀе со ца ваккхийтий, сайн кхетам ца Ӏашбайтий, сайн кхетам дӀа а теттий, Ӏовдал хилий, сайга хьан мел бохучуьнга ла а дугӀуш, ши бӀаьрг хьаббай, марионетка сайх ца яйтий, кхетий хьо? Иштта со ле ца вайтар направлени ю сан, и цхьаъ ду, шолгӀаниг хӀун ду, и пхьарматех лаьцна элира, дӀа а лечкъина нохчалла юьйцуш ву, и пайда боцуш стаг ву. И муха велахь, цо нохчалла йийцча хьуна хӀун зе го ца хаьа суна, и нохчалла хӀокху дуьненна тӀехь массара а йийцахьара, мел пайда боцчо а, пайда болчо а, кхечо а, кхечо а, и наха йийцарх нохчалла вайна хила цхьа а зе дац, и цо йийцча, кхечо йийцча. Валлахи, дац. Йийцарх цхьа хӀума дац. Дин ма дийца баха ас. Суна Вай, хьажа, собар де. Хьажа, оцу Къуръан чохь, хьадис чохь яздина долу хӀума, яздина хилча новкъа дац хьуна, и цу чохь яздина ду аьлла, цо аьлла а аьлла, новкъа хӀунда догӀу? Со новкъа хӀунда догӀу хаьий хьуна? Цу чохь яздина долу хӀума шен агӀо толковать деш, шен цхьа а знани йоцуш, хьо гӀалат ваьлла, са ваша. Хьо гӀалат ваьлла, са ваша, цо шен агӀо толковать ца до. Цо и толковани шуьй? Хьуна, хьан просто хьан жимма понятие яц, хьан цо деш дерг хӀун ду хаьий хьуна? До школьный программа ю алгебра. Иза яьккхина волу школьник вуй, высший математикица волу, охьа а хуьлу царна юкъе. Догахь хӀун аьлла хила дезаш ма дара, хӀокхахь хӀара ма дара бохуш. Шен знанеш йоцуш, цхьа боккха, цхьа йоккха тема хьалаьцна воллуш. Нохчаллан дийца хьаьрца нохчаллан. Хьанна ца лаьа дийца, суна а лаьа нохчалла дийца. Со кхетта хьуна, со высший математик санна, иштта лаккхара уровенехь со кхета вехьа. Марехь болу зударий магийна бац шуна, нагахь санна уьш шу карабехкина бацахь боху хӀума дац. И хӀинца. Ваьши, и аша хӀумаш разжевывать дина, уже массара шу тоххар дӀадаьлла шу хӀумаш. Хьо динах лаьцна аша миллиард вопрос делла шуна, миллиард ответ делла шуна. Суна шу направление хӀинца нохчалла бакъахь, хьан Делах болу тешам, тешар бакъахь. Хьан тешам муха бу, хьан кхетам муха бу, Дела муха ву аьлла, муха ду хьан объяснить де суна хила дацахь. Ас и объяснить до хьуна, цкъа хьалха цхьа хӀума объяснить дина. И оцу Къуръан чохь яздина долу шуна марехь болу зударий магийна бац, нагахь санна шу карабехкина бацахь бохург. Кхин цхьаъ ду хьуна цу чохь сура 2, 178-й аят дара бохуш ву-кх со. Вам предписано возмездие: раба за раба, женщину за женщину, свободного за свободного бохуш. И хӀумаш дац, уьш лартӀехь доций, суна го, суна цхьа образование ца оьшу. Суна цхьа хӀума соьга пхьармаца дийца ца оьшу и, соьга ахьа дийца ца оьшу и. Хьо дуьнен тӀехь цхьана адамо дийца ца оьшу, суна гуш ду и, харц ду и, цигахь цхьа высший уровень оьшуш яц цигахь. Всё просто и понятно ду цигахь. И цхьаъ ду, шолгӀа вопрос муха дара, повторить де вопрос. Сан вопрос, хӀинца, хьайн Делах теша ву, сан кхетарехь, Делах теша ву, в общем, вуй? Сан создатель вуй, хаьа хьуна? Дела чӀогӀа ву-кх. ХӀа, хӀинца и хьан кхетам чохь, и создатель мила ву, цо хӀун бах, и хьуна реза ву, я хьо цунна реза вац, я хьуна и реза вац. Сан кхетам чохь дӀадуьйцу хьуна, хьажалахь, первый мила ву дуьйцур ду вай. Дела бохуш йолу понятие ю яхь? Ю дера. Вот и Дела ву-кх и. ТӀаккха, ну, Дела мила ву разобраться дина вай? Ца ди дера, дера ца ди. Ну, собар де, собар де. Вай первый цкъа мила ву разобраться деш ду вай, Дела. А Дела бохуш йолу понятие ю. Дела, Дела бохуш. Ну, создатель хуьлий, я массо а хӀуманна бух хуьлий, цхьа, свыше всего век хуьлий, ну, понятие ю-кх хьан Дела бохучун, ну, хаьа хьуна смысл, кхаьчна кху аш, дика ду. Ну вот, и ву-кх, и Дела ву-кх и. Ву, хорошо, и Дела ву. ДӀа цо вай хӀун бах, хӀун де бах, хӀун де, хӀун ма де бах, хӀун бах цо вай? Цо суна кхетам белла, сан кхетам царна хаьа суна, хӀун дан деза, ца деза. Оцу кхетам царна, цо суна единственный Дела белларг а сан кхетам бу, оцу кхетам царна руководство воцу доккху ас. А, ду. Ткъа хьуна сан кхетам массарна беллий цо? Цхьатерра белла бу и кхетам? ХӀа, цхьатерра белла бац. Бац. Ткъа хьуна иштта хӀунда белла, царна кхечу кепара хӀунда белла? И уже суна ца хаьа, и цуьнга хатта деза. Суна и-м ца хаьа. Суна айса хӀун лело деза хаьа? Айса хӀун лело деза, сайн нийса. Ас вай дӀа ма боху, суна Дала белла кхетам, и кхетам боцург цо суна делла хӀумма а дац, цу кхетам царна дӀалелаш ву-кх со. Ша верг иштта лела веза. Хьажал, хьайна хьо дуьненна тӀе ваьлла, хьан цӀе хӀун ю? А, евронохчи ву ю? Хьо дуьненна тӀе ваьлла, примерно. Европе ваьлла хуьлуьйту хьо дуьненна тӀе. Мела а цхьа иштта разврат ю-кх цигахь. Ну, разврат йолчугахь ваьлла хуьлу хьо примерно дуьненна. Хуьлий примерно? А цигахь вара возврат? Ну да, да. А, хуьлу тӀаккха. Оцу ахьа хилийта разница яц. ХӀинца хьо ша ала гӀертарг хьан тиша? Сабар деш, хьо эцу обществе охьакхуьуш вуй примерно. Хьо эцу обществе охьакхуьуш ву, хьо муха адам хир ду царна юкъахь? Хьо цара дӀатарлур ву-кх хьо? Вуй? Гунахьа гуш дерг. Дела, ас дика ду, царах обязательно тарвала, обязательно тарвала везаш вац со царах. Может быть, со обязательно тарвала везаш вац царах. Суна хьажа, кай, ладогӀа. Суна хӀинца хьо гонаха дукха хӀума ду, сайн лаахь, сайн луъург леладан, кхетий хьо? ТӀаккха хӀун яра иза, со цхьана бусалба дино сецавеш вац со. ЛартӀахь дерг доцург къаьста суна, кхетий хьо? Цхьа обязательно тарвала везаш вац со царах. Дика ду. Хьо хӀинца, хьуна, хьажал, тахана вайна нормальный хета хӀума дац, примерно. 200 лет назад вообще дика хетта хӀума. Испытание. Ах, гой хьуна, вай развиваться деш догӀуш ду вай, 200 лет хьалха ца хаьара вайна, хӀинца хаьа вайна. ХӀунда хаьа? Вай вешан кхетаман, дӀадийцийта чӀогӀа важный хӀума ду хьуна. ДӀадийцийта чӀогӀа важный хӀума ду хьуна. Мысль донести яйта яхьсе. Хьадийца, хьадийца. Цу хенахь хӀинца вайн нормальный хетта хӀума дика хеташ хилла волу стаг вац, цунна положение муха ю, велла-кх и цу хенахь и нормальный хеташ. Или то есть нормально ца хеташ хӀинца. Или наоборот хуьлу иза. Кай, хьажа, тахана вайн мел хилла болу, дуьнен тӀехь мел хилла болу дика хийцам буй, адам шен кхетаман тӀаьхьа а хӀоьттина, шен кхетам хьалха а баьккхина, шен кхетамца руководствоваться дина аьлла. Иштта хилла боху дуьнен тӀехь мел болу дика хийцам буй. Цундела боху ас, хьайн кхетам хьалха баккха беза. Хьуьлла цхьа хӀун ю ца хууш йолу писание яц, хӀокху тӀехь хӀара яздина ду, значит, и нийса ду аьлла, хьайн кхетам дӀа а кхоьссина, хьайн мозг вырезать йина, и дӀа а кхоьссина, цу чу Къуръан ма долла, боху ас, кхетам, хьайн кхетамах чекхдаккха, боху ас. Ахь Къуръан, хьайн кхетамца ахь Къуръан хьо изучать дан хьажа вац, хьо Къуръано хӀун боху хьажа вац. Хьо цхьа нахе ахь ца ладогӀа, ладогӀа, ахь цхьа нахе ладогӀа, кхетий хьо? ХӀокхо хӀара бахьана хьайн цӀахь Ӏаьлина йолу, до зударий дозволенный буй, уьш маца бу, хӀун положениехь ю, хӀун маца магийна, маца ца магийна. Суна бен дӀа а дац, и маца магийна ду. Не знаешь этого? Суна бен дӀа а дац, и маца магийна ду. Суна разница яц, и маца лартӀахь дац, и маца а магийча, мича положение. Средневековье, кхетий хьо? Вот этого не знаешь. Хьо знакомый вац, значит, сразу хӀума отрицать деш, хӀумаш дош, я не пойму. Хьажа, и лартӀахь ахь миччанхьа хилча, муьлхха позицехь хилча, муьлхха хенахь хилча, лартӀахь хӀума дац? Шен хенахь лартӀахь хилла хӀума хир ду дера иза. ХӀун хенахь дац и лартӀахь? Дера ду, хьуна хӀинца ца хетар, цу хенахь хилла ма хилла лартӀахь. Хьо 21 век, хьо Париже вахе, паркехь хьайн круассанаш юуш. Хьо нормально ца хетахь, 2000 лет, 1300 лет назад нормально хилла хӀумаш ма ду вайн дуккха. Шу эволюци юьйцуш ду шу, цу хенахь, цу хенахь хӀун дан дезаш хилла? Хьажа, КТ, оцу хенахь юха тӀаккха боху. Оцу хенахь цул хьалха цкъа лартӀахь хӀума. Нах лелийнера, лартӀахь хуьлуш дац и хӀума. Наха-м дукха хӀумаш лелийна, нах баа биъна, нах хьуьлла бераш, хӀинца бу хьуьлла Китайхь кегий бераш дууш болу нах а бу, и лартӀахь цара леладора, лартӀахь хуьлуш ма дац. Дера, лартӀахь доцу-м лартӀахь хуьлуш дац дера. Вот, и мацца а лартӀахь дац хӀума. Цкъа лартӀахь дац. Хьан проблема ю, это, хьуна и лартӀахь ца хета, это твои проблемы. Цхьана ма олий. Значит, хьажа, КТ, хьо хӀун деш ву хаьий хьуна? ХӀинца хьо хӀун деш ву хаьий хьуна, КТ? КТ, хьо хӀун деш ву хаьий хьуна? ХӀинца даррехь хьайна гуш долу хӀума дуй? Прозрачно, билггал, на ладони гуш ду. И хьайн идеологи чохь, и дуй хьайн гучуделла йиш яхь, и харц идеологи оправдать ян гӀерташ, хьо хӀунда волу кхеташ вац со? ХӀинца хьо хӀунда лартӀахь доцу-м, да? ЛартӀахь доцу-м хьайн билггал хьагича, хӀан, хӀара дан ма ду лартӀахь аьлла, оправдать до. ХӀунда гӀерта дийца хьуна хилда? Вац, вац, хьуна хета и, вац дера. Тебе так кажется. И хьуна хета, и хьуна хета, собар делаш, собар делаш, собар делаш. И хьуна хета, и хьуна хета цигахь цхьа оправдание ю аьлла. А на самом деле яц цигахь оправдание. Хьо ву кхузахь хеташ верг, хьо ву, со вац кхузахь хеташ верг. Нормально ма ду и бохуш дерг, ахь хьайна тӀехь неӀарш дӀа ма йоьлла ахь, и уже тӀаккха логика цене сравнить дича нийса ма ца волу. Ахь хӀетахь мегаш ма хилла и бохуш долу хӀума дай, ахь хьайна тӀехь неӀарш дӀайоьлла ахь, мегаш дац и. Нормально хӀума ду и баа, цу заманахь иштта хӀумаш хилла. Цкъа дац, вай, лартӀахь, цкъа лартӀахь хӀума дац иза. Ахь мел чӀогӀа дийцар лартӀахь хӀума дац иза. И суна хеташ а дац иза. ЛартӀахь ду дац баа, хьо мила ву, хьо мила папа римский ву, лартӀахь ду дац баа. Мегаш ду, хӀинца соьла дугӀа. ТӀаккха хӀинца хьо мила ву вообще бусалба динахь хилча, марехь болу зударий цу хенахь насиловать бича, и лартӀахь. Насиловать бан мичахь магийна ду бусалба динахь? Маца магийна ду? ДӀадуьйцу хьуна. Мичахь магийна ду, дӀадуьйцу хьуна, собар дел. Тахана цхьаммо ара а вел, тахана цхьаммо ара а вел, марехь йолу зуда хьа а лаьцна, машина чу а тоьхна, цхьана подвал чу йигна, цо насиловать йийр ю. Ахь вон эр ду цунга, ву хьо хӀун лелош ваьлла. Цо Къуръан хьа а дестина, хӀо меттехь яздинарг гой хьуна. Марехь болу зударий магийна бац шуна, нагахь санна шуна уьш карабаьхкина бацахь, эр ду цо хьоьга. ХӀун эр ду ахь цуьнга? Хьажалахь, хӀинца хьажалахь, давай, хӀинца хӀокху моментехь луьставаьш хӀума иза. Хьадийца мацал аят, мацал сура, какой аят, алал? Сура 4, аят 24. ХӀинца сабар делахь. Сабар делахь. До судного дня, до шуна, до судного дня. Аят 24. Испытание шу, шу ца кхета, испытание шу. Ислам испытание ю. Кто поверил в ислам, испытание проиграл. Представь, да? Тесла, галволу ца волу, шен это испытание ю боху я. Исламах теш беш массо а скопом, короче, в бараке. Чу лартӀе буй хӀара санна палас байтан мехкан аьлла. Сам этот Всевышний спустится, скажет: «Так, мусульмане есть?» «Есть». Что вообще лартӀе буй аш? Что вы на меня тут это несли? Что я разрешил мама, адам вис хьо я, оцу хӀуманна тӀаьхьа гӀутту хьо. И лартӀахь хӀума ду дац, къаьстта цхьа более простой пример ю шуна оцу Муса и пайхамарий, Хидир пайхамарий, вовшах а кхетта, оцу Хидиро тур тоьхна корта баьккхина кхечу бераш царна ловзуш Ӏаш долу берий. ТӀаккха и хӀунда дира ахь аьлча, короче, цхьа хӀун яздина, цхьа мин яздина хан яьлча, доккха хилча, шен дан, воккха хилча, шен дай-наний, короче, галдаккха мегар цо, цундела дийна ша и бер аьлла цо. Тур Собар де, Ӏайшата мари ма йиган, пайхамаро воспитатель Ӏайшат мари йиган, воспитывать еш, Ӏама еш, жима бер долуш дуьйна дӀа лелийна цо, и жима бер цхьаммо воспитать мегаш ца хилла те, тур тоьхна цуьнан корта, корта. Чел версия ца хаьа, и цуьнгахь хилла барехь хилла бахийна, ай. Собар де, кекен, карина аят. ДӀа ладугӀу. Ай, со карийна дуккха а. Так, любой нехан маре а зуда машен чу тоха дӀайигна, хьайн болх бина дӀахьеца йиш ю боху боху ахь бусалба динехь, боху? Къуръан чохь яздина ду-кх и. Ахь боху, хӀинца ду боху иза. Ас ца боху, ас боху ма ала, Къуръан чохь яздина ду и. Ду боху боху ас. Боху ахь? Къуръан чохь и хӀума динарг вац, и хӀума лелош верг ахь цуьнга хӀун леладо аьлча, цо хьуна Къуръан хьадестина, хӀара аят хьажа, дӀагойтур ду боху ас хьуна. Ду боху. Хьажалахь тӀаккха. И замужние женщины запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы, если только они не стали вашими невольницами. Таково предписание Аллаха для вас, боху. Вам дозволены все остальные женщины, если вы добиваетесь их посредством своего имущества, соблюдая целомудрие и не распутничая. А ялехь боху ду иза, кхетий? Все остальные, остальное часть баьлла бац вай. Остальное бита-бита, а царна тӀехь сконцентрироваться де, замужние женщины, аьлла, цу тӀехь. Невольницы, битницы боху ду Алла. Замужние женщины запретны для вас, боху. Кхетий? Замужние женщины запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы. И боху ду, если только они не стали вашими невольницами, боху. Да, да. ТӀаккха ара йоьдучул мара йолу зуда яц, ара йоьдучул мара йолу зуда. Хьалаьцна машина чу тоьхна, дӀайигна подвал чу яьлча, цуьнан невольница хуьлу-кх цунах? Хьо вообще лартӀехь вуй хьо? Вац, хьо ву лартӀехь, со лартӀехь вац. Хьо иза, иза майра иштта дан мегаш. Невольницун, невольница боху понятие хиг хир яц шу, Невольница боху понятие. Вона хьажа и дин защитить дар Ӏам хӀокху дуьнен тӀехь мел долу дош дац. ХӀан-хӀа. ХӀинца нахана бойуш болу мотт бац буьйцуш болу. ХӀан, и цуьнан маьӀна иштта дац шуна, кхечу агӀор ду шуна аьлла, мотт хийца гӀерташ арадевлла-кх шу нах. Тхо-м ца девлла, шуна ца хаьа, шуна неуч шу, невольница, невольница боху. Невольница боху. Невольница боху, невольница боху. Вне воли, воля яц иза, свободный яц иза. Невольница боху, понятие цу хӀун ю, это гай, понятие хӀун ю, невольница боху. Невольница, хьажа, собар, кхин ма алитлахь, собар де, собар. И невольницами боху уже тафсир дечо хьадийцина ду, а ша оригинальный аяти строчка буй, если только ими не овладели ваши десницы, хьан кара баьхкина зударий буй, уьш магийна боху бохуш дуй аят, да? А, ду, тӀаккха, сабар де, сабар де. ТӀаккха толкование оьшуш яц, яц тӀаккха. А? Марехь йолу невольница, марехь йолу зудах невольница мегаш ду. Невольница мила ю цкъа? Невольница любой ницкъара хьалаьцна зуда юй, и юкъ, ты лишил её воли, сделал своей сексуальной рабыней. Ду Францера мила имам ву бара аша, пхьармате бат гайта аьлларг? Басхан. Мила вара иза? Басхан, Басхан. Басханин тӀе вай Басхан. ХӀо Къуръан тӀехь юьйцу невольница биш ма бисси де аьлла Басханне. Кхетий, Басхан, невольница биш бу. Собар де, Басханин Къуръан тӀехь яздинарг хьовсийш. Тесла, хьажа, хьакхар ма хаза олу, да, хьо. Не скачите по разным вещам. Невольница разобрать дийр ду вай. Невольница мила ю? Невольница ахь хьалаьцна рабыня ю. Ты лишил её воли и сделал своей сексуальной рабыней. Всё. Никакого другого значения за все эти 3000, не знаю, 5000 лет известной нам писанной истории у этого слова нет. Невольница — это сексуальная рабыня, захваченная, купленная, каким-то образом попавшая в твоё владение. Всё. Точка. Аслан, и аят хьадеша ма ца ваьхьара къонах, хазий хьо. Запись хаза ду хаьий. Шега аят хьадеша, ша доьшур дац, а дуьхьал ма велира иза. Хаза ду хаьий шуна, Къуръан тӀехь яздина хӀума дац, и цуьнан шен полный дуьнен тӀехь лелаш долу маьӀна дуй дешнийн. И Ӏадда а дитий, хьуьлла цхьана таго, цунна хаьа шуна, короче, Цуьнан чулацам бац, Аллахье дагахь хӀун хилла, цу дагана хаьа шуна гӀуллакх хӀара дахой. Цуьнга хатта, короче, цунна хаьа хьуна Аллахье дагахь хӀун хилла олуш. Хьавола. Ясное писание аьлла язйина а ду шуна цигахь. Ясное писание для самого тупого человека, чтоб было ясно. Ясным писанием мы ниспослали Коран аьлла язйина аят ду. ТӀаккха самый простой сага а кхетар волуш язйина ду и. Ну, вай кхеташ дац, тӀаккха тупойчул тупой ду-кх вай, дуй? Бухча, собар де, цхьа вопрос дара сан, какая цхьа вопрос дала мегар дара? Дер ду-кх. И бусалба дин ахь къобалдина болу бух бийца? Са мун бара, а? И бусалба дин ахь къобалдина болу бух бийца? Со бусалба, во-первых, со бусалба семья да дуьнен тӀе ваьлла со. Бусалба общество дуьнен тӀе ваьлла со. Юха сайн хьекъале, сайн вале вола валлалца массара санна ламаз дина ас, юха вале волавелла-кх со примерно. Дела, хӀара иштта хӀун ду те, хӀара иштта хӀун ду те бохуш. Иштта сайн выводаш еш, сайн ойла а еш, со кхетамчу, ну, муха эр ду иза, иштта кхетам бу-кх сайн бусалба дин нийса ду аьлла, кхечаьрца сравнить дича. Кхетий хьо? Да, да, и хьайн выводаш яцара ахь йина йолу. Анализ хуьлу цунах, выводаш хуьлу цунах. Да, да, и выводаш яцара ахь йина йолу, выводаш уьш йийца? ХӀа, выводаш йийца бая. Да, да, ахь къобалдар бух бийца бара, ас именно ахь размышление, вывод хӀума яц, и бух бац ахь къобалдар, и бийца? Дера буьйсар буй. Бусулба нехан общество юй, бусулба нах Ӏаш болу общество. Описывать еш ерг Къуръан тӀехь, аяташ тӀехь, сира пророка, вай Нохчийчохь даже, хӀинца-м жима галдаьлла, хьалха нормально долуш ханна а яра вай. Вай кхузахь йолу порядок, мусулба нахана юкъахь йолу порядок и дахар, уклад, семейный уклад, в первую очередь семейный уклад, юха адамаш, юкъаметтигаш, муха ю, бусулбане муха ю, кхечеран муха ю, иштта цӀанаш тӀе дӀаволавелла-кх со примерно. Дуккха ду уьш дийца, ежедневно сталкиваться деш ду-кх со. То есть ахь хьадийцарехь, иштта хӀу яри, нах лелош долу гӀиллакх, собаре, нах лелош долу гӀиллакх кхин хьажана, цундела бусалба дин бакъ ду аьлла тӀелецар-кх ахь, лецарий? Ду де, бусалба динехь ма ду и шадолу гӀиллакх, гӀуллакх язйина. Ай, бусалба дин ца хилча а ма ду нехан и гӀиллакх, гӀуллакх, иштта нахана иштта ма хаьа. Ду. Дера ду-кх, вайн тахана хӀинца, тахана хьажалахь, со дӀаалийталахь. Тахана, тахана, тахана. Со ваша, один из примеров ю ас ялийнарг. Со жима волуш ас йина ойланаш ю уьш, кхетий хьо? Воккха нах хьажа, сравнительный анализ, кхечу дин. Вот и чӀогӀа важный моментан тӀе веа хьо. Оцу бусалба динехь ши чан мара кхета а мегаш дац, несан мара кхета а мегаш дац, иштта и санна долу хӀумаш, уьш цхьа дика а хетта, короче. Вот хӀара ду-кх нийса, короче. Нохчаший вовшашца царний долу гӀиллакх-гӀуллакх там, ши чан мара кхетахь, несан мара кхетахь, и, короче, недопустимо ду аьлла а хетта. И хьайн недопустимо хета дела, юха бусалба дин чохь допускать ца до аьлла кара а дина, иштта совпадение хилий ахь цигахь? ХӀа, ца хилла дера, хӀа. Суна дуккха а яц, и мегаш доцу хиъна. ТӀаккха гой хьуна, довзуш а ца хилла и вообще. Ой, со шайх хӀума ца моьтту хьуна, довзуш а ца хилла иза. Вот, ахь къобалда, ахь къобалда. Кхетий хьо, со шайх къобалда, ахь къобалда, хьуна дин довзуш хила деза. И дин довза, ахь Къуръан а деша деза, ахь Къуръан а деша деза. Суна дин основаш ю иза. Кхетий хьо? И основаш яц. Сабар де, со хӀинца ахь делла вопросана ответ ло, со Ӏаш волу меттахь, уклад юй, да, Ӏадат дуй, цхьа хан яллалц цу хӀуманна внимание обращаться до, динехь муха ду те хӀума олий. Цхьа хан яьлча тӀаккха я наткнулся, кхетий хьо, делахь, муха ду те положение, тӀаккха кхетар со, хӀара мегаш ца хилара ма, дуккха хан ю иза, хилла дуккха хан ю иза. ТӀаккха хӀинца тахана, хьажа, хӀинца тахана, Шичан мар эккха ца мегий, несан мар эккха ца мегий, хӀу дара, марехь болу зударий карабаьккхинехь, хьуна магийна буйла, цхьамма вогӀу цхьаьна лай вехьа, цо цунна дуьхьал цуьнан лай ве везий, лайш муха лело безий, и шадерг тахана гучудаьлла хьуна, тӀаккха иза и дика хетий хьуна шадерг? Ахь шадолу хӀума цхьа в одну кучу дӀагулде ахь шадерг. Хетий хьо? Цхьацца дийца хьайн ла, цхьацца дийца йиш ю хьан. Марехь болу зударий, со марехь болу зударий магийна бац, со марехь боцу зударий магийна бац, суна сан дуьхьал йоцу цхьа а зуда магийна яц, суна, со вен кхачош ву динехь, кхетий хьо, зина олу грехдаг, смертный грех ду иза. ТӀом болчу хенахь дӀабоьдуш тӀом боцу, джихад долуш дӀадоьдуш, ахь вийна мостагӀа вуй, цунах йийцина зуда юй, и хьан наложница хила йиш йолуш ю. Ну, тӀедиллина дац иза наложница хьаялае бан. Кхетий хьо? ДӀадоьдуш джихад долуш, хьан конфликт хилла, ахь цигара мостагӀий байина, цигахь хилла йолу хьан, хьо цхьа походехь хуьлийла, цхьана воьдуш хуьлийла. Наложница массеран хилла бац, распространённый хилла хӀума дац и цу хенахь даже. Аша цхьа раздуть дина, цунах хин тхуна мегар дац. Ох, раздуть дина. Цхьана ден, цхьана ненан йоӀ яц и, цхьана вешин йиш яц и. Собар де. Вай по кругу даьхкина. Собар де. Вай по кругу. КК, КК, вай хьаьвзина, йоӀ хьаьвзина, цу тӀе хьадехка вай. Цхьаммо тӀекхетта, хьалаьцна марехь йолу зуда машина чу тоьхна, дӀаигна подвал чу яьккхина, насиловать еш ю. Хьо цунна тӀекхаьчча, ахь хӀун леладо боху ахь цуьнга? Цо хьуна Къуръан хьа а достий, хьо къайтиг хьажа, хьуна марехь болу зударий магийна бац, нагахь санна хьуна уьш карабаьхкина бацахь боху, ахь цуьнга хӀун эр ду? Ахь цуьнга хӀун эр ду тӀаккха? Ас цуьнга хӀун эр ду хаьий хьуна? Хьо тӀом беш вуй хьо эр ду ас? ТӀамехь ву, джихадехь ву, мичахь ву эр ду ас? Хьан хӀун бала бу эр ду цо? Хьан хӀун бала бу эр ду цо? Вац эр дац, хьан хӀун бала бу эр ду цо? Собар де, хӀун бала бу эр ду боху, ваьшна бер ма дац. Собар де, собар де, КК, КК, собар де, шариӀат хьукам муха ду хаьий хьуна? Алло, собар де, шариӀате хьукам муха ду хаьий хьуна оцу хьокъехь лаьцна? Хьо нагахь санна, хьо барт а ца беш, допустим, хьо Йеменера Франци воьду-кх, нелегально. Хьо нелегально Франци воьду-кх Йеменера. Хьо цига дехьа а ваьлла, ахь цигахь къол дича, ахь цигахь зина дича, ахь цигахь хӀуъа дича, хьо цигара Ӏедало лохуш ву аьлла, короче, движение яьлча, хьо хохке хьан Йемене хьан воху, шариӀатехь, короче, хьуна йогӀуш цхьа а наказание яц. Почему? Потому что ты не заключил даже в устной форме договор с людьми, которые там проживают, с людьми, которые там представляют закон. Хьан цаьрца договор дац. Хьан цаьрца договор дацахь, хьо хьайна луъург цигахь дан йиш йолуш ву. ШариӀат хьукам иштта ду, если что. Ву, далил далел цо, Къуръан хьукме. Ахь дала де далил, собар де иштта, КК, ахь дала де далил, и марехь йолу, марехь йолу. Йоккха цхьа заявление ма йина, йоккха, и хӀума бакъдала хьарам. Со сайн дӀа а вон, сан сакъоьруш лелаш хила там, бар, примерно. Хьажа, КК, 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 КК. Далил дийцита вайга, вот далил дийцита вайга. И зуда хьалаьцна хьийзеш верг вара ас вийцина, хьо цунна тӀекхаьчча, ахь хӀун леладо аьлча, цо хьо Къуръан хьала доккхий, дӀагойту хьо хӀара аят гой хьуна олий. Ахь олу ву хьуна, тӀам тӀехь караеана ма яц, тӀам тӀехь караеана бен мегаш ма яц олахь. Цо олу хьоьга далил дала де, ахь цунна хӀун далил дала ду? Ас хӀун далил даладо, ба? Ас цунна цхьа пайхамар хьадис далор ду, кхин хӀума далор ду, кхин хӀума далор, далил далор ду-кх ас цунна. Сама вай цунна тӀекхача. Муьлха хьадис ду? Муьлха хьадис ду? Муьлха хьадис ду? Муьлха хьадис ду? Хьадис кегойн со. Пайхамари хьадис, пайхамари хьадис ду кхунна ас. Хьо ву, хьо голословный, хьо кху заявление шаьш ву. Аят первой строчки бе бац буьйцуш берг, кхетий хьо, дех аят, первый кхо-диъ дош дуьйцуш ву хьо кху. Ох, кхин хӀун дийца деза ас, хьажа, вам не дозволено, вам, шун, КК, хьажа, КК, хьажа, КК, хьажа, чёрным по белому яздина ду. Шуна марехь болу зударий магийна бац, нагахь санна шу уьш карабаьхкина бацахь. Ас кхин хӀун строчка бийца беза, и бен бац цигахь. Ой, хьо дакъа ма валлаг, ас хьуна дуьйцуш ма бара иза. Догдик хилахь, ас стаг ву. Хе, цхьа дош ала, хьадийца, хӀун хьадис ду? Муьлха хьадис ду ахь дуьйцуш? Запреты для вас, если только они ими не овладели ваши десницы, если только они не стали вашими невольницами, боху, кхетий хьо? О, вай, юха цу тӀе кхечу вай. Мекруха. Описание Аллаха. Точка. А? Таково предписание Аллаха. То есть законченный фраза. Шун иштта, иштта, уьш мегаш, уьш мегаш бац. Таково предписание Аллаха. Амма баъд. То есть эццахь точка бу хӀоттош. А дальше уже следующая категория. Эцу дешнехь хьахийнарш, кака, кака, цхьа дош алийтан, кака, дика вара. Эцу дешнехь хьахийнарш марехь болу зударий бу, церан майранаш дийна бу, эцу дешна чу хьахийнарг буй, тӀаккха цара тӀе а буьйдий хьабаккхий, хьабаккхий. Эцу хьадис тӀехь ду, иштта яздина дуй. Мичахь хьадалдий хьадис? Церан мара вай дийна ца хилча, уьш марехь муха хуьлу? Хьадалдайш, аша шу цхьа обвинениш яш ду шу, хьадалдайш, бух баха шу. Мичахь ду иза? Церан дийна ца хилча, уьш марехь бац. Да-да, хьадешал хьадис. Да-да, хьадешал. Мара дийна бу церан, марехь бу уьш. Мара дийна бацахь, иштта хӀумаш дуьйцуш галдойла шу, я Раббана, Дала маршалла дойла вайн массарна. Дера тхо галдойла, ха, Дала нах, хьажал, Дала, Дела тӀехь, валлахӀи, мила Дела тӀехь ладогӀа, кака, хьажа, кака. А дуьйцуш стаг, цхьа вообще беспонтово, зашкварно. Ха, беспонтовый дара иза-м, соьга ладогӀа. Хьажа, Дала нах багабийр бу аьлла тешаш волу хьо гал ца ваьлла, тхо галдойла. Дойла дера, дойла дера. ХӀара дуьне ХӀа, Дела, хӀа, Дела, хьо монстр ма вуй, нах багабеш. Шех ца тешна аьлла адам хьа а лаьцна, у, хьо сох тешна ца тешна, ах ты плохой, ты такой, я на тебя обиделся, вот тебе бохуш, вагавийр ву-кх Дала. И чӀогӀа хьо гал ца ваьлла тӀаккха. ТӀаккха хӀун ала гӀерташ ву, тӀаккха хӀун ду хӀинца? ХӀара дуьне дуй, хӀара дуьне дуй, хӀара дуьне цхьана кхоьллина ду. ХӀара дуьне кхоьллинарг АллахӀ. Вообще адам хьанах состоять деш ду, цунна вообще жизнедеятельность муха ю хаьий адамийн? Муха? Ну, там кровеносная система, там сердечно-сосудистая система, там нервная система. ДӀахози со? Юха ала хала дац ахьа. Упустить ца хезара суна вначале. Дуьне чӀара организм функционировать муха деш ю хаьий хьуна? Ну, в общем, хаьа дера, понятие ю, в общем. Эл душа хӀун ю хаьий хьуна? Муха? Ала, Ибрахим, ас йо, и кхетар вац и сох, короче. Со прерываться до, ца Хаза вистхила мегар дарий, маршалла ду шуна массеран. Вистхила, Ибрахим. И цхьа вот с темы на тему, что перескакивать деш, там момент черк цигахь со ца кхетта. И шу хьаша вац, и какая бохуш. Иза хоьттуш вара-кх иштта, хьо шу муьлш ду иштта, хьо мила ву, типа, с твоими грязными мозгами цу динах кхета. Как бы хьуна хӀун хаьа, вон дика хӀун ду, иштта. АллахӀана дика вон хаьа аьлла, иштта. Иза дара-кх цо аьлларг. Иштта дарий иза, зударий хьийзабан мегий, ца мегий, кхидерг, Зударий хьийзабан мегий, ца мегий дацара цигахь дерг. Зударий хьийзабар дацара цигахь дуьйцуш, кхин хӀума дара. Ас дика вон къасто, хьо мила ву элира ас цуьнга, хьо мила ву, хьо цхьа общепризнанный судья ву, ас дуьйцу, ас дуьйцу хьуна, ас дуьйцу хьуна, мичахь дара, Ибрахим, ас хьадуьйцу хьуна. И марехь болу зударий бац. Хьадийца, хьадийца. И марехь болу зударий, уьш хьийзабара, цу хенахь лар тӀехь хилла бара цо соьга. Ца бахара, аса? Дера ца бахара, лар тӀехь. Хьо дера бара-кх, цу хенахь и лар тӀехь хилла. Ха, диццинца, диццинца. Мегаш ду, всё, мегаш ду, давай там, давай, мегаш ду. Важно дац, важно дац. Ха, важно дац, просто цо боху, хӀун ду, вон дика къаьстина, хьо мила ву боху цо, как бы, адамийн кхетамаш разный хенашкахь разный хуьлу. Хьалха иштта кхетам хуьлу, хьалха, например, цхьа хӀума ца мегаш хилларг 100 шо хьалха, 200 шо хьалха, хӀинца мегаш ду или наоборот. ХӀинца тахана цхьадолу хӀума лелош дерг оцу заманахь лелийна хиллехьара, короче, дӀа тӀевогӀур вара бохуш, цхьа иштта къамел дара кхузахь. Со нийса кхеттехь. Юха цул тӀаьхьа шу дальше. Подтверждаю. ХӀа, юха дальше шу дӀадоьлхуш, там был такой момент, когда спросили, что динах, вообще дин тӀе муха лецира, къобал муха дира аьлча, юха кху чуьра хьаша вац, цо элира-кх шуьга иштта, цу чохь дерг нийса дерг дац, нийса дерг, хаза дерг а гина, иштта тӀелаьцна ша бахара-кх цо. И цхьа жима ца кхийтира со цигахь, аша как бы пропустить ди, аша хьалаьцна йолу тема кхин яра, аша аьлларг хӀун дара, конкретно хӀун дика хазахеттера хьуна цу чуьра элира аша. А цига вообще важно не то, что конкретно, ну, важно тоже это, дела, другая тема там как бы осталась за бортом. И динахь долу и хаза хӀуманаш уьш хаза ду, ирча хӀуманаш уьш ирча ду аьлла. Оцунах муха кхетта, вот, оцунах ца кхета-кх со. Шен грязный мозгишца вай хьаша вуй, хӀинца вай массеран грязный мозгиш ма ю, как бы, вай кхетам шен цхьанна иштта хета, вукхунна вуьшта хета. ХӀинца, например, евра нохчичо бара, шен хӀун аьлла, Дала кхетам белла, а кхечунна белла аьлла хаьттича, цунна шен кхетам белла, вукхунна шен кхетам белла. То есть вай цхьа разный грязный кхетамаш бу, а вот вай хьаша кака вуй, цунна уггар нийса берг буй, хьан кхетам уггар нийса бу-кх со кхетта буй, кака. А, велина. Грязный кхетамаш белла бу хьан бахар, ас бахар. Ну, иза кхечу Ӏелам саго олуш, цитировать дина ас, ну, цунах тера иштта эла, и грязный именно, Ӏелам саго. ХӀа, Ӏелам саго элларг подчеркнуть ди ас, и ца элла, и ца хуьлуьйту вай, делахь, хьо мила ву вообще кхетам хила аьлла, цхьа иштта тема яра кхуза. Ас цуьнга цо, иштта и гӀо ду, и дика ду баха ас. Хьо мила ву элира ас цуьнга, и дика ду, хӀара гӀо ду баха. ХӀора дуьненна, хӀара дуьне, ма-аллара, вай хьалха ма-аллара, иштта цхьа хьадогӀуш ду-кх шу цхьа эволюци. В общем, цхьа эволюци йоккху дӀайоьдуш, цхьа дӀайоьдуш деградаци йоккху дӀайоьдуш. Цхьа тамашийна хьийзаш ду-кх хӀара, короче. Какай, цо хӀун боху хаьий хьуна? Не, соьга элира. Суна хазаделларг типа, галам ца ваьлла те бах цо. ХӀа, Суба, хан тема дӀа ма хӀо ба ас. Вот хӀинца, и къастам бина бах иштта, цхьа хаза хӀумаш гина бах хьайн цу чохь. Хьо мила ву и хаза ду дац иштта, хьо Делан тӀехула хӀиттина, как бы, надзиратель ву Дела боху, хаза ду ала или ирча ду ала, проверка еш ву хьо или муха, хьуна мичара кхеташ? Суна сайна хазаделларг баха ас, ас ма ца баха со цхьа, тӀаккха кхин цхьа бух бац-кх цигахь, просто хьуна хаза, хьуна по кайфу иштта хеттарг ду-кх, нийса ду-кх, значит, дуй? Суна нийса хеттарг ду-кх иза. ХӀун ду цигахь? ХӀун ала гӀерта? Не, не. Хьуна нийса хеттарг нийса хила хуьлуш ду-кх, дуй иза? Суна нийса хеттарг бусулба дин ду, кхетий хьо? Религия. Хьуна нийса мел хеттарг бусулба дин нийса дерг хуьлуш ду-кх, дуй тхуна массарна? Нийса дерг ду те суна, хьуна нийса ду аьлла. Не, вот хьажа хӀинца хьуна нийса хетта долу хӀума дуй, иза тхуна массарна, как бы, тӀедужуш ду-кх дуй нийса а хила. Дац дера, со шуна цунна тӀе ас дац, ас шуна тӀедожош шу, со обязательно бо шуна ма дац. Со шу муьлш ду хотя бы тӀаьхьа кхиа гӀерташ вара, цхьа шина минотехь хьахий вай, юха сразу, а, короче, хьадаьхки вай, зударий насиловать бан вай аьлла. ХӀа, ас и тема ца юьйцу, шен направление кхин баш ца юьйцу, и тема ца юьйцу ас, интересно дара. Шу да нохчий, со нохчий вежарий ма дай, шу муха далахь, цхьана цӀийнах нах ду вай. Кхета со, кхета. Хьо законно, хӀинца са кхетамехь, хьо кху чу чу ваьлла волу законно, сайн вош, сайн къоман вош хетах суна. Разный вай кхетамаш балахь, чучу ца еш вай, аккуратно. ХӀинца хьажал, хьажал, ас боху хӀун ду аьлча, и просто дукхаза хеза и тема юй цхьа иштта. Ас даже Ӏелам сага а гойтур ву хьуна, грязный мозгиш юй цхьа, вай цхьа простой рядовой нах буй, церан грязный мозгиши пониманица иштта кхета веш вац бах цо динах. ХӀа, ас хӀинца цхьана секунда дӀагойту хьуна. Просто хӀокхунна приложить дина хӀокху вай кху чохь дуьйцучунна. Цхьана секунда дӀагойту. Кхин цхьа хаттар дара сан, гойту ша иза. ХӀинца вай нохчалла ду-кх вай гӀиллакх а, вай Ӏадат, и хӀума ду-кх вай, дуй? Хьалха дуьйна хьадогӀуш ду-кх вай иза. И муьлха хьалха дуьйна хьадогӀуш ду, хаьий вайна? Цхьа истори, мацалла век, примерно, эцу хенахь дуьйна ду хӀара, эцу периодехь дуьйна ду хӀара аьлла. Цхьа юй вай, цхьа момент юй вай иштта. Исходная точка. ХӀара ас дӀагойту шуна цхьа собар делаш, тема хийцале, хӀинца хьажал хӀокху Ӏеламстага боху, масала. Объяснить им ислам пониманием имама Шафии, рахимахуллах, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки. ХӀинца, как бы, Ӏеламнаха боху хӀун ду, до, шайн цхьа ширкаший, шайн къоман цхьа Ӏадаташий царна кӀел а дуьгуш, шуна мичара хаьа иза Ӏадат нийса ду, хӀинца Аллахьо бохург ма дуй нийса дерг баха цо. ХӀинца аша кху чохь и къовсам латтош, суна иштта хазйера иза дац. ХӀинца, масала, ахь оцу чуьра накъостига аьлларг иштта, хьан вообще кхетам, ахь цхьаммо аьлла дац, я дуккхачара олуш ду и кху чохь. Хьуна вообще кхетам мичара болу? Ты кто такой, чтобы, как бы, другими словами аьлча, хьо мила ву, хьо цхьа, как бы, Аллахьан тӀехула лаьтташ ву хьо, я мила ву хьо, диканиг ду, вониг ду аьлла, подтвердить дан или опровергнуть дан. Как бы вай хьекъал, вай ца кхочу-кх хьекъал, оцу хӀуманна Делан хьекъал вай массарел лекха ду, и цо аьлларг вай, может, хӀинца иштта кхета мега, иза цхьа шо даьлча кхечу агӀор кхета мега, а цунна во все времена нийса дерг хаьа. Иза нийса ву даиман. Цу самый нийса болу кхетам цуьнгахь бу, самый хаза гӀиллакх цо шен пайхамаргахула гайтина ду. Самый нийса болу некъ цо хьагайтина бу. Вайн хаза, хӀун яра са иза, ну, вайн самый хаза нийса хила безаш болу некъ иза бу-кх иза. ТӀаккха хӀинца, обычно хӀинца ахь санна иштта кху чохь олуш ду-кх цхьаболчара. Хьуна иштта мичара хуур ду иза, Дела дика ваха ма хаьа хьуна чу. Вот цигахь вопрос кхоллало-кх, хӀинца ахь дуьххьара и къобалдан хьан тӀелоцучу хенахь, и хаза гӀиллакх ши, цхьа хазделла а волу-кх, массара а суна хазделлера бусалба дин, хӀун динарг олий. Хьо мила ву вот, и хаздала, ца хаздала? ХӀинца хьуна хаза ца делча нийса ца хуьлча, хьуна хаза делча нийса хуьлча иштта, хьан кхетам, как бы, хьан коьртаца лела дезаш ду кхузахь мел дерш, или муха ду иза? Со хаттар луш ву. Да, да. Ас хӀокху чохь аша хӀара лело деза, аша и лело деза. ХӀума аьллий цхьаьнгге? Ца аьлла, вообще, хӀинца бусалба саг вуй хьо? Ву дера, Дала мукъалахь, дера ву. Нийсонна тӀехь вуй хьо? Нийса новкъахь вуй хьо? Нийсонна тӀехь ву со. Цу тӀехь боцуш, харц новкъа тӀехь буй? Дера буй. Бусалба дин тӀехь боцуш, харц новкъа тӀехь буй? Бу. Уьш оцу нийса новкъа кхойкху а, нийса новкъа бовла аьлла, кхойкху а? Делахь, кхойкху аса цхьа проповедничать деш, лелаш ма вац со, уьш кхайкха со, ну, царна, иштта наха шу галдойла ду, нийса новкъа довла аьлла, иштта ойла юй, дог ойла иштта юй? Ну, хила, хилийта, дика ду. Цундела вот, и хьо, ахь цхьа хӀума деша, цхьа хӀума Ӏамина, юха хьо цунах кхетта. Ай, и кхетам мичара баьллера хьуна, и нийса ду аьлла? Ха, вообще, мичара, хьо иштта, хьо главный иштта помощник Аллаха ву или цуьнца сотрудник? Цхьа помощник вац. Со Аллаха даийтина, доссийна, дуьненна доссийна дин дуй, дин изучать дан волавелли со примерно. ТӀаккха со кхетам беара-кх суна примерно, иштта ду-кх, тӀаккха кхийтара-кх со примерно. Хьо, не, му изучать, а му дийр ду иза, я не пойму. Вай, там Къуръан, например, вешийра ас, хьадисаш вешийра ас, историш вешийра ас, там разные пути шу-кх. Не, а хьо му, хьо бусалба вара хьо цу хӀуманах кхечу хенахь, хьо цхьа, Вара дера со бусалба семья дуьнен тӀе ваьлла ву ас, ала ма элира со, бусалба семья дуьнен тӀе ваьлла ву со, кхетий хьо? Не, не, ас муха боху, значит, хьо цхьа ша долу дин хьоьга долуш и дойуш, Хьо и дойуш стаг ву иштта нийса. ХӀун аьлла со ца кхета? ХӀа, кхета. Ахьа вывод, и сун хета хьуна, бакъ ахьа, багӀи? Не, не, ас хьоьга хӀун баха, хӀинца кху чохь цхьа хӀумаш дуьйцу, масала, цхьа хӀун аьлла. Шун мичара хаьа хӀара вон ду я дика ду, масала, иза шо кхечо ялина аьлча дац. Шун хӀун хаьа и дика ду или вон ду, например, Аллахьан дика ваха хаьа иза баха. Цо шен низам хӀоттийна. Хьо мила ву и дойза? Откуда ты вообще берёшь мораль, нийса ду или харц ду? Вот и сан вопрос ду сан. Откуда ты взял мораль, нийса ду или харц ду Аллахьа дин и тӀелоцучу хенахь? И мораль мичара яьлла? Аллахьа дуьне, адам дуьнен тӀе кхуллуш, хӀора адамийн чохь фитра олу цунах, заложенный, как хӀинца, заводской настройкаш олу цунах. ХӀора адамийн чохь ду и хӀума. Дуьненна ма даьллан беран чохь долуш ду и хӀума. Кхетий хьо? Вот, эца вот. Ван кхидӀа уже, хьо кхидӀа уже вехаш, хьо хьан дас-нанас, я хьо кхобуш волу нах, или хьо бусулба хуьлу, или хьо керста хуьлу, уже кхидӀа цара дӀавохуьйту хьо цигахь, хьо хьенан под влиянием, хьенан хьаьжжина. Изначально хьуна чохь заложено ду и хӀума. Любой берана ду и чохь заложено и хӀума. Кхетий хьо? Вот и, дика и тӀаккха и дуьйцуш ма вара хьоьга. Хьоьга и дуьйцуш ма вара евро-нохчо, шен заложенный иштта фундамент ю. Ас ца бах цуьнга хӀума, ас фундамент нийса яц, ас кхидӀа хӀун ду цунна дийцахь, хӀун ду аьлча, тема хийци-кх вай цигахь. Не, не, цо хьоьга цундела ма бах, и заложенный шен долуш ду вон дика. ХӀинца масала хьажалахь, хьуна заложенный вон дика дуй, хьуна цхьаммо тӀе а вогӀий, цо олу, хӀун дина, масала, иштта Делаца связи ваьлла ша, цо, хӀумаш ма дийца, собар де, собар де, собар де. ХӀа, хӀа, ас иштта бах, ну, ас нийса бах, ну, как бы шеца малик даийтина Дала. Дика ду, малик даийтина Дала, иштта цуьнга гӀолла иштта хаам бина шена, нах ма байа бах, иштта бехк боцуш нах ма байа аьлла. Хьоьга хьан олу, хӀинца и муха хуур ду, и дика ду или вон ду? И хӀунда баха цо суна, например, байа лаьа-кх сайн, по кайфу ма дара, хӀунда ца олу? Суна и хаам буй, и хьабеанарг мила ву? Проверка ю яхь любой хьан тӀееана новость, сообщение хӀуманна. Тиллам бо яхь цунна, примерно. Тхуна бусулба нахана шадерг аьлларг Аллахера хьадеана, Къуръан тӀехула хьадеана ду, примерно. Къуръан ди, пайхамаре хьадис, алейхиссалам. Эца Къуръанах со ша бусулба стаг полноценно 100% теша ву. Цхьадолу хӀумаш тхайн Ӏилма ца хиларе терра, тхан понятие галдаьлла хила там бу, нийса хила там бу, ца хууш хила там бу. Кхетий? Тхуна цхьаммо а вен, хӀара иштта деза ву, иштта деза ву бах, тхо цхьаммо оьшуш дац тхуна, хьадеана даьллай уже. Собар де, собар де. Ахь и цхьана хенахь тӀелаьцна ду или с рождения иштта хилла ву хьо? Цу чохь. И полностью уже хьуна программа яра хьуна чохь яра, хьадис, айча, дагча, нийса. Программаш, хьадис, айча, изучать ду ахь, кхетий хьо? Аса аьлларг хӀинца хьуна прекрасно хьуна хаьа, аса хӀун баха хӀинца хӀокхахь цхьа на публику играть ца деш, да? Не, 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 суна нормально, висхуьлуш ма ву вай шен. Наоборот, хьо дика хетийта ваьлла со. Ас изначально противоречие, заложенный хӀун ду? И противоречие, цунах со, цунна тӀе концентрировать ваьлла со. Противоречие. Яц, яц, а дуьйцуш да. Аха, иштта ахсан, ахсан хӀума дуьйцуш. Цхьана карийна вац хьуна за 1400 лет цхьа противоречие. Не, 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 не. Хала дац, лички чу хьажа, Ибрахим. Лички чу хьажа, Ибрахим. Ну, тоже руссо, собар де. Просто боху хӀун ду аьлча, масала, ахьа и тӀелоцуш, цхьа хӀума Ӏама дина ахьа, цхьа хӀума Ӏама дина иштта, Дела, хӀара ма хаза ду, хӀара ма хаза ду бохуш. Хьажа, саг ма ве бах кхузахь, миска сагана цекъана хӀума кховде бах кхузахь бохуш. Цхьа иштта къобалдина дуй ахьа и хӀуманаш? Ду дера, дера ду. ХӀа, и, значит, цхьа фундамент ю хьан иштта бухахь йолуш, сагана цекъана хӀума ялар дика ду, оцу хӀумано зацепить дина хьо. Потом следующее. къинхетам бе, короче, там, мискачу нахах. Цо зацепить ву хьо. Да, потом, да, нийса боху, ага. Вот и боху ас, и хьан бух буй цигахь болу, и бух, и нийса хилла те хьан, может, и галбаьлла буй те хьан и бух. И первоначально цу бухахь йолуш йолу хьан настройка, и харцам ца хилла те? Сан настройкаш, ас юха боху, сан бусулба нах буй, в общем, бусулба наха тӀелаьцна къобалдеш Къуръан ду дуй. Ас Къуръан царна сверка еш ю массо а хӀуманна. Сан ойланаш, ас деш долу хӀума, сан цхьа деш вала, я цхьа хӀуманна ойла еш ву, сан Къуръано хӀун боху хӀокхахь. Аш сравнить до, тхан и вер ю, шу и вер яц, кхетий хьо? Ас Къуръан. Не, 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 свободный, а Библия цунна ца до ас сравнить. Или же Библия, Торе Къуръан, сравнить. Къуръан ма доьссина, Библия аннулировать дина ю. Не, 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 свободный, а Библия сравнить хӀунда ца деш ду, цу тӀехь даг нийса хӀунда дац? Библи цкъа делахь искаженный ю, шолгӀа делахь, Къуръан, мичара делахь, пайхамар мичара делахь, алейхиссалату вассалам, дисан цул хьалха хилла йолу учениш юй, уьш аннулировать еш ю, и нах бусулба дине сехьа болу беш болу, хӀунда аьлча и Ӏийса пайхамар ваийтинарг, ИбрахӀим пайхамар ваийтинарг, Муса пайхамар ваийтинарг Аллах ву. Эс массо а пророкашка Аллаха яйтинарг единобожие ю. Кхетий хьо, через всех. Цхьана Аллахо бахкийна пайхамарш. Иза Къуръан чу хьадисашка а бохуш дерг. Юха цу тӀе хьа ма вогӀу вайша. Юха оцу Къуръано, оцу хьадисаша, цара иштта баха, Библино и ца баха, Библино хӀара ду уггар нийса дерг баха, тӀаьххьара дерг, уггар нийса дерг хӀара ду баха Библино. Мича меттехь баха Библино иза? Хьенан Библи юьйцу хьо? Библи дуй, Библи. 28 Библи, муьлханиг юьйцу? Цу тӀехь Завет, Завет ду, Завет. Библи маса ю хаьий? Хьуна Къуръан маса ду хаьий? Къуръан цхьаъ ду, Къуръан кхоьллинчу хенахь дуьйна цхьаъ ду. Собар де, тема кхийса ма ло, тема тӀера дӀа ма кхийсало, собар де. Вай ши къаьсташ дерг иза дац вай шун. Вай къаьсташ дерг, вай коьрта чу бохуш болу кхетам буй иштта. Мораль юй, и мичара йолчу тӀаьхьа кхиа волу вай ши, дац? ТӀаккха вай шина Библи дешча цу тӀерниг къобал ца до-кх вай шина? ХӀунда ца до вай шина цу тӀерниг къобал? Библи тӀера, Библи тӀехь долу, цхьадолу Къуръан тӀехь ду. Дуй? Хаьий хьуна, дуй? Ду, ду, ду. Цхьайолу запрещен, 10 заповедей, не убей, не укради, и хӀумаш. Ду, подробности ца оьшу. И къобал хӀунда ца деш ду? Подробности муха ца оьшу? Не, не, и къобал хӀунда ца деш ду вай? Бо тӀехь кхиийта вай просто. Мысли. Иза къобал ца деш, Къуръан къобал хӀунда до вай? Къуръан къобал дара, Къуръанна пайхамар вуй, пророк Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, последний пророк, печать всех пророков. Цуьнгахула Аллаха ша даийтина къамел ду Къуръан. Цул хьалха хилла хӀумаш дуй, хьалха заманашкахь. Библи тӀехь, Библи тӀехь иштта баха, хӀара ду завет баха, Новый Завет. Библи тӀехь. Новый Завет. Къуръан тӀехь мичахь баха, Къуръан тӀехь мичахь баха? Ахь суна ас гойту, Къуръан тӀехь мичахь баха, ахь суна. Хьагайта, хьагайта, вайн ши дӀагӀур ву цу тӀе, да ма дуй? Цу тӀехь ду хӀара уггар нийса. ХӀара уггар нийса дерг ду аьлла. Цу тӀехь а ду, оцу тӀехь а ду, Тора тӀехь а ду, кхечеран тӀехь, уьш чӀогдойуш лелаш бу-м ца моьтту хьуна, христианчий, буддистчий. Мас Библи ю хаьий, мас верси Библи ю хаьий хьуна? Уьш ма дийца, Библи юкъа йолуш мас книга ю хаьий хьуна? Хьажа, вайшинна цхьа а хӀуманна вайша тӀевогӀур вац, иштта просто болтать дийр ду вай. Вайши тӀевала гӀертарг хӀун ду? Ахь дуьйцу хӀуманна хьан цхьа понятие хила ма еза. Вайши тӀевала гӀертарг хӀун ду? ХӀинца хьо гой хьуна, мас Библи дуй, хьайн цхьа мораль ши, хьайн цхьа дагатта ши, уьш юьйцуш ву хьо. Хьо ву дагатта шуьйцу, а Библи чохь хӀара ма ду баха ас хьоьга, баха. Мича меттехь ду Библи чохь? Дала дика ваха ма хаьа. Хьажал, хьажал, Дала дика ваха. Дела вуй, цунна дика ваха, мораль хӀун ю? ХӀа, мораль хӀун ю хаьа цунна, шадерг хӀун ду, цунна нийсо хаьа иза. Хьуна ца хаьа иза. Цо, масала, цо Тора чохь иштта баха. Иза нийса дац, короче, Къуръан ду хила дезаш баха. Ас нийса дац ца баха, цу чохь долу ма нийса хила мега. Но тхуна сравнение еш йолу хӀума дуй, Къуръан ду. Кхетий хьо? Бусулба нахана Къуръан ду. О Библи тӀехь долу, ахь Тора тӀехь яздина долу хӀума дуй, хӀокхахь Тора тӀехь хӀара баха Тора тӀехь. Ой, Къуръанца сравнить дийр ду. Кхетий хьо? Иза къобал хӀунда ца до ахь? Это не проблема. И Тора къобал хӀунда ца до? Тора изменённый ду, Библия изменённый. Мичахь ду, мичахь ду изменённый, мичахь ду? Вай, мичахь ду боху? Евангелие шу ю хаьий хьуна? Тора мичахь изменённый ду бара? Свободно, Тора мичахь изменённый? Ой, Делахь ма йоккха тема ю хаьий хьуна хьайна сатронуть еш ерг. Иза йо, цундела хьоьга дӀа ма гӀо ма бара ас цу тема тӀе, цу теманаш тӀе дӀа а йохуш хьо. Ас хьоьга боху. Изменённый ю ба. Ваша, ваша, ас хьоьга цу тӀе дӀа ма гӀо баха. Ас хьоьга ахь цхьа хӀума дешшай, Къуръан чохь дешша-кх ахь цхьа хӀума. Иза хьуна нийса хетта хьуна. Нийса хетта, ахь и тӀелаьцна хьо мила ву и нийса кхета, цунах ца кхета? Тора дешшаг хьол нийса хила мегаш ма вуй, или Библия дешшаг хьол нийса хила мегаш ву? Хьо мила ву? Кхетта со бохучух. Уьш харц хӀунда хета хьуна, хьо нийса хӀунда хета хьуна, баха со, бахий? ХӀа, да. А, всё, хорошо. Къуръан даийтина АллахӀ вуй, Цо даийтина ду, и Тора ду, и Библия ю, цул хьалха хилла книгаш а ю. Церан вовшах противоречие хуьлийла дац, и цу ман со теш ву. Примерно соьга олу цхьа христианино, хьажал Библия тӀехь хӀара бах, Къуръан тӀехь хӀара бах, ас, хӀан-хӀа. Ваша, и ца дуьйцу ас вайга, ас и ца дуьйцу. Къуръан тӀехь противоречиш, Къуръан тӀехь противоречиш тӀе вайшинца дӀавуьйр да боккха гӀурт хир бу кхунах. Къуръан тӀехь цхьа противоречие яц, цхьа гӀурт хир бац. Кхетий хьо, никогда хилла яц цхьа противоречие Къуръан тӀехь. Мичахь ю, мичахь ю Библиш тӀехь, и Тораш тӀехь противоречиш мичахь ю? Аллилуйя. Бал ца хаьа хьуна. Ну, ю а цӀе. Чеченский груз. Ибрахим, Ибрахим, Ибрахим. Бал ца хаьа хьуна, ца хаьа иза. Дела, просто для себя, ас аша бан. Суна, свободный, просто свободный. Поизучай для себя. Ваша, хьажа, хьо мила ву и противоречие ю аьлла, Дела даийтина долу? Противоречие хьуна явно гуш долу противоречие ца хуьлу, хьуна ца хаьа. ХӀун ду цигахь, зударий, марехь болу зударий захватить бича, уьш мегаш бу шуна баха цу тӀехь, я дуьне рибанун тӀехь ду баха цу тӀехь, или хьабаха, рибан тӀехь ду дуьне хьабаха. Марх лацар, марх дастар, шун Ӏарж ма еллехь, хӀу ю иза, самотеснехь марх а даста, Ӏарж ма еллехь, короче, лаца, хӀу ю иза, самотеснехь марх а лаца, Ӏарж ма еллехь, даста а даста. Иза и хӀуманаш, уьш нийса дуй, проверка чина а ца. Аллах хьабаха, тешам бу, кхета, вер олу цунах, тешам бу иза. Со теша иштта хьалин со. Ва тӀаккха хьан тешам, хьажа, хьан тешам бац, иза просто на ровном месте ма хуьлу иза. Цхьа хьан цунна обосновать ца дало. Я обосновать ца дало хьоьга, я дакал, вот ты прочёл чё-то, а хьадийцара. Юха хьан цхьа хьан мозги шуй, хӀинца оцо олуш хир ван вашими гражданами мозгами олар. А шу вообще муьлш ду да, иштта хӀуманах кхета а, ца кхета а, до Ӏелам нах бу, имам ШафиӀи санна берш. Ца уьш кхета иштта, нийса хӀун ду, вон хӀун ду. Цара хӀара иштта нийса дерг ду, хӀара вон нийса дерг дац болу, а шу иштта ца кхета. Шу мораль хьан мила ву вообще? Цо хӀара нийса ду, хӀара нийса дац ца бах. ХӀара нийса хӀунда ду гойту цара, хӀара нийса хӀунда дац гойту, кхетий хьо? Сравнение еш. ХӀунда имам ШафиӀис хӀара нийса дац ма, со хӀара вай хьан дуьту аьлла. Хьайна сравнить деш ву хӀокхаьхь. Хьайна сравнить деш ву. ХӀинца, например, Дала хьуна исс шо кхаьчча, бер Дала ма гуш ду. Ткъа хьуна дика хета? Исс шо кхаьчча бер, эцун исс шо хилла ца хилла, ещё не доказано, цӀа далахь, кхетий хьо? Шича яло ма гуш ду Дала хьуна дика хета? Шича яло шен заманахь бусулба нах кӀезиг а бо шо момент хилла шен, хьан ненан йиши, йоӀ, хьо махрам йоцург юй, до сих пор а ду иза, шен ненан Ӏадатехь ду, хӀума Ӏарбошца цӀе дисина ду хӀинца. Хьуна нормально хета иза. Хьуна нормально хета. Суна нормально хета, ца хета, хьан хӀун бала бу, со муха хета иза? Не, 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 и ша долу къамел чу тӀе доьдуш, собар дай, иштта юххе ца кхийсалуш, цу сахьтехь, хӀокхунна просто, хӀокхо и дӀахьийзош, цу тӀе вала лууш ма вуй со. Хьуна нормально хета ца хета. Со цхьа дӀахьийзош ма вац, ёлки-палки. Хьуна и нормально хета. Со просто хьоьца цхьа хьекъале къамел дан волавелча, хьо вообще ца хета хьайн хӀун дуьйцу. Цундела кхин пример, кхин пример ялош, хьавохуш ма вуй со хьуна. Достучаться. Хьайн понимание, цундела. Да, да, хьо ма вуй хьайн понимание. Хьажа, хьо перепалка а ца еш, перепалка а ца еш, а шича яьлла нормально ду. Шича яьллари, суна нормально дац шича яьллар, со вахьаш волу метта. А мичара даьлла хьуна, и мораль мичара яьлла? Хьо мила ву, Аллахьан дика хууш, Аллахьал дика хууш верг ву хьо? Ас мегаш ду дац бахий ахь? Мегаш ду дац бахий, мегаш ду. Ас хьуна нормально ду или нормально дац бах? Хьуна, хьайн шича яьлча или хьайн йиш, хьан ву шича яьлча, хьуна нормально ду? Ваша. Слушай, со Ӏаш йолу меттиг юй? Хьан Ӏаш йолу меттиг мораль мичара яьлла царна? Мичара яьлла царна мораль хьан Ӏаш йолу меттиг? Оцу нехан мичара яьлла мораль? Кхетам мичара баьлла царна? Вай кхетам бу-кх шайша поколение хьабохуш бу-кх и кхетам нехан. Мичара баьлла царна? Мичара баьлла царна? Беана-кх иштта, Аллахьера беана-кх кхетам. Аллахь ву шича, собар де, ваша, Аллахь ву шича. Ахь мегаш ду дац бахий? Со хьоьца эрна цхьана сахьтехь къамел эрна деш ма ваци, вайшимма цхьа йист яккхий. Вайшимма цхьа йист яккхий. Вай хӀинца цу хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ ма дуй, цхьа специально и мысль хьуна довести ян гӀерташ волуш ма вуй со. И шича ялар, ца магар, и ву яр са иза, 9 шо кхаьчча ялар ца магар, и ша йолу цхьа и санна йолу мораль, лай лело ца магар, и санна йолу мораль хьуна мичара яьлла, мичара оьцу ахь? Хьан иза мегаш ма ю, иза лела ма ду. Ша пайхамар саллаллаху. ХӀара къаьмнаш Аллаха разный хӀунда кхоьллина хаьий хьуна? Хьайна аса хӀуманна тӀевала ву. Не, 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 собар де. Собар де, и ца дуьйцу. И ца дуьйцу. Аллах. И ца дуьйцу аса. Ваша. Ваша. Вовшах довзар, вовшах довзар боху шу. Ваша, вайшин хан ма е, а? Вайшин хан ма е, а? Вайшин хан ма е, и мораль юй. Жоп луш ву хьуна, хан яр хӀунда хеташ ду ца суна. ХӀа, хӀа, и мораль юй, иза мичара йолуш ю. Например, Аллах хьанал дина долу хӀума дуй, шича ялар, пайхамаре долу дӀа а гойтуш, лайш лелабар, тӀаккха наложница лацар, 9 шо кхаьчча, лайш лелабар, пайхамаро и лайш лелабар. Ваша, иза шадерг хьалал дина дуй, мегаш дара иза, пайхамар волу заманахь лелош дара иза, масала. А хьуна хӀунда ца мегаш ду иза? Хьуна мичара ца мегаш ду хьабаккха иза? Хьуна мегаш ду дуй, шича яла мегаш ду хьуна. 9 шо кхаьчча яла мегаш ду хьуна. Мегаш ду. Мегаш дац бах. Хьуна мегаш дуй 9 шо кхаьчча яла. Шича, хьай шича яла мегаш ду. Мегаш дац суна. Дино магош ду, шадерг мегаш ду суна. Хьуна хьай шича яла мега, хьай шича яла реда. Суна дино магадо суна сайн шича яла, но ас ялур яц, это сайн лаамехь ву со, кхетий? Обязательно яц, хьажал, Ибрахим. Ваша, собар де, собар де, собар де. Хьажа, хӀинца ас просто цхьа хьо, цхьа хӀуманна лаьцна, чи оккху сайтана балгӀар юкъах ваьлла. Хьоьца ас со къамел де. ХӀа? Хьоьца, короче, хӀара къамел дархьама, да, не просто приход тогӀи, я хьо цхьа запутать вай, со ахь леллинарг, шай ламаз, марха, джихад, де букъа шадерг, и къобалдина, и тӀехь лаьтташ стаг ма вуй со хӀинца. Да. Хьоьга просто хьажиб ойла яйта, да, цхьа мудакаш вира, цхьа нах тилар чу бугуш. Хьан чу буьйлуш, хӀунда аьлча мораль хӀун ю, кхетам хӀун буй, цхьа хӀума, да. Шадерг, короче, Аллах аьлларг де, да, ци дуй бохуш. И гарза а уллуй, саг цхьана хӀуманна тӀе а хаой, юха полностью ловза а ваьш, да? ХӀара иштта тафсир дуй, хӀара хӀунда аьлча дуй. Цундела оцунна вай кхетар дац, и цара дуьйцуш дерг харц долу хӀума дуй, харц деш, а? Цу юкъе догӀуш ду и мораллица доьзна долу хӀума дац. И мораль вайн чохь йолуш ю, и массарна хьуна а ю, и суна а ю, и вайн чохь массарна а ю. Нахана чохь а ю мораль. Массарна чохь а ю мораль. И мораль юй, хьан цу чохь йолу дела, иштта лаьцна ву хьо, иштта тӀехаавина ву хьо оцу идеологишна. Хьуна хаза хӀумаш дийцина, хьажал, хьо меттехь, сакъан хӀума ло а баха хьоьга, къинхетам бе а баха хьоьга. ХӀокху кхузахь, короче, харцонна дуьхьал герзаца аравала а баха хьоьга. ХӀокху дӀа баларх ма ваьлло бахар, боьхаллах ма ваьлло бахар, са ма къера а бахар дац. Оцу хӀуманаш лаьцна ма ву хьо, со вайшиъ хьалоцу цо. А кхин дӀа дерг цу тӀехьа дӀадиллинарг, вайшинна хьал долу цхьа хан яьлча, хан-зама яьлча, хьан билгал долу вайшинна зударий хьийзабан магар, шичой бахка бан магар, иза шо кхеччаг аьлла магар, лайш лелабан магар, цхьа хӀун а дина, рибанун тӀехь дуьне хилар. И хӀун яр ца? Сабар де, ну, Дела дита, и дита, и дита, и дита, и дита, и дита, и дита, секунда, со балх тӀехӀуттур вара со хьоьца чекх а ваьлла. И шадолу и хӀуманаш дуй, уьш хьуна всплывать дан дуьйладелча, цигахь хьоьга хӀун олу? ХӀа, и хьан Ӏовдал корта бу хьуна, хьан боьха маралли, хьуна хьо мила ву и хаьа, Дала дика хаьа, цундела Дала хьуна магина, шича а магина, иза шо кхеччаг а магина, пайхамаро дӀа а гайтина, и шадерг хьуна мегаш ду. А хьуна хьан корта Ӏовдал бу бан аьлла, хьо конкретно Ӏехавина бан ас хьо, со, хӀунда аьлча дуьххьара вайшинна дуьйцуша, дуьххьара вайшинна дуьйцуша, вайшинна хазал юй, вайшинна коьрта чохь йолу. Дийцо хазал. Иза дийцина цигахь ма ца аьлла вайшинна сразу, хьуна цхьа хазал хӀума оьза ца оьза, сразу сходу, короче, да, зударий хьийзабан мег, шича а мег аьлла. Шичой бахко мег аьлла, цу тӀера дӀаволавелча, вайшимма яхьа, ян бетта шеча тур яр. Вайшинна цигахь деш дерг хӀун ду? Вайшиъ конкретно оцу тӀе а хаьвина, оцу тӀе хаьвинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа гучудоккхуш ду иза, хетта, цул тӀаьхьа билгалдоккхуш ду иза. Иза хьо тӀе хаьвинчул, цул тӀаьхьа хьо Ӏехаво, хӀа, хӀара иштта маралла нийса яц хьайниг. Хьо, короче, маралла а ца лелош, хьо Дала бохург дан дезаш ву баха. Ва собар де, со маралла ийцина, со маралла ийцина, хӀокхунна тӀе тӀеверзина ма ву ахь, олу ахь, хетта? Цо цара, хӀа, хӀа, хьан маралла, короче, и боьха хӀума ду, хьуна цо шайтӀанерий, цхьа хьайгарий хӀумаш дагайоьхур ду, иза изменчалла ду. Цундела оцунах ма теша. Иштта хуьлу баха аса, оцунах кхето валлара со хьо, да? Не, со кхета, Ибра, со кхета, хӀун баха. ХӀа, просто оцунна ойла ета валлара со хьо. Цундела, хӀа, цундела и маралла бохуш долу хӀуманаш, уьш иштта хьийза до специально, да? Хьуна прекрасно хаьа хьуна. Шича аьллара лар тӀехь хӀума доций, там, иза шо кхаьчча бер даьлла дара лар тӀехь, вайн нохчий бац, вайн. ТӀаккха вай мараллиг и хӀуманаш дохуш ца хилар хаьа вайн прекрасно, да? И нийса ду иза. Иза вайна нийса ду иза. И примерно вай кхетар Дела иштта хила йиш йолуш а вац и хӀуманаш дийца. Цундела къобал дойла дац и санна хӀуманаш. Иза ду, короче, хьоьга кху чохь боху. Хьоьца къийсавала гӀерташ иштта вацара со. Кхетар со, ахь бохучух со кхетар. Тахана 80% со суо ву хӀунда, да? Любой, хӀу яр са иза. Нахаца лелар лар тӀехь ца хета суна, маларах ваьрталар лар тӀехь ца хета суна, нах байар лар тӀехь ца хета суна, цхьаькхана хӀума ялар дика хета суна, нахана тешнабехкаш бехкаш ца бар дика хета суна, нахана букъ еш и шадерш дика хета суна, суна вон хетарг хӀун ду, до, зударий хьалийцарий, хӀу яр са иза, лайш лийца магарий, иза шо кхаьчча бераш баьхко магарий, и шадерг ас хьагул а дина, ас хӀун до хаьа хьуна цунна? Юхане оцу пустынера и ша болу къурайшийча буй, къурайшийча, хашимийча, потом аббасийча, амияча, полностью коренными зубами в рот. Те хьадис дуй цара дуьйцуш долу. Вот иза юха назад дӀахьажа ду постоянно. Цу юкъера пайда дан. Иштта и аьлла валлар со. Дика ду, Дела реза хуьлда, хан е ас кху чохь, и аьлла гӀерташ. Какай, ас доьшу хьуна хьадис, деша аьллера ас вега, ас карийна суна, ас доьшу хьуна. ХӀара догӀна Ибн Касир, со слов Аллаха: «والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم». И замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которые овладели ваши десницы, то есть невольницы. С ними вы можете совокупляться. Язина кхоккха. Если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передает, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен при местечке Алтас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка, да благословит его Аллах и приветствует. И аят доккха догӀуш да. Замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Это хадис передал, рассказал нам Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Джарир, Муслим, и все сахихи достоверные. ТӀаккха цо хӀун жоп далар ма ца элира тӀаккха? Шаьш разрешать дира боху цо, пайхамарна тӀе боху цо, ша мегаш ду, ас хьуна дийша ма дийшара. Ца дийцара, нийса деша. Ас хӀун дийцара? Ха деша, нийса деша да. Ма хӀун дуьйцуш вай? Нийса дац, бо деша, хьайн нийсаниг тӀаккха. Не, юха деша боху ас цуьнга, нийса деша. Ва, хьан деша, нийса дац ца боху. Во, нийса деша, ала ду, просто. Хьан деша, хьан деша. Листик чу Ӏалжа, Ибрахим, хазна. Давайте, марша Ӏайла, марша Ӏайла шу. Какай, чӀеран букъ тӀехь дуй вай тӀаккха хӀинца, в данный момент? ЧӀеран букъ тӀехь хӀинца аьлларг вац, и хила там бу чӀеран букъ тӀехь лелаш. Ва собар де, Къуръан тӀехь язйина ма ду. Нун бу, чӀара бу, цунна букъ тӀехь ду аьлла. Нун аьлла дӀаязйина бу-кх цига чӀара. ХӀун ю? Нун боху чӀара буй, рыба нун аьлла, цӀе ю цунна нун. А, тӀаккха? Никит тхуна ца хаьа, то ли окунь, хӀун ю ца хаьа тхуна. Рыба нун аьлла яздина ду. ТӀаккха? И дуй? ТӀаккха хӀун ю тӀаккха? Рыба нун, тӀаккха кхидӀа хӀун боху? Рыба нун хилийта, хӀун ду кхидӀа? Цунна тӀехь расстилать, цунна тӀе латта дӀанисйина Ӏадиллина ду боху цу букъ тӀехь. Цу рыба нун тӀехь. Хьаба, мичахь хьагайта суна, мичахь ду? Хьажа, Къуръан тӀехь ду иза, мичахь? Ну, цо аят гайта, ду баха, аят гайта, то Ӏуьйранна дуьйна мичахь. Начало, 68-я сура. 68-я сура. Хорошо. Яц ца веш, так, ухо какая. 68. И вац, яц ца веш, и цхьаъ валахьара, цхьа Ӏомда, и хӀара санна цхьаъ ма вац, и эхь хеташ бац. ХӀара вац, хӀокху лелош долу бусалба дин ду, эхь доцуш дин. И ду, и. Яц ца еш, аят ала, ну. И мусульманин виноват, религия, ислам виновата, что мусульман вот такой. Кхетий шу дукха дахарш? Аят ала, аят ала. Аят с первого дӀадолуш ду. 68-я сура. Иза Аллахах ца тешаш болу нах, и бусалба дин чохь берш гина бац суна. И ша бусалба ву бохуш, уггар хьалха иза Аллахах тешаш ца хуьлу и, хӀунда аьлча Къуръан чохь дерг отрицать деш, цунах вела а вуьйш, хьо ницкъ аят деш, хьо цунах ваша а ца веш, вай, хьо дукха вахарг, хьо цунах ваша а ма ца веш. Мичахь бу чӀара, хӀун чӀара? Хьо цунах вуьйлуш, иза каранах вуьйлуш ву хьо. Хьо Делах ваьлла стаг ву. ЧӀара мичахь баха? Шо чу вагӀой шу нах лебеш, Ӏаш ма ду шу, къанделла нах, эхь ду шу. Вала, хӀу нах, хӀу нах лебеш. Дела гура, эхь ду шу. Дела таӀа ду, безделник, способный, калагӀой шу. И дӀадешийти шуьга. Салам алейкум. Салам алейкум, доцца эр дара ас. ХӀинца хӀокхунна ладугӀуш вара, ара а ваьлла цо. Чекхдаккхийтиш сих волчу. Со хӀун ала гӀертара, хӀинца хӀокху тегца со цхьаьнца вахча дац, хӀокхунна цхьамма лелош цхьаьна, любой цхьа гӀала вон цхьамма тӀелаьцначу, хӀокху тегца муха хила веза, хӀокхо хӀара мича муха хир ву, хӀокхо хӀун тӀелоцур ду, тӀелоцур дац, хӀара шегара ша жоп дала, хӀара хӀун таг хир ву те аьлла, къасталур вацара-кх со, хӀинца хӀокхунна ца хьа гӀур вацара-кх со. Я накъост хир ву кхо, я дош эр ду, я шегара цхьа хӀума дийр ду, эр, цхьа хӀума тӀелоцуш ца лоцуш, цхьа мутный таг вуй, хӀокхунна хӀума лелор дацара-кх со. Ша дан тан баа, аса цара хӀун таг ву те аьлла дуй, хӀокхунна хӀума лелор, вешар вацара-кх со. Дера вешар вацара-кх. ХӀунда аьлча цхьа нохчийн цхьа хӀума доцу аьлла дуй хӀокхунца. Нохчийн дитар дуьйцуш дац, ветеран, бехк ма биллалаш юкъа яккхар хабарна. Нохчалла хӀунда дуьйцуш ду вай? Цуьнгахь и шен бусалба гӀиллакх дац цуьнгахь, и бусалба хӀуманаш дац цуьнгахь. ДӀа аят дӀадоьдуш лаьтта цунах ваша а ца веша, мичахь ду и хьагайтуш? ХӀара нах нохчий бу бохуш хилар новкъа ду-кх суна. ХӀара нах бац, нохчий бу бохуш хилар новкъа ду-кх суна. ХӀорш бац. Сасетинский наъден, олуш хаза цхьа лучший голубой и хӀомаш бу, баьӀоза гӀули бу хӀокху нахара. Дуьхьал хеттана, тега дуьхьал цхьа къамел деш хӀуллакх ша, деш долу къамелаш жоп луш, юха цхьа хӀума лела а деш, хӀокхунна цӀахь хӀун дуьйцур ду, цхьа а вац хӀара. ХӀара санна нах дукха баьржар ду вайн хӀара нохчий юкъера галдаьллар бай. Со цунца хӀу, ас цундела саммо начара вай шо кхунца къамел дан дог ца доху са аьлла, эццал. Да та вай ледар хеташ ду, я со кхунна ша цхьа чӀогӀа таг вара, хӀара санна кхетам болу нах ледар, ас хӀокхунца хӀумма лелор дацара, ас тергал вийр вацара. Просто дӀахьажа бай. Эццал цхьа хӀума лело таг вац. И да вай хӀара ма вац, вуьйцу вега, ма просто хӀара единственный цхьа пример ю ислам ва хӀунша. Бусулба наха хӀара санна нах дукха бу, баьӀаза эзаршкахь бу уьш. И царна дӀахезаш ду дерг кхета, хӀара цхьаъ валахьара ша дара, их там сотни тысяч таких лицемеров. Кхетий шу, и санна хьо дуьнен тӀехь муха лела хууш вац, иза Аллахас муха иза нахана бакъо хьо дуьнен тӀехь лела. Как поднимет земля, не горит. ХӀара санна нах Бангладешехь 200 миллион бу шуна, хӀара санна нах. Пакистанехь 200 бу шуна уьш. Индехь 200 миллион бу шуна, Египтехь 100 с чем-то миллион бу шуна уьш. Эфиопехь 40 миллион бу шуна. И Нигерехь под 100 миллион бу шуна уьш, мел дукха бу хаьий шуна? Индонезехь 200 миллион бу шуна, хӀара санна бусулба нах. Цхьа а гӀиллакх гӀуллакх йоцуш, хӀара санна нах бу шуна уьш. Иштта 1,5 миллиард набраться бина шуна уьш. ХӀара нах буй хӀорш? А нохчий мел гӀиллакх гӀуллакх долуш мел бу хьовсийша? ГӀиллакх гӀуллакх долуш. Ну, хӀара санна бусулба нах, ас перечислить бира шуна, Индехь 200 бу, Пакистанехь 200 бу шуна, Бангладешехь, Индонезехь. Иштта 200. Иза ма ву хӀара, и Бангладешехь верг хӀара ма ву хӀорш, цхьаъ ма бу хӀорш. Но нохчашца цхьа хӀума ца доху шуна церан. Кхетий шу? ХӀинца и Бангладеш, Пакистан цхьана цхьа пачхьалкх хилла ю. Кхетий шу? И Пакистан, Восточный Пакистан олуш долу Бангладеш, цхьа гӀиллакхаш мел долуш, цхьа хӀумаш, цхьа индусаш ю шуна. ХӀорш бу шуна уьш, кхетий шу? Но уьш нохчий бац шуна. ХӀокхара нохчий бусулба, Бангладешехь берш бусулба бу, но уьш нохчий ма баций. Аша и бусулба нохча коча долу хӀунда гӀерташ шу, а? Эхь ца хета хьуна, хьо воккха таг ву хьо. Хьо кхетамча хила веза. Ахь цхьа хӀума бара аьлла, цхьа хӀума дийр дацара-кх, хӀунда аьлча хьайн дешна да вац хьо. Цхьа хӀуманах жоп ца ло, цхьа хӀума ала гӀерта. Хьо улле хӀоьттина, цхьа хӀума дийр дацара, хӀунда аьлча суна хьо вообще хета а ца хета суна, ас кхетий хьо, хьо нохчи ву аьлла, хьан цхьа хӀума дац. Ветеран, хьан цхьа ошибка, ты опять к его личности переходишь. Цуьнан личности ма дац, цуьнан личность ма йийца. Это личность всего лишь песчинка в этом исламе. Надо к исламу обращаться. Ислам ду иштта. И бусулба дино вина ву и стаг иштта. И бусулба вацахь иштта хир вацара шуна. И нохча валахьара иштта хир вацара шуна. Нохчийн гӀиллакхаш хир дара шуна. Нохчийн яхь хир яра цуьнгахь. Лицемерие дийр дацара цо. Ислам его таким сделал. Цундела нужно обращаться, ветеран, к исламу, а не к этой личности. Шу дукха дахьаш. Правильное направление вести эту агитацию. Исламехь, исламехь. Бусулба болу дела ву со, кхеташ ву, просто хӀокху стагана эхь хӀунда ца хета бан, хӀокху стагана эхь хӀунда ца хета де, хӀокху чу а веана къамел деш, и цундела ахь ма аллара, бусулба болу дела ву, нохчи валахьара иштта хир вацара, но накъост, хьуна эхь хӀунда ца хета бан, со хьуна кхетий, хьуна эхь, цхьана стага хьоь, хьо ван мила ву хьоь олуш ца хилча, ду, кхаьрга олуш ца хилча, шаьш цхьа нах ду моьтту, хьуна эхь хӀунда ца хета, хӀокху чохь ваьлла хьо бан, кхетий, хьуна эхь хӀунда ца хета? Ахь ма аллара, бусулба иш бош. Дуй бан йиш ю, исламехь дуй бан йиш ю, къарба йиш ю. ХӀунда дуй беана, Къуръан тӀехь дуй беана, шена дац метте 100 рублей, 1000 рублей совлуш хилча, хьуна къарба, хьуна дуй не выполнить можно тебе, хьуна аьлларг делла долу дош дац, не выполнить. ХӀунда ца дина, Мамуташ ву аьлла, шена больше деллера цигахь аьлла, выгода хилча мегаш ду аьлла. Цундела и дуй, къера дуй баа мегаш ду царна, дегга мегаш ду царна. Ма цец хӀунда дуьйла вай, бусалба вуй ву. Дуй къарба йиш ю, дуй ца беара цо. Это сразу говорит о том, что дуй бийний, дуй бууш вала, значит, цхьа а хӀума яц-кх иза. Дуй бууш волу саг вац, ему доверять нельзя. Лоьхаг, шайн дешна цӀа хӀара жоп лур долу нах бац шуна. ХӀокхара хӀун дина дора, яздинера хӀара бохуш, дӀа а тоьттуш дац, иштта теш бехкаш ямартонаш еш. Шайгара яьлла йолу ледарло и накъост, йо. Хьоьгара яьлла, хӀа, иза важа дока яздина дара, хӀара дара важа, иштта лелаш нах боцуш. ХӀунда аьлча, хьан волахь, йо, накъост, ахь хӀара хӀунда дира, ахь хӀунда бара? ХӀорш цхьа а шайн нохчийн гӀиллакх гелина чекхболу нах бац, хӀокху кхаьчна долу дӀа а дац, яздина ду-кх, хьан хьайн лаахь леладе, хьоьга хьайн лаахь ма леладе, хьоьга хьайн лаахь и иштта хабарш дуьйцу, эцу стаг цӀахь хӀун лелор ду? И ахь ма аллара, бусулба нах боцуш, иштта ду хӀокху шайгара, ас бара, я ас динера аьлла дуй, Но ахь санна, ас санна, юккъера хьоьлуш ваьлла дика дезаш ду, но цхьа пхи сом луш стаг волий, и шаьш и мел дуьйцург дац, и дохка а доьхка, бохкалур болу нах бу кхуьш. Ахь пхи сом дуй гучудаккха, хьоьлуш, хьоьлла а соьлла хьалха бохкабала кийча вайн, и нохчий яхь-юьхь дӀа ца яла гӀерташ, ӀатӀи хӀорш бохкабала кийча хуьлу, хӀорш гуш ма бу вайна. Хьуна бакъ ду, ветеран, Делан дуьхьа ду. Ахчанца кхаьччул тӀаьхьа дӀадолуш ду, марша дойла, кӀентий, лакхийна могуш Ӏай вай. Ахчанца кхаьччул тӀаьхьа дӀадолуш ду массо а хӀума. ГӀанз и доц, и цхьамма алий танца, ветеран. Ну, дукха нохчий иштта бош, нохчий иштта бош буй, нохчий бу бохуш, кхара бац алар, чисто бусулба ду аьлла, Ӏад мукъане а хьара дика, ош нохчий бу бохуш, и деш юккъуш дуй кхара, да? Шаьш бусулба ду аьлла, тӀе, ас бах шу вежарий ду, Бангладешехь бош бара. Ар махка нохчий бу, аш бусулба ду бохуш, ну, ду со мотт буьйцуш, гӀуллакхаш дуьйцуш, дистхилча. И цхьа вопрос дара сан примерно. Нохчийчохь мел волу стагана каждый цуьнан по миллион долларов ахча делча, и бусулба дин охьадиллур дарий нохчий? Хай, и, жоп. Хир дарий? Валлахь, биллахь, диллур дарах. 92%. Хьарча дина. Ага, наост. Эр дара, ас дика дойла массеран. Ас наост, то ас нийса ца дийшар бах. Ас тӀаьхьа даже Ӏарбо долу дош ша дӀаалла цунна, ша дерг ма-дарра дӀадийшина. Ас юха цӀа доьшина, 30 секунд бан ца йолушина сан. Хьовсалаш, со хӀун бах цигахь. ХӀун меттахь бах, хӀокхахь бах, Ибн Касир, слово Аллаха бах: «والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم». И цхьа дош до цо ца ялар, и дош хьалаьцна, эс дешах лаьцна яздина до. И замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жёны, бах, кроме тех, которые овладели ваши десницы, то есть невольниц. С ними вы можете совокупляться, бах, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри рассказывал: «Мы захватили несколько женщин в плен при бою при местечке Алтас. У этих женщин были мужья, бах, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка, и тогда был ниспослан аят: и замужних женщин, если ими не владели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними». Хадис передал Ахмад, Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своём Сахихе. Цо боху, иштта, цо аьлларг бен ас аьлла ма дац. Единственный, ас ца аьлларг хӀун ду, да благословит его Аллах, приветствует. И дош ца алира ас, просто всех валархьама. И мы тогда были ниспослан аят, бах, и тогда был ниспослан аят: и замужних женщин, если они не овладели вашей десницей, бах, этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Вай баьӀ кхетар бац. Уьш бичча язъяьр хууш ду, уьш кхетар бац, Нигерехьа. Так, мира, Боко Харам яри цигахь егга. Цара, эс Нигерехь, цхьа гӀийла нах буй Ӏаш болу, ярташкахь цхьа. Вайн хаьа, Нигерехь вуй ярташ ю, къепачалкх ю. Церан масийтта бӀе йоӀ дӀайигйира цара. Кегий йоӀарий бара уьш. Цхьа кегий бераш. Кегий йоӀарий. Масийтта бӀе дӀайиг. Царах наложниц мича бина? ТӀелетта ду, ярташ тӀелетта. И зудабераш, кегий бераш дӀадигйира-кх цара. И дика хан ю иза. 10 шо хан юй те моьтту суна. Не? Хьажал, иштта и дин дуй? Го, цхьа соломенный цӀенош ца хуьлу цхьа. ЦӀенош аьтто меттиг ма яц, и население хӀинца хьалха цхьа со доьшуш волче 80 миллион, хӀинца цхьа 200 миллион герга население ю моьтту суна. И нах даима тӀемаш беш, джихад ду, хӀара ду. Кегий бераш дац, кегий зудабераш дац, дӀадиг нехан. А уьш шайн тӀемаш еш, схьаеш, хӀинца цара, хӀинца и зудабераш дӀа а диг, мел йолу дуьненан организацияш массара дӀахецар, обращение еш, ши зудабераш дӀа ца хийцар шуна. ХӀинца зудабер ойла е, цуьнан дуьне дохийна, шен доьзал ненах, дех ненах вежаршх яьккхина дац, и шайн тӀемаш беш, и зелаш, и шайн улле хӀиттийна, шайн цаьрца самукъа а доккхуш, шайн сакъоьруш лелош, бусулба динехь мегаш ду. ХӀунда аьлча вукхара шаьш бусулба дин лелош ду бахаш. По бусулба дину мегаш ду шайна баха, нехан юьрта тӀе а летта, зудабераш хьалаьцна дӀа а диг. Но количество 200 всё равно. Дегар дера мегар дац, дӀа а бахана уьш дӀахьакхаш дац. ДӀа нийса хир ду уьш. Организацияш массара цаьрга дӀахеца бахара, и бераш, зудабераш, дац, кегий бераш гойтуш ду уьш цара юха. Шайн, дац, дӀа ца хоьцуш ду и цара. Бусулба дин иштта ду и. ХӀара таг, хӀара бусулба волу дела ву хӀара иштта. Эхь яхь и цунга я яц, хӀунда аьлча иза динехь дац и. ХӀокхара мегаш дуй, ду, ну, нохчо нах вистхила ца буьту вай, хӀокху чохь керла чу веа цхьа накъост вистхилийти вай дӀа жима. А то одни и те же говорят. Приходим, ветеран, личности, и я свой тогда главный. И керла чу веана цхьа кӀант вара вистхила лууш, и хилийтуьйш вист и накъост. Мила вара хьалхо вистхила лууш кху чохь? Со-м ца вуьйцу. Хьо вуьйцу, хьо вистхила, хьалхара хабар хедар дац хьуна. Цхьа а ма ала, аш вара со хӀинца чу ваьлла волу и кӀант, иштта важа вокхо, цхьаммо а элира на личности переходить ду аьлла. ЧӀогӀа вон хета суна, хӀунда аьлча вайна юкъахь и хӀумаш дуьйцуш, ша неполноценный хетар ву цунна. Ну, уже ши хьалхалера и ахишкаш болчу ши поддержка ле волур ву. Вот из-за этого ещё более сильнее радикализироваться до нах. Нисвала некъ бег вуй, некъ дӀаболу церан. Цхьа шанс олу метта. Овладели, коьрта тӀера диснийташ ду уьш. Овладели десница. Фиг ду. Вай зам иштта выражение, овладели десница. Вай ца кхетийта, юкъ язъян. Эн со ала гӀертарг хӀун ду, цхьа более, цхьа кӀеда мерза ца волу цаьрца иштта юкъаметтиг лелийча, нислуш верг нислур ву. Лелавалера хьуна эхь хӀунда ца хета, ала йиш ма ю вай. Хетий хьуна эхь хӀунда ца хета? Хьо нохчи вац. Ахь хаза а дуьйцуш, иштта а дуьйцуш, вай кӀеда а дуьйцу хаза, но хьуна эхь хӀунда ца хета? Эй, дац. Эй, хьо нохчи вац. Хьо иштта нана юкъехь хӀокху Европехь кхин иштта дӀалелаш ма бош, ахь тхуна, ахь цхьа гӀаш юкъа лелачийн накъост нохчи хӀун ала дезар хаьа, накъост, пайда боцуш ма лелахь. Ахь цуьнга и нислур ву бохуш, ахь цуьнга хаза къамел дар ца хуьлу цунах. Ала дезаш меттиг ю, аса хӀунда бах, хӀунда бах. Но эхь хӀунда ца хета хьуна бах аса цуьнга. Им нисдар, ветеран, иза. Цунна хаза хетийта, аса хаза къамел, хьуна эхь хӀунда ца хета бах аса? И вайгара бехк бохуш, нах яц бохуш, къамелаш деш Ӏаш вац и. Де, понятно, понятно. Цу хӀара дуй, важа дуй бохуш. ХӀунда ца хета? Кхин мила вистхилла шуьга, Макрон вистхилла? Макрон, со вара. Де дика хуьлда шу, марша догӀийла. Тахана и чу веана, и жима стаг вай бери хенара хир ву, и цхьацца бери хенара хир ву иза. Ша цхьа ледара кӀант волчу, тера а вац, цхьа хетам дезаш, и цхьа хӀокхуьнца яздина, Дима криминализатор аьлла ву-кх цхьа. Цо шен кхетам всё равно кегий нах бу иза, тӀаккха цо шен хенара жима стаг валахь, оха чохь кхайкхам бина, тховса бистхуьлуш, фондо ву дара вай цара. Оцу кегийчу нехан болу кхетам, хӀун кхетам бу, примерно 3 шо кхаьчна, 25 шо кхаьчна, 30 шо кхаьчна кӀант ву-кх и цу хьалха вистхуьлуш волу, декриминализатор аьлла, цуьнга дан жима кхетаме ладогӀайтийша, хӀун кхетам бу те, кегийчу нехан жоьпах дайта, вайна пайдехь хир ма дара. Вайх ма вара иза. Хьан дийцахь? Самое Аса боху, со шух мел чӀогӀа хета хаьа, уже на личности переходить дан лаьа ши, настолько цара чӀогӀа дог даьлла дуй, дац, вообще адам да дуй, обезьянам дац те боху, до сих пор ойла хуьлу сан наггахь. Но всё равно и выход йоцу кхета со царна, и тӀемо хьекхчи, кхин баьхчи, осалам ю аьлчи, именно и цара лелош йолу и понятие яц церан, религия, цунна относиться деш ма яц и абсолютно. Цунна бехк бош хила дац, цунна бехк бош, де бусалба дин чу арадолу бойуш бац. Деш юкъа дала, хьан деш юкъа дала, маша ду. Со ткъа йолу со ду. В любом случае, хьажал тахана, кӀен хеннар во. ТӀаккха кхетам бац вай шиммо, ницкъ болу кхетам хьуна дӀабалла мо стаг хила хир вац хьуна, ахь кхетаме хӀума дуьйцу ахьа, но всё равно цхьа хӀума кӀелхьардаккха, шу хӀума кӀелхьардаккха хьажа ца веза, хьо нисвала хьажа веза. Ткъа хьо санна жима стаг тахана ца доьзалах, ца доьзал хеннар ву хьо, тӀаккха хьайн нохчаллий, хьайн нохчаллин тахана Дала мукъ лахь тӀаьхье йолуш хир ву хьо, кӀентий кхиор бу ахь тӀаккха, уьш кхетам чохь болуш, цаьрга ладогӀа интерес йолуш, хьо уьш бан духуш хир ду. ТӀаккха хьо нохчалла тӀе а гӀерташ, бусалба дин охьадиллийла хир, бусалба дин цхьа дов дац кхузахь. Кхузахь дерг бусалба хила, нохчи ма хила, хьо хилахь нохчи а хила, бусалба хила, нохчалла тера тӀе диллина, бусалбаллий, нохчаллий охьадиллина, оцу бусалбачу динан и нохчалла охьадилла аьлла букъ тоьхна нах бу кху чохь берш, в основном. Ну, оставаясь оцу бусалба дин чохь берш. Кхеташ вуй хьо? ТӀаккха хьайн хеннара, хьайн нахана юкъа, шайн кегийчу нахана юкъахь шу болу кхетам муха бу те аьлла, оцу хӀуманна интерес яра суна, хьо, тӀаккха хьан кегий нахах чохь ладугӀуш валахь, дика хилар хӀума а дацара. ТӀаккха Баккхачарна тхуна хаза хетар дара, шу дистхила, шу дог валий ца хилча. ТӀаккха оха лелочо цхьанна хӀуманах дан хӀума а дац. ТӀаккха цхьа институтехь делахь, университетехь делахь, шаьш цхьа хӀума хилча адамиг хоттуш, хӀун хьажий, шайн халкъано, сан халкъано бохург хӀара ду-кх аьлла шайна юридически йоккхучунна а, кхечунна а, шен нохчочунна, шен нохчалла тӀехь дӀаваха. Цо вариант яра, я лебадойла, нохчалла тӀе мел ваьшшалла, жима къонах. ЛадугӀу дона, со иштта кхеташ ву хьуна кху чохь долу нах. Маршалла ду шуьга, Машарги. Декриминализатор, мила вара? Инквизитор вуй? Аса сайн харжам бина дика хан ю со, бусалба вац со. Аса, со я вара, со бусалба волчарна дукха атеисташца, кхечаьрца дукха спорить дина, цара соьга грубо соьца обращаться мел до, кхин чӀогӀа сайн дин тӀехь чӀагӀлора со. Юханехь кхин цхьа адекватный цхьа накъост вовза а вевзина. Цуьнца цхьацца къамел деш, цо коьрта чохь сомнение хӀу тесира суна, юха и хӀума сайн меттиг кара ца беш, полный мел долу изучить дина тӀаьхьа гӀиртина. Иштта яги ерунда ю кхета а кхеттина, керла некъ лоьхуш ву со. Вот и боху аса, именно и коьрта чу и сомнение хӀу тасар дац, типа хьан дино хӀара ма бо, иштта ма дац, иштта муха хир ву, вайца догӀуш ма дац аьлла. А иштта и хӀу тесчхьана, кхидӀа ша дерриге ша дӀагӀур ду. Декриминализатор, керла некъ лохуш ву элира, иштта хӀума аьлча вай нохчашна цхьа жимма халкъ хета суна, новкъа а ду. ХӀунда аьлча вай цхьа керла хӀума леха оьшуш къам дац. ХӀунда дац аьлча вай дайша йитина тӀаьхье ю вайн хаза гӀиллакхаш, хаза Ӏедал, кхинаг вай цхьа керла хӀума леха оьшуш ма дац. Вай оьшуш дерг хӀун ду? Вернуться к своим корням, корням наших отцов. Пафосно далахь иза. И не хуже этого японского кодекс чести, кхинаг. Зачем нам искать что-то новое, когда у нас есть очень хорошее, старое, забытое наследие наших отцов? И вай дайша лелийнарг, вай дайша лелийнарг, вай дайша дитина тӀаьхьа хуьлий, вай цхьанна агӀо, цхьанна стагана хьалха, дуьненна хьалха йоӀаш хӀуттар долуш хӀума дац. Со велиш. Тайзан, суна хӀун хезар цо аьлча нах, возможно, он в религиозном плане что-то новое ищет. А так, ну, не знаю, кодекс чеченца, и ама дӀадаккха гӀерташ хӀума вац иза, наверное. Им ца боху ас, ас цунна хӀума а ца боху, вообще иштта хеза мнение, своё мнение высказал. А насчёт религии, ин цхьана религи чуьра ара а ваьлла, кхин религи лехара, иза цхьа нийса ца хета, хӀунда аьлча снять одни оковы, надеть совсем другие оковы. Ну, опять же, это оковы остаются, оковы, они цепь ю. Цундела цхьа стаг цхьана религи чуьра ара ваьлли, я не считаю адекватное поведение искать какую-то другую религию взамен. Кхетий шу? Вот иза цхьа логичный хӀума дац иза. Религица ца боху ас вайн хӀинца долу хьал постоянно. Вистхир вара, пурба лолаш, дукха хан. Кегийнаш ба чубаьхкинарш вистхилийта вара, жин. Сагитани, хьо вистхилча, хазахетар дара суна, вай ма вукхара тӀаьхьа вай юкъа ца ваьлча, Тайзан, вай ладогӀийтина вахархойга, жима сагига, суна цо вайна интересная тема. Вахархо коротко децлахь. А делахь, коротко, ца коротко, да, дац, хӀинца вай дийцинарг ду иза, вайн девзаш дерг ду иза, цхьа генара хӀумаш дац, уьш шуьга массаьрга ладугӀуш ву со хӀокхахь, часами Ӏаш а ву со хӀокху. ЛадугӀуш ву эцу хӀумаш тӀехь дац. И всё равно вайн карош кхин хӀума да, дац. И, конечно, итог а дац, и Мухьаммад пайхамар, и хӀокху дуьнен чу восса а воссале дац, вешан Дела а волуш ду вай, вешан бӀовш йолуш ду вай, вешан Ӏедал долуш ду вай, вешан маьхьсеш йолуш ду вай, вешан гӀорданаш, вешан йоӀ маре муха яхийта еза, кӀантана зуда муха яло еза, стаг дӀа муха вало еза хууш нах ду вай, вайна цхьамме дас а, дийца оьшуш а дац, тахана и тхан нохчийн Дела, юха-юха, цхьамме дас бусалба бу бахучара а, вукхара а, цхьамме дас вийца оьшуш а вацара иза, дац, Ӏадвитахьара ши Дела а дац, тхан вара и, нохчийн вара иза, дац. Тхуна эзар шерашкахь хьалха дуьйна вовзаш а ву иза, цо тхуна эвлаяаш ца бахкийтина, цо тхуна аяташ ца дахкийтина, цо тхуна хӀара дуьненан Ӏалам делла, цу тӀаьхьа а кхиийтина, тхуна и вовза а вевза, тхо цуьнан лайш доций хаьа, тхо цуьнан гӀорта волуш юй а хаьа, тӀаккха эццехь, АллахӀ хир ву шуна, буддист хир ву шуна, Ӏийса хир ву шуна, кхин верг хир ву шуна, шорта бу шуна уьш, дац. Ну, факт, шаьш нохчийн мотт буьйцуш делахь, шайн нохчийн хӀума цкъа дуьххьара Ӏамаде, девза, и довза а девзина дац, кхана Ӏуьйранна юьхькӀам хир бу шуна, хӀокху дуьненна хьалха хир бу шуна, шу юьхьӀаьржа хӀуьттур дац шуна. ЦӀа хӀиттина а бац шуна нохчий, шайн хӀуманна тӀехь арабевлла болу дац, хӀунда аьлча адамалла ю цигахь. И адамалла бохуш дерг ду, и нохчалла бохуш дерг. И цу тӀехь и цӀа юьхьӀаьржа хӀиттина а дац, и тахана цхьа вовшийн юкъахь и кега а ца деш дац, АллахӀ Дела а ца вуьйцуш дац, Дела, АллахӀ йоккха разница ю цигахь дац. И Дела Ӏадда а витий дац, и цкъа АллахӀ хьаэций аша, тӀаккха дӀогахь Иисус вуй шу, дӀогахь важа вуй шу. Эцу тӀехь дӀагӀо иштта ду хӀара, Дела Ӏадвитий аша, цо тхуна цхьа а пайхамар а ца ваийтинера, цхьа а аят а ца даийтинера дац, тхуна хӀокху дуьненан хӀуманна Ӏилма делла цо, хӀокху хьекъалца а делла, тхайн чалхашца а делла, тхайн бух болуш нах ду тхо эцу хӀуманна тӀехь. Тхуна оьшуш дац и цхьа а хӀума, нагахь санна шаьш эцу хӀуманна тӀе кхин лууш делахь дац, и шайн линий хьа а лаций дац, эцу тӀехь чекхдовла дийнал хила дезара, и тхан нохчий Дела Ӏадда а витина дац, и хьеха а ца веш, юха-юха дац, кега а ца веш, Далла иштта баха а ца бохуш дац, Далла ца баха, тхан Дала ца баха, хӀумма а ца баха цо, цо ша дерг гайтина, делла, тхуна и вовза а вевза дац. И Аллахо бахе, Иисусо бахе, буддисташ бахе иза. Они говорят это, дац, тхуна вера дац тхайн. Тхоьгахь знание ю, тхуна хаьа и вуй, и Дела вуй, тхуна хаьа. Тхуна оьшуш дац и дац, оцо бахе, аяташций, кхечу Къуръанашций, Библишций, тхуна оьшуш дац иза дац, тхуна эшша а дац и. ХӀокху дуьнен чохь дац и адам кхуллучу хенахь дац, тхайш адамаш а долуш а дац, аса Дала тхайна делла долу хӀуманна тӀехь хьадогӀуш нах ду тхо дац. Тхуна ца оьшу цхьа а хӀума дац, шуна оьшу и дац, шуна цхьамма аьлчий бай бакъ ца хета шуна. А тхуна тхайн Далла хьалха муха лела а деза хууш дац, тхайш бух болуш нах ду тхо дац. Цундела обязательно дацара и тхан Дела дац, Ӏадвитахьара аша. И шайн агӀонаш лелаяхьара аша, тхан Делаца тхуна муха лела деза хаьа шуна. Дела реза хуьлийла шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Самое интересное, вот, вай тхан нохчийн компани гулъелча, палестинцаш поддержать бина Россина, украинцаш, Израилина, чисто со Россияра ву, чисто вай нохчий гулбелча, Россия нийса ма гӀулла бохуш. И эхь ца хета дац, и цхьаболчарна и дийца, 300 тысяч вай нохчий вийна, муха далахь хӀокху дӀавахана вац со, Россия ву, но всё равно дӀавахана вош вай нохчий къомахьа, иштта всегда переживать деш, и тӀамо йоккха удар йина, но и вай цхьаберш, и Палестину, Россину поддержать йина, Украину, Израиль поддержать ма йина бохуш цхьа, и эхь ца хеташ, и хӀумаш дуьйцуш, цундела чӀогӀа цецволу со. Вай чисто между нохчий обсуждать дича-м цхьаъ дарий, кхечу къоман шен ца волу, иштта цхьа нийса позици гӀерташ, цу Россину динарг. А вай тӀаккха, вайна хӀун до, вай тӀом бина, массо а хӀума нормально а долуш дӀадоьрзуш ду, да, главный цара палестинцаш поддержать бичхьана ца волу. И цхьа непоняткаш волу. Ас цундела даим олуш ду цхьа Израилин, смерть Израилю, цхьа свободу Палестине бохуш, иза нахе, хьо ирсе ца хилар, Израиле бехк бац, хьайн бехк бу олий. Своей жизнью заниматься дан деза олий. Да, да, и палестинцаш, и мирный жительш байар, иза-м пал бу, и цхьа гуш видеош. Но вай цхьа бусалба чӀогӀа цхьа дин лелош болу нохчий бац, и позици цхьа цецволу Россину поддержать ма йина Палестин бохуш дац. Цхьа вообще удивительный хӀумаш ву, цхьа бакъал цхьа. Цхьа и гинай шуна иштта, цхьа без эмоций бийла а буьйлуш, цхьа мажош ву, халаташ ву, цхьа иштта нах ву. Отец Мавил, брат, всё очевидно. Просто понимать, что к чему, кто под чем пляшет. Цигахь галдаьлла хӀун ду, если взять в целом всю Россию, если, например, нохчий, кхин малый, бусалба къаьмнаш ду Россия даш, они двойне зомбированные народы. Русских они зомбировали, типа, в политическом плане, там, евреи во всём виноваты, Америка всех гнобит, боже, вот в таком плане, в однополярном плане зомбированный русский бу, а вот нохчий, вот такие мусульманские народы, их в двухполярном поле зомбированы, и политическом, и на религиозном основе почве. Кхетий? Вот и проблема является. Цундела он и политический россиянин думает, как чисто статистический россиянин, и религиозный он тоже зомбированный.